Hdruôm hră Êsêkiêl, kdrêč 1. Klei Êsêkiêl bi ƀuh kơ klei guh kơang Aê Diê. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 30, ti mlan 4, hruê 5 hlăm mlan anăn, êjai kâo dôk mbĭt hŏng phung mnă arăng suôt leh mơ̆ng čar ti hang êa krông Kêbar, phung adiê pŏk mdah leh anăn kâo mâo klei bi ƀuh kơ Aê Diê. 2. Ti hruê tal 5 hlăm mlan anăn, jing thŭn tal 5 klei arăng suôt mtao Jêhôyakin mơ̆ng čar. 3. Yêhôwa blŭ kơ khua ngă yang Êsêkiêl anak êkei Busi hlăm čar Kaldê ti hang êa krông Kêbar, leh anăn tinăn kngan Yêhôwa dôk ti ñu. 4. Êjai kâo dlăng, nĕ anei, mâo sa angĭn êbŭ hriê mơ̆ng dưr, leh anăn mâo sa knam prŏng mâo klei mngač jŭm dar ñu, leh anăn mâo pui trơ̆ng nanao mơ̆ng knam, leh anăn ti krah pui anăn mâo msĕ si kông tlă mngač. 5. Hlăm knam mâo rup msĕ si pă drei mnơ̆ng hdĭp msĕ snei rup asei mlei diñu. Diñu mâo rup asei mlei mnuih. 6. Ƀiădah grăp mnơ̆ng hdĭp mâo pă ƀô̆ mta leh anăn pă pŏk siap. 7. Jơ̆ng diñu kpă leh anăn plă jơ̆ng diñu msĕ si plă jơ̆ng êđai êmô, leh anăn jơ̆ng diñu ktlă mngač msĕ si kông arăng mgoh leh. 8. Ti gŭ siap ti pă bĭt djiêu diñu mâo kngan mnuih. Pă drei mnơ̆ng hdĭp anăn mâo ƀô̆ mta leh anăn siap, leh anăn 9 siap diñu bi sô̆ mbĭt, grăp drei diñu nao kpă phă anăp. Êjai diñu nao amâo wir điâo hnuă ôh. 10. Bi kơ ƀô̆ mta diñu, grăp drei mâo ƀô̆ mta mnuih ti anăp, leh anăn mâo ƀô̆ mta êmông gu ti djiêu hnuă, mâo ƀô̆ mta êmô tĭng điâo, leh anăn jih pă drei mâo ƀô̆ mta tlang. 11. Msĕ snăn ƀô̆ mta diñu, siap diñu mblang phă dlông, grăp drei mâo dua pŏk siap, grăp siap bi sô̆ hŏng siap sa drei mkăn. Bi dua pŏk siap mkăn guôm asei mlei diñu. 12. Grăp drei nao kpă phă anăp, ti anôk mngăt myang nao diñu nao amâo wir điâo hnuă ôh. 13. Ti krah pă drei mnơ̆ng hdĭp anăn mâo mnơ̆ng msĕ si knhar pui, msĕ si pui kƀông hiu êrô ti plah wah pă drei mnơ̆ng hdĭp anăn. Leh anăn pui jing mngač, leh anăn mơ̆ng pui anăn kbiă kmlă. 14. Pă drei mnơ̆ng hdĭp nao pral tinei tinăn msĕ si kmlă. 15. Êjai kâo dlăng kơ pă drei mnơ̆ng hdĭp, kâo ƀuh sa boh pông ti lăn ti djiêu pă drei mnơ̆ng hdĭp, sa boh pông kơ grăp drei mnơ̆ng hdĭp. 16. Bi kơ pông anăn arăng dlăng msĕ si boh tâo yuôm krisôlit, leh anăn jih pă pông anăn jing msĕ, arăng ngă diñu msĕ si sa boh pông dôk ti lam sa boh pông mkăn. 17. Êjai diñu dar, diñu nao pă bĭt êlan, amâo wir điâo hnuă ôh. 18. Pă boh pông anăn mâo kwang leh anăn giê dră, leh anăn kwang anăn bŏ hŏng ală jŭm dar. 19. Tơdah pă mnơ̆ng hdĭp nao, pă boh pông anăn nao ti djiêu diñu, leh anăn tơdah pă drei mnơ̆ng hdĭp đĭ mơ̆ng lăn, pă boh pông anăn đĭ msĕ mơh. 20. Ti anôk mngăt myang nao, diñu nao mơh, leh anăn pă boh pông đĭ nao mbĭt hŏng diñu, kyuadah mngăt myang pă drei mnơ̆ng hdĭp anăn dôk hlăm pông. 21. Tơdah pă mnơ̆ng hdĭp nao, pă boh pông nao; tơdah pă drei mnơ̆ng hdĭp dôk, pă boh pông dôk; leh anăn tơdah pă mnơ̆ng hdĭp đĭ, pă boh pông đĭ mbĭt hŏng diñu mơh, kyuadah mngăt myang pă drei mnơ̆ng hdĭp anăn dôk hlăm pông. 22. Ti dlông boh kŏ pă drei mnơ̆ng hdĭp mâo msĕ si čhiăm guôm kmlăi msĕ si boh tâo mngač mblang leh ti dlông boh kŏ diñu. 23. Ti gŭ čhiăm guôm siap diñu mblang kpă, sa pŏk siap sô̆ hŏng siap mkăn, leh anăn grăp drei mnơ̆ng hdĭp mâo dua pŏk siap guôm asei mlei diñu. 24. Tơdah diñu nao, kâo hmư̆ ênai siap diñu msĕ si ênai siap lu êa, msĕ si asăp Pô Mâo Jih Klei Myang, ênai hao hao msĕ si asăp phung kahan lu. Tơdah diñu dôk hĕ, diñu mdlưh hĕ siap diñu. 25. Mâo asăp kbiă hriê mơ̆ng ti dlông čhiăm guôm boh kŏ diñu, êjai diñu dôk hĕ mdlưh siap diñu. 26. Ti dlông êngĭt nah dlông boh kŏ diñu mâo msĕ si sa boh jhưng mtao, msĕ si boh tâo yuôm saphir, leh anăn pô dôk gŭ ti jhưng mtao dlăng msĕ si rup sa čô mnuih. 27. Mơ̆ng k'iêng kơ dlông kâo ƀuh msĕ si kông mgoh leh, msĕ si mâo pui dôk jŭm dar, leh anăn mơ̆ng k'iêng kơ gŭ kâo ƀuh msĕ si pui, leh anăn mâo klei mngač jŭm dar ñu. 28. Msĕ si kêñ krô ti knam êjai hruê mâo êa hjan, msĕ snăn mơh mâo klei mngač jŭm dar ñu. Msĕ snăn yơh kâo ƀuh klei bi êdah klei guh kơang Yêhôwa. Tơdah kâo ƀuh klei anăn, kâo buôn kŭp ƀô̆ ti lăn, leh anăn kâo hmư̆ asăp sa čô dôk blŭ. Kdrêč 2. Klei Yêhôwa iêu Êsêkiel. Êlan 1. Ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, kgŭ dơ̆ng bĕ hŏng jơ̆ng ih, leh anăn kâo srăng blŭ kơ ih. 2. Tơdah ñu blŭ kơ kâo, Mngăt Myang mŭt hlăm kâo, leh anăn brei kâo dôk dơ̆ng hŏng jơ̆ng kâo, leh anăn kâo hmư̆ ñu blŭ kơ kâo. 3. Ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, kâo tiŏ nao ih kơ phung anak čô Israel, sa găp djuê khăng bi kdơ̆ng. Diñu bi kdơ̆ng leh hŏng kâo, diñu leh anăn phung aê diñu gao leh klei bhiăn kâo truh kơ hruê anei. 4. Phung ƀuôn sang anăn mgao leh anăn khăng kŏ. Kâo tiŏ nao ih kơ diñu, leh anăn brei ih lač kơ diñu, ‘Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač.’ 5. Thâodah diñu dôk hmư̆ amâodah hngah dôk hmư̆, kyuadah diñu jing sang khăng bi kdơ̆ng, diñu srăng thâo mâo leh sa čô khua pô hưn êlâo ti krah diñu. 6. Bi ih, Ơ anak mnuih, đăm huĭ kơ diñu ôh, kăn huĭ kơ klei diñu blŭ rei, wăt tơdah êruê leh anăn êruê hruê̆ dôk jŭm dar ih leh anăn ih dôk gŭ ti krah aguăt. Đăm huĭ ôh kơ klei diñu blŭ, kăn êdu ai rei ti anăp ală diñu, wăt tơdah diñu jing sang khăng bi kdơ̆ng. 7. Brei hưn klei kâo blŭ kơ diñu, thâodah diñu dôk hmư̆ amâodah hngah dôk hmư̆, kyuadah diñu jing sa boh sang khăng bi kdơ̆ng. 8. Ƀiădah bi ih, Ơ anak mnuih, hmư̆ bĕ klei kâo lač kơ ih. Đăm bi kdơ̆ng ôh msĕ si sa sang khăng bi kdơ̆ng anăn. Ha ƀăng êgei ih leh anăn ƀơ̆ng mnơ̆ng kâo brei kơ ih. 9. Tơdah kâo dlăng, nĕ anei, sa ƀĕ kngan yơr kơ kâo, leh anăn nĕ anei, kngan anăn djă sa pŏk hră klĭt mâo klei čih leh. 10. Ñu pŏk hră anăn ti anăp kâo, leh anăn hră anăn mâo klei čih ti nah dlông leh anăn ti nah gŭ, leh anăn arăng čih leh tinăn klei blŭ čŏk hia, klei ŭ kyăm, leh anăn klei knap mñai. Kdrêč 3, êlan 1. Ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, ƀơ̆ng bĕ ya mnơ̆ng ih ƀuh, ƀơ̆ng bĕ hră klĭt anei, leh anăn nao blŭ bĕ kơ sang Israel. 2. Snăn kâo ha ƀăng êgei, leh anăn ñu brei kâo ƀơ̆ng hră klĭt anăn. 3. Ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, ƀơ̆ng bĕ hră klĭt kâo brei leh kơ ih anei, leh anăn bi bŏ tian ih hŏng hră klĭt anei. Snăn kâo ƀơ̆ng gơ̆, leh anăn gơ̆ jing mmih msĕ si êa hnuê hlăm ƀăng êgei kâo. 4. Ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, nao bĕ kơ sang Israel, leh anăn hưn klei kâo blŭ kơ diñu. 5. Kyuadah kâo amâo tiŏ nao ih ôh kơ sa găp djuê blŭ klei tue leh anăn dleh thâo săng, ƀiădah kơ sang Israel. 6. Amâo djŏ ôh kơ lu phung găp djuê blŭ klei tue leh anăn dleh thâo săng. Klei diñu blŭ anăn ih amâo dưi thâo săng ôh. Sĭt nik tơdah kâo tiŏ ih nao kơ phung msĕ snăn, diñu srăng dôk hmư̆ ih. 7. Ƀiădah sang Israel amâo čiăng dôk hmư̆ ih ôh, kyuadah diñu amâo čiăng dôk hmư̆ kâo ôh. Kyuadah jih jang sang Israel jing khăng kŏ leh anăn mâo ai tiê khăng. 8. Nĕ anei, kâo bi khăng ƀô̆ mta ih bi kdơ̆ng hŏng ƀô̆ mta diñu, leh anăn adhei ih khăng bi kdơ̆ng hŏng adhei diñu. 9. Kâo brei adhei ih jing khăng hĭn kơ boh tâo, đăm huĭ kơ diñu ôh, kăn êdu ai ti anăp ală diñu rei, wăt tơdah diñu jing sa boh sang khăng bi kdơ̆ng. 10. Ñu lŏ lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, jih jang klei kâo srăng blŭ kơ ih brei ih jum hlăm ai tiê ih, leh anăn hmư̆ hŏng ƀăng knga ih. 11. Nao bĕ truh kơ phung arăng suôt leh mơ̆ng čar kơ phung anak čô ƀuôn sang ih pô, leh anăn lač kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač,’ thâodah diñu dôk hmư̆ amâodah hngah amâo dôk hmư̆ ôh. 12. Hlăk anăn mngăt myang pŭ kâo kơ dlông, leh anăn kâo hmư̆ ti tluôn kâo ênai klei yơ̆ng lăn ala ktang, hơêč hmưi kơ klei guh kơang Yêhôwa hlăm anăn gơ̆ dôk. 13. Jing ênai siap pă drei mnơ̆ng hdĭp, êjai siap anăn bi sô̆ hdơ̆ng diñu, leh anăn ênai pông tĭng djiêu diñu. Ênai anăn msĕ si ênai yơ̆ng lăn ala ktang. 14. Mngăt myang pŭ kâo kơ dlông leh anăn mă mđuĕ kâo kơ anôk mkăn, leh anăn kâo nao hŏng klei ênguôt leh anăn ăl hlơr. Kngan Yêhôwa jing ktrŏ ti kâo. 15. Kâo truh kơ phung arăng suôt leh mơ̆ng čar dôk ti ƀuôn Tel-Abib, dôk ti hang êa krông Kêbar. Kâo dôk gŭ ti krah diñu êjai kjuh hruê hŏng ai tiê dlưh leh. Sa čô gak kơ phung Israel. Êsêkiêl kdrêč 33, êlan 1 truh 9. Êlan 16. Leh tloh kjuh hruê Yêhôwa blŭ kơ kâo. 17. Ơ anak mnuih, kâo mjing ih leh sa čô pô gak kơ sang Israel. Tơdah ih hmư̆ sa klei blŭ mơ̆ng ƀăng êgei kâo, brei hưn kơ diñu klei kâo brei diñu răng. 18. Tơdah kâo lač kơ pô ƀai, ih srăng djiê sĭt nik, leh anăn ih amâo brei ñu rŭng ôh, kăn blŭ rei kơ pô ƀai brei lui êlan ƀai ñu kyua čiăng bi mtlaih klei hdĭp ñu. Pô ƀai anăn srăng djiê hlăm klei wê ñu, ƀiădah êrah ñu kâo srăng bi lĕ ti kngan ih. 19. Ƀiădah tơdah ih brei pô ƀai răng, leh anăn ñu amâo lui ôh klei ƀai ñu amâodah đuĕ mơ̆ng êlan ƀai ñu, ñu srăng djiê hlăm klei wê ñu, ƀiădah ih bi mtlaih leh mngăt ih. 20. Msĕ mơh tơdah sa čô mnuih kpă lui klei kpă ñu leh anăn ngă klei wê, leh anăn kâo dưm sa mnơ̆ng bi têč hnêč ñu, ñu srăng djiê kyuadah ih amâo tuôm brei ñu răng ôh. Ñu srăng djiê kyua klei soh ñu, leh anăn bruă kpă ñu ngă leh, kâo amâo srăng lŏ hdơr ôh, ƀiădah êrah ñu kâo srăng bi lĕ ti kngan ih. 21. Ƀiădah tơdah ih brei pô kpă răng amâo ngă soh ôh, leh anăn ñu amâo ngă soh ôh, sĭt nik ñu srăng hdĭp, kyuadah ñu tŭ klei brei răng, leh anăn ih bi mtlaih leh mngăt ih pô. Yêhôwa brei Êsêkiêl jing kmlô. Êlan 22. Kngan Yêhôwa dôk ti kâo, leh anăn ñu lač kơ kâo, Kgŭ nao bĕ kơ lăn dap, leh anăn tinăn kâo srăng blŭ kơ ih. 23. Snăn kâo kgŭ leh anăn nao kơ lăn dap, leh anăn nĕ anei, klei guh kơang Yêhôwa dôk tinăn msĕ si klei guh kơang kâo ƀuh leh ti hang êa krông Kêbar, leh anăn kâo buôn kŭp ƀô̆ ti lăn. 24. Ƀiădah mngăt myang mŭt hlăm kâo, leh anăn brei kâo dôk dơ̆ng. Ñu blŭ kơ kâo leh anăn lač, Nao bĕ, kđăl hĕ ih pô hlăm sang ih. 25. Bi ih, Ơ anak mnuih, nĕ anei, arăng srăng kă ih hŏng klei kuĭ, snăn ih amâo dưi kbiă nao ti krah phung ƀuôn sang ôh. 26. Leh anăn kâo srăng brei êlah ih đuôm ti hưl ƀăng êgei ih, snăn ih srăng jing kmlô leh anăn amâo dưi ƀuah diñu ôh, kyuadah diñu jing sa boh sang khăng bi kdơ̆ng. 27. Ƀiădah tơdah kâo blŭ kơ ih, kâo srăng pŏk ƀăng êgei ih, leh anăn ih srăng lač kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač.’ Hlei pô čiăng hmư̆, brei ñu dôk hmư̆, leh anăn hlei pô hngah amâo čiăng hmư̆ ôh, brei ñu hngah bĕ, kyuadah diñu jing sa boh sang khăng bi kdơ̆ng. Kdrêč 4. Klei hưn êlâo kơ klei bi rai ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Ară anei, Ơ anak mnuih, mă bĕ sa klŏ lăn čeh leh anăn dưm gơ̆ ti anăp ih, leh anăn ngă rup sa boh ƀuôn ti dlông lăn čeh anăn, jing ƀuôn Yêrusalem. 2. Wang ngă kơ ƀuôn anăn, mdơ̆ng mnư̆ leh anăn kbuôn čiăng ngă kơ ƀuôn anăn, ngă kđông kahan msĕ mơh čiăng ngă kơ ƀuôn anăn, leh anăn mkra giê bi klưh mnư̆ jŭm dar. 3. Mă sa pŏk msei lat leh anăn mdơ̆ng gơ̆ jing mnư̆ msei plah wah ih hŏng ƀuôn, leh anăn wir ƀô̆ ih phă ƀuôn anăn, leh anăn mgưt msĕ si arăng wang mă ƀuôn. Anei jing sa klei bi knăl kơ sang Israel. 4. Leh anăn diih čiêng tĭng điâo, leh anăn ih srăng klam klei soh sang Israel, kyuadah dŭm hruê ih srăng đih čiêng anăn, ih srăng klam klei soh diñu. 5. Kyuadah kâo bi kčah kơ ih dŭm hruê ih srăng đih: 390 hruê, mdŭm hŏng thŭn diñu ngă soh. Boh sui anăn ih srăng klam klei soh kơ sang Israel. 6. Tơdah ih bi ruê̆ leh hruê anăn, brei ih lŏ đih tal dua, ƀiădah đih čiêng tĭng hnuă, leh anăn klam klei soh sang Yuđa. Kâo bi kčah kơ ih 40 hruê, sa hruê kơ sa thŭn. 7. Brei ih wir ƀô̆ ih phă klei arăng wang ƀuôn Yêrusalem, păl ao ih sưk leh čiăng mă bruă, leh anăn ih srăng hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn Yêrusalem. 8. Leh anăn nĕ anei, kâo srăng kă ih hŏng klei kuĭ, snăn ih amâo dưi wir đih čiêng mơ̆ng sa nah kơ sa nah mkăn ôh, tơl ih bi ruê̆ jih hruê ih wang ƀuôn. 9. Leh anăn mă mdiê ƀlê, leh anăn mdiê ôrgơ, êtak, leh anăn êbai, kuê̆ leh anăn mdiê, dưm jih mnơ̆ng anăn hlăm jam, leh anăn ngă kpŭng hŏng mnơ̆ng anăn êjai dŭm hruê ih srăng đih čiêng, 390 hruê. Brei ih ƀơ̆ng kpŭng anăn. 10. Mnơ̆ng ih ƀơ̆ng huă brei ih mkă 20 sêkel grăp hruê, ih srăng ƀơ̆ng gơ̆ sa bliư̆ sa hruê. 11. Brei ih mkă mơh êa ih mnăm, sa kdrêč hlăm 6 hin, leh anăn mnăm êa sa bliư̆ sa hruê. 12. Ih srăng ƀơ̆ng kpŭng anăn msĕ si sa klŏ kpŭng mdiê ôrgơ. Brei ih atŭk dŏ anăn ti anăp ală diñu ti dlông eh mnuih. 13. Yêhôwa lač: Msĕ snăn phung ƀuôn sang Israel srăng ƀơ̆ng kpŭng diñu amâo mâo doh ôh ti krah phung găp djuê mnuih, ti anôk kâo srăng suôt diñu. 14. Kâo lač: Ơ Yêhôwa Aê Diê, nĕ anei, kâo amâo tuôm bi čhŏ mngăt kâo pô ôh, dơ̆ng mơ̆ng kâo hlăk ai tơl truh kơ ară anei. Kâo amâo tuôm ƀơ̆ng mnơ̆ng djiê kmăp amâodah mnơ̆ng hlô dliê hiêk ôh, kăn mâo mnơ̆ng čhŏ mŭt leh hlăm ƀăng êgei kâo rei. 15. Ñu lač kơ kâo: Dlăng bĕ, kâo srăng brei kơ ih eh êmô hrô kơ eh mnuih, ti dlông anăn ih dưi ăm kpŭng ih. 16. Leh anăn ñu lŏ lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, nĕ anei, kâo srăng bi hrŏ kpŭng diñu ƀơ̆ng grăp hruê hlăm ƀuôn Yêrusalem. Diñu srăng mkă kpŭng diñu ƀơ̆ng leh anăn ƀơ̆ng hŏng klei huĭ. Diñu srăng mkă êa diñu mnăm leh anăn mnăm hŏng klei rŭng răng. 17. Kâo srăng ngă klei anei čiăng kơ diñu kƀah kpŭng leh anăn êa bi dlăng hdơ̆ng găp hŏng klei rŭng răng, leh anăn diñu jing awăt hĭn grăp hruê kyua klei wê diñu. Kdrêč 5, êlan 1. Ơ anak mnuih, mă bĕ sa ƀĕ đao gưm ƀơ̆ng snăk, yua dŏ anăn msĕ si dhŏng kuêh, leh anăn kuêh ƀŭk ih leh anăn mlâo kang ih, leh anăn mă knŏng pioh mkă, leh anăn bi mbha hĕ ƀŭk ih. 2. Sa kdrêč hlăm tlâo brei ih čuh hĕ hlăm pui ti krah ƀuôn, tơdah hruê klei wang ƀuôn ruê̆ leh. Leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo brei ih mă koh hŏng đao gưm jŭm dar ƀuôn. Leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo brei ih bi mđung hŏng angĭn, leh anăn kâo brei arăng suê̆ đao gưm ngă kơ diñu. 3. Brei ih mă ƀiă mơ̆ng ƀŭk anăn leh anăn kă digơ̆ hlăm ao jhung ih. 4. Mơ̆ng ƀŭk ih kă anăn brei ih mă đa đa, leh anăn hwiê gơ̆ hlăm pui, leh anăn brei pui ƀơ̆ng. Mơ̆ng anăn pui srăng kbiă hriê truh kơ jih jang sang Israel. 5. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Anei jing ƀuôn Yêrusalem, kâo mdơ̆ng ñu leh ti krah phung găp djuê mnuih, mâo lu boh čar jŭm dar ñu. 6. Hŏng klei ƀai ñu bi kdơ̆ng hŏng klei kâo mtă êgao hĭn kơ phung găp djuê mnuih mkăn, leh anăn bi kdơ̆ng hŏng klei bhiăn kâo êgao hĭn kơ lu boh čar jŭm dar ñu, êjai hngah klei kâo mtă leh anăn amâo êbat ôh tui hlue klei bhiăn kâo. 7. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Kyuadah diih jing phung ngă klei rŭng răng hĭn kơ găp djuê mnuih jŭm dar diih, leh anăn amâo êbat ôh tui hlue klei bhiăn kâo, kăn djă pioh klei kâo mtă lei, wăt amâo ngă ôh tui hlue klei mtă phung găp djuê mnuih jŭm dar diih. 8. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo akâo pô yơh bi kdơ̆ng hŏng ih, leh anăn kâo srăng bi truh klei phat kđi kơ ih ti anăp ală phung găp djuê mnuih mkăn. 9. Leh anăn kyua jih jang klei kâo bi êmut kheh ih ngă leh, kâo srăng ngă kơ ih klei kâo amâo tuôm ngă ôh, leh anăn klei msĕ snăn Kăn kâo srăng lŏ ngă rei êdei. 10. Kyuadah phung ama srăng ƀơ̆ng phung anak êkei diñu ti krah ih, leh anăn phung anak êkei srăng ƀơ̆ng ama diñu, leh anăn kâo srăng bi truh klei phat kđi kơ ih, leh anăn hlei phung hlăm ih ăt dôk hdĭp, kâo srăng bi bra mđung diñu kơ jih jang angĭn. 11. Kyuanăn tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, sĭt nik kyuadah ih bi čhŏ leh adŭ doh jăk kâo hŏng jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh ih ngă leh, kyuanăn kâo srăng bi rai ih, ală kâo amâo srăng hơưi kơ ih leh anăn amâo srăng pap kơ ih ôh. 12. Sa kdrêč hlăm tlâo hlăm phung ƀuôn sang ih srăng djiê hŏng klei ruă bi mdjiê, leh anăn djiê hŏng klei ư̆ êpa ti krah ih. Sa kdrêč hlăm tlâo srăng êbuh djiê hŏng đao gưm jŭm dar ih, leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo phung hlăm ih kâo srăng bi bra mđung kơ jih jang angĭn, leh anăn kâo srăng suê̆ đao gưm kăp ngă kơ diñu. 13. Msĕ snăn kâo srăng tuh jih klei kâo ăl, leh anăn bi truh klei kâo ngêñ kơ diñu tơl kâo hrăp, leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo Yêhôwa blŭ leh hŏng klei kriăng tơdah kâo tuh leh klei kâo ngêñ kơ diñu. 14. Êbeh kơ klei anăn kâo srăng mjing ih anôk ênguôl, sa mnơ̆ng arăng djă djik djak ti krah phung găp djuê mnuih jŭm dar ih, leh anăn ti anăp ală jih jang phung găn giăm ih. 15. Ih srăng jing mnơ̆ng bi hêñ leh anăn arăng djă djik djak, sa mnơ̆ng brei arăng leh anăn bi huĭ kơ phung găp djuê mnuih jŭm dar ih, tơdah kâo bi truh klei phat kđi kơ ih hlăm klei kâo ăl leh anăn ngêñ, leh anăn hŏng klei mkra ktang. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. 16. Tơdah kâo bi rai diih hŏng ƀrăm klei djiê ư̆ êpa, kâo srăng bi truh lu hĭn klei ư̆ êpa kơ diih leh anăn bi hrŏ kpŭng diih ƀơ̆ng. 17. Kâo srăng mơĭt klei ư̆ êpa leh anăn hlô dliê ngă kơ diih, leh anăn mnơ̆ng anăn srăng bi luč phung anak ih. Klei ruă bi mdjiê leh anăn klei tuh êrah srăng truh kơ ih, leh anăn kâo srăng bi truh klei bi blah kơ ih. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. Kdrêč 6. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng čar Israel. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, wir bĕ ƀô̆ ih phă phung čư̆ Israel, leh anăn hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng diñu. 3. Leh anăn lač, Ơ diih phung čư̆ Israel, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa Aê Diê blŭ. Snei klei Yêhôwa Aê Diê blŭ kơ phung čư̆ leh anăn phung kbuôn, kơ phung troh leh anăn kơ phung tlung: Nĕ anei, kâo, kâo pô yơh, srăng bi truh klei bi blah kơ diih, leh anăn kâo srăng bi rai anôk dlông diih. 4. Knưl diih srăng jing ênguôl, leh anăn arăng srăng bi joh gơ̆ng diih kkuh kơ yang hruê. Kâo srăng dlăm hĕ phung diih djiê ti anăp rup yang diih. 5. Kâo srăng dưm asei mlei djiê phung ƀuôn sang Israel ti anăp rup yang diñu, leh anăn kâo srăng mă hwiê tar ƀar klang diih jŭm dar knưl diih. 6. Grăp anôk diih dôk, ƀuôn prŏng diih srăng jing mnơ̆ng rai, leh anăn anôk dlông diih srăng klưh hĕ. Snăn knưl diih srăng rai, rup yang diih srăng mčah rai, gơ̆ng diih kkuh kơ yang hruê klưh hĕ, leh anăn bi luč bruă diih ngă. 7. Mnuih djiê srăng êbuh ti krah diih, leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 8. Ƀiădah ăt kâo srăng lui đa đa hlăm phung diih dôk hdĭp, srăng mâo phung diih tlaih leh mơ̆ng đao gưm dôk ti krah phung găp djuê mnuih mkăn, leh anăn tơdah diih bra đuĕ leh hlăm čar mkăn. 9. Hlăk anăn phung diih tlaih leh srăng hdơr kơ kâo ti krah phung găp djuê mnuih anôk arăng atăt ba diih jing mnă, tơdah kâo bi mčah leh ai tiê diñu khăp kơ klei soh lui wir kâo leh, leh anăn bi bum leh ală diñu khăp tui hlue rup yang diñu, leh anăn diñu srăng bi êmut kơ diñu pô kyua klei jhat diñu ngă leh, kyua jih klei diñu ngă kâo bi êmut. 10. Leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, kâo amâo blŭ hơăi mang ôh kơ klei kâo srăng ngă klei jhat anei kơ diñu. 11. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Pah bĕ kngan diih leh anăn ktrăm jơ̆ng diih, leh anăn lač, Hƀơih, kyuadah jih jang klei jhat Aê Diê bi êmut sang Israel ngă leh, kyuadah ñu srăng djiê hŏng đao gưm, klei ư̆ êpa, leh anăn klei ruă bi mdjiê. 12. Pô dôk kbưi srăng djiê hŏng klei ruă bi mdjiê, leh anăn pô dôk giăm srăng djiê hŏng đao gưm, leh anăn pô ăt dôk arăng amâo bi mdjiê ôh srăng djiê hŏng klei ư̆ êpa. Msĕ snăn kâo srăng bi truh jih klei kâo ngêñ kơ diñu. 13. Leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, tơdah phung diñu djiê dôk đih mbĭt hŏng rup yang diñu jŭm dar knưl diñu ti dlông grăp boh kbuôn dlông, ti dlông jih jang čŏng čư̆, ti gŭ grăp ana kyâo mtah, leh anăn ti gŭ grăp ana kyâo mâo hla lu, grăp anôk diñu myơr mnơ̆ng ƀâo mngưi kơ jih jang rup yang diñu. 14. Kâo srăng yơr kngan kâo ngă kơ diñu, leh anăn brei čar diñu jing ênguôl leh anăn rai hlăm jih jang anôk diñu dôk, mơ̆ng kdrăn tač truh kơ ƀuôn Dibla. Hlăk anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 7. Klei knhal tuč truh. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Bi ih, Ơ anak mnuih, snei klei Yêhôwa Aê Diê blŭ kơ čar Israel: Klei knhal tuč truh, klei knhal tuč truh leh kơ pă bĭt kkiêng čar. 3. Ară anei klei knhal tuč truh kơ ih, leh anăn kâo srăng tuh klei kâo ăl kơ ih, leh anăn phat kđi ih tui si êlan ih êbat, leh anăn kâo srăng bi kmhal ih kyua jih klei jhat kâo bi êmut kheh ih ngă leh. 4. Ală kâo amâo srăng hơưi kơ ih ôh, kăn kâo srăng mâo klei pap kơ ih rei, ƀiădah kâo srăng bi kmhal ih kyua êlan ih êbat, êjai klei jhat kâo bi êmut kheh dôk ti krah ih. Hlăk anăn ih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 5. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Sa klei knap mñai, knŏng sa klei knap mñai nĕ anei, klei anăn truh leh. 6. Klei knhal tuč truh leh, klei knhal tuč truh leh. Klei anăn kgŭ ngă kơ ih nĕ anei, klei anăn truh leh. 7. Klei knap mñai truh leh kơ ih, Ơ phung dôk hlăm čar. Ênuk truh leh, hruê giăm leh, sa hruê klei rŭng răng, leh anăn amâo djŏ klei ur driâo hơ̆k mơak ti dlông čư̆ ôh. 8. Ƀiă riă kâo srăng tuh klei kâo ngêñ ti dlông ih yơh, leh anăn bi hrăp ai kâo ăl kơ ih, leh anăn phat kđi ih tui si êlan ih êbat. Leh anăn kâo srăng bi kmhal ih kyua jih jang klei kâo bi êmut ih ngă leh. 9. Ală kâo amâo srăng hơưi kơ ih ôh, kăn kâo srăng mâo klei pap kơ ih rei. Kâo srăng bi kmhal ih tui si êlan ih êbat, êjai mnơ̆ng kâo bi êmut kheh dôk ti krah ih. Hlăk anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, pô čăm diih. 10. Nĕ anei, hruê anăn truh, nĕ anei, ñu truh leh. Klei knap mñai kơ ih truh leh, klei wê bi mnga leh, klei mgao bi knăt leh. 11. Klei ngă jhat hriê kơ prŏng leh jing giê klei ƀai, amâo mâo sa čô hlăm phung diñu srăng ăt dôk. Mnơ̆ng êbeh dlai diñu leh anăn klei mdrŏng diñu kăn dôk rei, kăn srăng lŏ mâo pô yuôm rei ti krah diñu. 12. Ênuk anăn truh leh, hruê anăn giăm leh, đăm brei pô blei hơ̆k mơak ôh, kăn brei pô čhĭ kơŭ kyăm rei, kyuadah klei ngêñ truh leh kơ jih jang phung lu diñu. 13. Kyuadah pô čih amâo srăng lŏ wĭt kơ mnơ̆ng ñu čhĭ leh ôh êjai diñu dôk hdĭp, kyuadah klei ngêñ truh leh kơ jih jang phung lu diñu, leh anăn amâo srăng lŏ kdŭn ôh, kyuadah klei wê ñu amâo mâo sa čô dưi pioh klei hdĭp ñu ôh. 14. Diñu iŭ leh ki leh anăn mkra leh kơ klei bi blah, ƀiădah amâo mâo pô nao kơ klei bi blah ôh, kyuadah klei kâo ngêñ dôk ti jih jang phung lu diñu. 15. Đao gưm dôk ti tač, klei ruă bi mdjiê leh anăn klei ư̆ êpa dôk hlăm lam. Hlei pô dôk hlăm hma djiê hŏng đao gưm, leh anăn hlei pô dôk hlăm ƀuôn djiê hŏng klei ư̆ êpa leh anăn klei ruă bi mdjiê. 16. Tơdah mâo phung tlaih ăt hdĭp, diñu srăng dôk ti čư̆, jing msĕ si mgăm hlăm tlung, jih jang diñu krao, grăp čô kyua klei wê ñu ngă leh. 17. Jih jang kngan jing êdu leh, leh anăn jih jang kơŭt jing awăt msĕ si êa. 18. Diñu hơô klŭng, leh anăn klei bi huĭ guôm diñu. Klei hêñ bi êdah ti jih jang ƀô̆ mta, leh anăn jih jang kŏ diñu jing kla. 19. Diñu hwiê hĕ prăk diñu hlăm êlan dơ̆ng, leh anăn mah diñu jing msĕ si mnơ̆ng čhŏ mrŏ. Prăk leh anăn mah diñu amâo dưi bi mtlaih diñu ôh hlăm hlăm hruê Yêhôwa ngêñ. Diñu amâo dưi bi hrăp klei diñu êpa, amâodah bi bŏ tian diñu hŏng dŏ anăn ôh, kyuadah dŏ anăn jing mnơ̆ng bi têč hnêč hlăm klei wê diñu. 20. Diñu yua kdrăp siam diñu kơ klei mgao, leh anăn hŏng dŏ anăn diñu mkra rup krah kâo bi êmut kheh, leh anăn mnơ̆ng jhat mkăn. Kyuanăn kâo srăng brei dŏ anăn jing mnơ̆ng čhŏ kơ diñu. 21. Kâo srăng jao dŏ anăn kơ kngan phung tue jing mnơ̆ng plah mă, leh anăn kơ phung ƀai hlăm lăn ala jing mnơ̆ng plah mă mơh, leh anăn diñu srăng bi čhŏ dŏ anăn. 22. Kâo srăng wir mdăp hĕ ƀô̆ kâo kơ diñu, čiăng kơ diñu dưi bi čhŏ hĕ anôk yuôm kâo. Phung knĕ srăng mŭt leh anăn bi čhŏ gơ̆. 23. Mprăp bĕ klei săng đai, kyuadah čar bŏ hŏng klei soh tuh êrah, leh anăn ƀuôn bŏ hŏng klei jŭ jhat. 24. Kâo srăng atăt ba phung găp djuê mnuih jhat hĭn čiăng plah mă sang diñu. Kâo srăng bi truh klei knhal tuč kơ klei mgao diñu, leh anăn anôk doh jăk diñu arăng srăng bi čhŏ hĕ. 25. Tơdah klei bi huĭ truh, diñu srăng duah klei êđăp ênang, ƀiădah amâo srăng mâo ôh hơăi. 26. Sa klei knap mñai truh, leh anăn klei knap mñai mkăn tui hlue. Sa klei hmư̆ hing tui hlue klei hmư̆ hing mkăn. Diñu duah sa klei bi ƀuh mơ̆ng khua pô hưn êlâo, ƀiădah phung khua ngă yang amâo lŏ mtô klei bhiăn ôh, leh anăn phung khua mduôn amâo lŏ dưi bi kčĕ ôh. 27. Mtao kơŭ kyăm, anak mtao bŏ hŏng klei êdu ai, leh anăn kngan phung ƀuôn sang hlăm čar ktư̆ yơ̆ng kyua klei bi huĭ. Tui si êlan diñu êbat, kâo srăng ngă kơ diñu, leh anăn tui si klei diñu mĭn, kâo srăng phat kđi diñu, leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 8. Êsêkiel bi ƀuh klei jhat hlăm ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 6, mlan 6, ti hruê tal 5 hlăm mlan anăn, êjai kâo dôk gŭ hlăm sang kâo mbĭt hŏng phung khua mduôn Yuđa dôk gŭ ti anăp kâo, kngan Yêhôwa Aê Diê bă ti kâo. 2. Snăn kâo dlăng, nĕ anei, mâo klei bi êdah msĕ si rup sa čô mnuih mơ̆ng kơiêng kgŭ mâo pui, leh anăn mơ̆ng kơiêng kơ dlông mâo klei ktlă mngač msĕ si kông arăng mgoh leh. 3. Ñu yơr kngan leh anăn kčao ƀŭk ti boh kŏ kâo, leh anăn mngăt myang pŭ kâo kơ dlông plah wah lăn hŏng adiê, leh anăn hlăm klei bi ƀuh mơ̆ng Aê Diê, ñu atăt kâo kơ ƀuôn Yêrusalem ti anôk mŭt ƀăng jang ti wăl hlăm lam phă dưr. Tinăn arăng dưm leh rup yang klei trih. Rup yang anăn mčhur kơ klei trih. 4. Nĕ anei, klei guh kơang Aê Diê Israel dôk tinăn, msĕ si klei bi ƀuh kâo ƀuh leh hlăm lăn dap. 5. Ñu lač kơ kâo, Ơ anak mnuih, ară anei kngưr bĕ ală ih dlăng phă dưr. Snăn kâo kngưr ală dlăng phă dưr, leh anăn nĕ anei, tĭng dưr ƀăng jang knưl ti anôk mŭt mâo rup yang klei trih anăn. 6. Ñu lač kơ kâo, Ơ anak mnuih, ih ƀuh mơ̆ klei diñu dôk ngă, klei jhat prŏng kâo bi êmut kheh sang Israel dôk ngă tinei, čiăng suôt kâo kbưi mơ̆ng adŭ doh jăk kâo? Ƀiădah ih srăng ƀuh ăt mâo klei jhat kâo bi êmut kheh prŏng hĭn. 7. Ñu atăt kâo kơ ƀăng bhă anôk wăl, leh anăn tơdah kâo dlăng, nĕ anei, mâo sa bĭt ƀăng hlăm mnư̆. 8. Ñu lač kơ kâo, Ơ anak mnuih, ƀoh bĕ mnư̆ anei. Leh anăn tơdah kâo ƀoh mnư̆, nĕ anei, mâo sa boh ƀăng bhă. 9. Ñu lač kơ kâo, Mŭt bĕ leh anăn dlăng klei jhat kâo bi êmut kheh diñu dôk ngă tinei. 10. Snăn kâo mŭt leh anăn ƀuh, leh anăn tinăn arăng čih leh rup ti mtih jŭm dar djăp mta mnơ̆ng êbat ban, hlô dliê, čhŏ mrŏ, leh anăn jih jang rup yang sang Israel. 11. Ti anăp rup anăn mâo 70 čô khua mduôn sang Israel dôk dơ̆ng mbĭt hŏng Jasania anak êkei Saphan, grăp čô djă mtih čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi leh anăn săp pui mnơ̆ng ƀâo mngưi đĭ phă dlông. 12. Ñu lač kơ kâo, Ơ anak mnuih, ih ƀuh leh mơ̆ ya phung khua mduôn sang Israel dôk ngă hlăm klei mmăt, grăp čô dôk hlăm adŭ ñu mâo rup čih? Kyuadah diñu lač, Yêhôwa amâo ƀuh drei ôh, Yêhôwa lui leh čar anei. 13. Ñu lač msĕ mơh kơ kâo, Ih srăng ƀuh klei jhat kâo bi êmut kheh prŏng mkăn diñu dôk ngă. 14. Leh anăn ñu atăt kâo kơ anôk mŭt ƀăng jang dưr hlăm sang Yêhôwa, leh anăn nĕ anei, mâo phung mniê dôk gŭ čŏk hia kơ Tamus. 15. Ñu lač kơ kâo, Ih ƀuh leh mơ̆ klei anei, Ơ anak mnuih? Ăt ih srăng ƀuh klei jhat kâo bi êmut kheh prŏng hĭn kơ klei anei. 16. Ñu atăt kâo mŭt hlăm wăl ti lam sang Yêhôwa, leh anăn nĕ anei, ti ƀăng bhă sang yang Yêhôwa ti plah wah adring leh anăn knưl mâo hlăm brô 25 čô êkei. Rŏng diñu kkui phă sang Yêhôwa, leh anăn ƀô̆ mta diñu wir phă ngŏ dôk kkuh mpŭ kơ yang hruê phă ngŏ. 17. Ñu lač kơ kâo, Ih ƀuh leh mơ̆ klei anei, Ơ anak mnuih? Jing sa mnơ̆ng điêt đei mơ̆ kơ sang Yuđa ngă klei jhat kâo bi êmut kheh ti anôk anei, tơl diñu bi bŏ čar hŏng klei jŭ jhat, leh anăn mčhur kâo kơ klei ngêñ hĭn? Nĕ anei, diñu dưm adhan kyâo giăm adŭng diñu. 18. Snăn yơh kâo srăng ngă hŏng klei ngêñ, ală kâo amâo srăng hơưi ôh, kăn kâo srăng pap brei, wăt tơdah diñu ur kơ knga kâo hŏng asăp kraih dưn, kâo amâo srăng dôk hmư̆ diñu ôh. Kdrêč 9. Klei bi mdjiê phung soh leh. Êlan 1. Hlăk anăn ñu ur kơ knga kâo hŏng asăp kraih lač, Hriê giăm bĕ, Ơ phung bi mdjiê, grăp čô djă mnơ̆ng bi rai. 2. Nĕ anei, năm čô êkei hriê mơ̆ng tĭng ƀăng jang ti dlông, ƀăng jang anăn phă dưr, grăp čô êkei djă mnơ̆ng bi blah, leh anăn mbĭt hŏng diñu mâo sa čô êkei hơô ao kbuă, ti kơiêng ñu mâo mnơ̆ng dưi čih. Diñu mŭt leh anăn dôk dơ̆ng ti djiêu knưl kông. 3. Klei guh kơang Aê Diê Israel đĭ leh mơ̆ng rup čêrubim anôk ñu dôk leh nao truh ti kmhia sang, leh anăn ñu iêu êkei hơô ao kbuă mâo mnơ̆ng čih ti kơiêng ñu. 4. Yêhôwa lač kơ ñu, Nao găn ƀuôn Yêrusalem leh anăn čih sa klei bi knăl ti adhei phung êkei krao leh anăn ênguôt kyua jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh arăng dôk ngă hlăm ƀuôn Yêrusalem. 5. Kơ phung mkăn ñu lač kơ knga kâo, Nao găn ƀuôn tui hlue êkei hơô ao kbuă leh anăn bi mdjiê bĕ phung ƀuôn sang, đăm brei ală diih hơưi ôh, leh anăn đăm bi êdah klei pap ôh. 6. Bi mdjiê hĕ phung êkei mduôn, phung êkei hlăk ai, leh anăn mniê êra hrông, phung hđeh điêt, leh anăn phung mniê, ƀiădah đăm ngă ôh kơ phung mâo klei bi knăl čih leh ti adhei. Dơ̆ng bĕ hlăm adŭ doh jăk kâo. Snăn diñu dơ̆ng bi mdjiê hŏng phung khua mduôn dôk ti anăp sang. 7. Leh anăn ñu lač kơ digơ̆, Bi čhŏ bĕ sang, leh anăn bi bŏ wăl hŏng mnuih djiê. Nao bĕ. Snăn digơ̆ nao leh anăn bi mdjiê mnuih hlăm ƀuôn. 8. Êjai diñu dôk bi mdjiê leh anăn arăng lui kâo dôk hjăn, kâo buôn kŭp ƀô̆ ti lăn leh anăn ur, Ơ Yêhôwa Aê Diê, ih srăng bi rai mơ̆ jih jang phung Israel ăt dôk êjai ih tuh klei ih ngêñ kơ ƀuôn Yêrusalem? 9. Ñu lač kơ kâo, Klei sang Israel leh anăn sang Yuđa soh leh jing kjham snăk, čar bŏ hŏng klei tuh êrah leh anăn ƀuôn bŏ hŏng klei wê, kyuadah diñu lač, Yêhôwa lui leh čar, leh anăn Yêhôwa amâo ƀuh ôh. 10. Bi kâo, ală kâo amâo srăng hơưi ôh, kăn srăng pap brei, ƀiădah kâo srăng bi lĕ klei diñu ngă ti dlông boh kŏ diñu pô. 11. Nĕ anei, mnuih hơô ao kbuă djă mnơ̆ng čih ti kơiêng ñu lŏ wĭt hưn, lač, Kâo ngă leh tui si klei ih mtă leh kơ kâo. Kdrêč 10. Klei guh kơang Yêhôwa đuĕ mơ̆ng sang yang. Êlan 1. Kâo dlăng leh anăn nĕ anei, ti čhiăm guôm ti dlông boh kŏ phung čêrubim mâo mnơ̆ng bi êdah ti dlông diñu msĕ si boh tâo yuôm saphir, dlăng msĕ si sa boh jhưng mtao. 2. Ñu lač kơ êkei hơô ao kbuă, Mŭt bĕ hlăm pông dôk dar ti gŭ phung čêrubim, bi bŏ kngan ih hŏng hdăng ngur mơ̆ng plah wah phung čêrubim, leh anăn sai dŏ anăn ti dlông ƀuôn Yêrusalem. Kâo ƀuh gơ̆ mŭt. 3. Phung čêrubim dôk dơ̆ng tĭng djiêu dhŭng sang tơdah êkei anăn mŭt, leh anăn knam bi bŏ wăl ti lam. 4. Hlăk anăn klei guh kơang Yêhôwa đĭ mơ̆ng phung čêrubim truh kơ kmhia sang, leh anăn sang bŏ hŏng knam, leh anăn wăl bŏ hŏng klei mngač mơ̆ng klei guh kơang Yêhôwa. 5. Ênai siap phung čêrubim arăng hmư̆ tơl truh ti wăl ti êngao, msĕ si asăp Aê Diê pô mâo jih klei myang tơdah ñu blŭ. 6. Tơdah ñu mtă kơ êkei hơô ao kbuă, mă bĕ pui mơ̆ng plah wah pông dôk dar, mơ̆ng plah wah phung čêrubim, gơ̆ mŭt leh anăn dôk dơ̆ng ti djiêu sa boh pông. 7. Sa čô čêrubim yơr kngan ñu mơ̆ng plah wah phung čêrubim, phă pui dôk ti plah wah phung čêrubim, leh anăn mă đa đa pui anăn, leh anăn dưm pui anăn hlăm kngan êkei hơô ao kbuă, gơ̆ mă leh anăn kbiă nao. 8. Phung čêrubim bi êdah msĕ si mâo rup sa ƀĕ kngan mnuih ti gŭ siap diñu. 9. Kâo dlăng leh anăn nĕ anei, mâo pă boh pông ti djiêu phung čêrubim, sa boh pông ti djiêu grăp čô čêrubim, leh anăn pông anăn bi êdah msĕ si boh tâo mngač krisôlit. 10. Bi kơ rup čêrubim jing pă čô jing msĕ, msĕ si sa boh pông dôk hlăm sa boh pông mkăn. 11. Tơdah diñu nao, diñu nao phă pă bĭt kiêng, amâo wir kơ điâo hnuă ôh êjai diñu nao. Tui si pông ti anăp nao, pông mkăn tui hlue, amâo wir điâo hnuă ôh êjai diñu nao. 12. Kluôm asei mlei diñu, wăt rŏng diñu, kngan leh anăn siap diñu, leh anăn jih jang pông pioh kơ pă čô čêrubim anăn bŏ hŏng ală jŭm dar. 13. Bi kơ pông arăng pia tui si kâo hmư̆ jing pông dôk dar. 14. Grăp čô čêrubim mâo pă ƀô̆ mta, ƀô̆ tal sa jing ƀô̆ čêrubim, ƀô̆ tal dua jing ƀô̆ mnuih, ƀô̆ tal tlâo jing ƀô̆ êmông gu, leh anăn ƀô̆ tal pă jing ƀô̆ tlang. 15. Phung čêrubim đĭ kơ dlông. Anei jing phung mnơ̆ng hdĭp kâo ƀuh leh ti êa krông Kêbar. 16. Tơdah phung čêrubim nao, pông nao ti djiêu diñu, leh anăn tơdah phung čêrubim mblang siap diñu čiăng đĭ phă dlông mơ̆ng lăn, pông amâo wir điâo hnuă diñu ôh. 17. Tơdah phung čêrubim dôk, pông dôk msĕ mơh, leh anăn tơdah phung čêrubim đĭ, pông đĭ mbĭt hŏng diñu mơh, kyuadah mngăt myang mnơ̆ng hdĭp dôk hlăm pông. 18. Leh anăn klei guh kơang Yêhôwa kbiă mơ̆ng kmhia sang leh anăn nao dôk ti dlông čêrubim. 19. Phung čêrubim mblang siap diñu leh anăn đĭ phă dlông mơ̆ng lăn ti anăp ală kâo. Êjai diñu nao, pông ti djiêu diñu nao mbĭt, leh anăn diñu dôk ti anôk mŭt ƀăng jang ngŏ sang Yêhôwa, leh anăn klei guh kơang Aê Diê Israel dôk ti dlông diñu. 20. Anei jing mnơ̆ng hdĭp kâo ƀuh leh ti gŭ Aê Diê Israel ti êa krông Kêbar, leh anăn kâo thâo diñu jing phung čêrubim. 21. Grăp čô mâo pă ƀô̆ mta, leh anăn grăp čô mâo pă pŏk siap, leh anăn ti gŭ siap diñu mâo msĕ si kngan mnuih. 22. Bi kơ ƀô̆ mta diñu, diñu jing msĕ si ƀô̆ mta bi êdah leh kâo ƀuh ti êa krông Kêbar, grăp čô diñu nao phă anăp. Kdrêč 11. Klei ƀuah kơ phung khua jhat. 1. Mngăt myang pŭ kâo kơ dlông, leh anăn atăt ba kâo kơ ƀăng jang ngŏ sang yang Yêhôwa. Ƀăng jang anăn phă ngŏ. Nĕ anei, ti ƀăng bhă ƀăng jang anăn mâo 25 čô êkei, leh anăn kâo ƀuh ti krah diñu Jasania anak êkei Asur, leh anăn Pêlatia anak êkei Bênaya, phung khua ƀuôn sang. 2. Ñu lač kơ kâo, Ơ anak mnuih, anei jing phung êkei mkra hdră ngă klei wê leh anăn kčĕ klei ƀai hlăm ƀuôn anei. 3. Diñu lač, Ka truh ênuk ôh lŏ mdơ̆ng sang ƀuôn anei jing gŏ kƀŭng, leh anăn drei jing kđeh čĭm. 4. Kyuanăn hưn êlâo bĕ bi kdơ̆ng hŏng diñu, hưn êlâo bĕ, Ơ anak mnuih. 5. Mngăt myang Yêhôwa trŭn ti kâo, leh anăn ñu lač kơ kâo, Lač bĕ snei klei Yêhôwa lač: Diih mĭn snăn, Ơ sang Israel, kyuadah kâo thâo klei truh hlăm klei mĭn diih. 6. Diih bi lar leh mnuih djiê hlăm ƀuôn anei, leh anăn diih bi bŏ leh êlan dơ̆ng gơ̆ hŏng mnuih djiê. 7. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Mnuih djiê diih dưm leh ti krah ƀuôn anei jing kđeh čĭm, leh anăn ƀuôn anei jing gŏ kƀŭng, ƀiădah kâo srăng suôt diih kbiă mơ̆ng ƀuôn anei. 8. Diih huĭ leh kơ đao gưm, leh anăn kâo srăng bi truh đao gưm kơ diih, Yêhôwa Aê Diê lač. 9. Kâo srăng suôt diih kbiă mơ̆ng ƀuôn anei, leh anăn jao diih kơ kngan phung tue, leh anăn bi truh klei phat kđi kơ diih. 10. Diih srăng êbuh hŏng đao gưm, kâo srăng phat kđi diih ti knông lăn čar Israel, leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 11. Ƀuôn anei amâo srăng jing gŏ ƀŭng kơ diih ôh, kăn diih srăng jing kđeh čĭm ti krah ñu rei. Kâo srăng phat kđi diih ti knông lăn čar Israel. 12. Leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, kyuadah diih amâo êbat tui hlue klei kâo mtă ôh, kăn gưt kơ klei bhiăn kâo rei, ƀiădah ngă leh tui si klei bhiăn phung găp djuê mnuih dôk jŭm dar diih. 13. Êjai kâo dôk hưn êlâo, Pêlatia anak êkei Bênaya djiê, snăn kâo buôn kŭp ƀô̆ ti lăn leh anăn ur hŏng asăp kraih ktang lač: Ơ Yêhôwa Aê Diê, ih srăng bi rai jih mơ̆ phung Israel ăt dôk? 14. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 15. Ơ anak mnuih, phung ayŏng adei ih, phung ayŏng adei ih pô, phung găp ih arăng suôt leh mơ̆ng čar, jih sang Israel, jih jang digơ̆, djŏ kơ phung anăn, phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem lač: Diñu đuĕ kbưi leh mơ̆ng Yêhôwa, arăng brei leh čar anei bha drei. 16. Kyuanăn lač bĕ, snei Yêhôwa Aê Diê lač: Wăt tơdah kâo suôt diñu kbưi ti krah phung găp djuê mnuih mkăn, leh anăn wăt tơdah kâo bi bra diñu ti krah phung čar mkăn, ƀiădah ăt kâo jing leh anôk doh jăk kơ diñu êjai hlăm čar diñu đuĕ nao leh. 17. Kyuanăn lač bĕ, snei Yêhôwa lač: Kâo srăng bi kƀĭn phung diih mơ̆ng phung ƀuôn sang, leh anăn bi kƀĭn diih mơ̆ng čar kâo bi bra leh diih, leh anăn kâo srăng lŏ brei kơ diih čar Israel. 18. Tơdah diñu truh tinăn, diñu srăng hwiê hĕ mơ̆ng čar Israel jih jang mnơ̆ng čhŏ mrŏ leh anăn jih jang mnơ̆ng kâo bi êmut kheh. 19. Leh anăn kâo srăng brei kơ diñu ai tiê mrâo, leh anăn dưm hlăm diñu klei mĭn mrâo. Kâo srăng mă hĕ ai tiê khăng diñu, leh anăn brei kơ diñu ai tiê êun. 20. Leh anăn kơh diñu srăng êbat tui hlue klei kâo mtă, leh anăn djă pioh klei bhiăn kâo, leh anăn gưt digơ̆. Diñu srăng jing phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo srăng jing Aê Diê diñu. 21. Ƀiădah bi kơ phung mâo ai tiê tui hlue mnơ̆ng čhŏ mrŏ leh anăn klei kâo bi êmut kheh, kâo srăng bi lĕ klei diñu ngă ti dlông boh kŏ diñu pô, Yêhôwa Aê Diê lač. 22. Leh anăn phung čhêrubim mblang siap diñu mbĭt hŏng pông ti djiêu diñu, leh anăn klei guh kơang Aê Diê Israel dôk ti dlông diñu. 23. Klei guh kơang Yêhôwa đĭ phă dlông mơ̆ng krah ƀuôn, leh anăn dôk ti dlông čư̆ tĭng djiêu ngŏ ƀuôn. 24. Mngăt Myang pŭ kâo kơ dlông, leh anăn atăt kâo hlăm klei bi ƀuh hŏng Mngăt Myang Aê Diê mŭt čar Kaldê, truh kơ phung arăng suôt leh mơ̆ng čar, leh anăn klei bi ƀuh kâo ƀuh leh đĭ đuĕ mơ̆ng kâo. 25. Kâo hưn kơ phung arăng suôt mơ̆ng čar jih jang klei Yêhôwa bi êdah leh kơ kâo. Kdrêč 12. Êsêkiel ngă klei bi hmô kơ klei nao jing mnă. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, ih dôk ti krah sa phung ƀuôn sang khăng bi kdơ̆ng, phung mâo ală dưi bi ƀuh ƀiădah amâo ƀuh ôh, phung mâo knga dưi hmư̆ ƀiădah amâo hmư̆ ôh. 3. Kyuadah diñu jing sa boh sang khăng bi kdơ̆ng. Kyuanăn, Ơ anak mnuih, mkra bĕ kơ ih pô dŏ dô djă ba kơ klei kbiă mơ̆ng čar, leh anăn kbiă msĕ si arăng suôt mơ̆ng čar nao jing mnă êjai yang hruê ti anăp ală diñu. Ih srăng nao msĕ si mnă arăng suôt mơ̆ng čar mơ̆ng anôk ih kơ anôk mkăn ti anăp ală diñu. Năng ai diñu srăng thâo săng wăt tơdah diñu jing sa boh sang khăng bi kdơ̆ng dưn. 4. Brei djă ba mbĭt dŏ dô ih êjai yang hruê ti anăp ală diñu, msĕ si dŏ dô djă ba nao jing mnă kơ čar mkăn, leh anăn brei ih nao êjai tlam ti anăp ală diñu, msĕ si phung mnuih ngă tơdah nao jing mnă kơ čar mkăn. 5. Ƀoh mnư̆ ti anăp ală diñu, leh anăn kbiă ti ƀăng anăn. 6. Ti anăp ală diñu brei ih klam dŏ dô ti mra ih, leh anăn djă ba gơ̆ êjai mmăt Brei ih guôm ƀô̆ mta ih tơl ih amâo dưi ƀuh čar ôh, kyuadah kâo mjing ih leh sa mnơ̆ng bi knăl kơ sang Israel. 7. Kâo ngă msĕ si ñu mtă kơ kâo leh. Kâo djă ba dŏ dô kâo ti tač êjai yang hruê, jing dŏ dô djă ba kơ klei nao jing mnă hlăm čar mkăn. Leh anăn êjai tlam kâo ƀoh mnư̆ hŏng kngan kâo pô, kâo kbiă nao êjai mmăt, klam dŏ dô kâo ti mra ti anăp ală diñu. 8. Ti aguah Yêhôwa blŭ kơ kâo. 9. Ơ anak mnuih, amâo djŏ hĕ sang khăng bi kdơ̆ng Israel blŭ leh kơ ih, ya ih dôk ngă snăn? 10. Lač bĕ kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Klei ktrŏ anei djŏ kơ khua hlăm ƀuôn Yêrusalem leh anăn kơ jih jang sang Israel dôk hlăm ƀuôn anăn.’ 11. Lač bĕ, ‘Kâo jing sa mnơ̆ng bi knăl kơ diih, msĕ si kâo ngă leh, msĕ snăn arăng srăng ngă kơ diñu, diñu srăng kbiă mơ̆ng čar nao jing mnă.’ 12. Khua ti krah diñu srăng klam dŏ dô ñu ti mra ñu êjai mmăt, leh anăn srăng đuĕ nao. Ñu srăng ƀoh mnư̆ leh anăn kbiă tinăn. Ñu srăng guôm ƀô̆ mta ñu tơl ñu amâo dưi ƀuh ôh čar hŏng ală ñu. 13. Leh anăn kâo srăng dăng ñuăl kâo kơ ñu, leh anăn ñu srăng djŏ ñuăl kâo, leh anăn kâo srăng atăt ñu kơ ƀuôn Ƀaƀilôn hlăm čar phung Kaldê, ƀiădah ñu amâo srăng ƀuh čar anăn ôh, leh anăn ñu srăng djiê tinăn. 14. Kâo srăng bra đuĕ phă jih jang angĭn, jih jang phung dôk jŭm dar ñu, phung đru ñu, leh anăn jih jang phung kahan ñu, leh anăn kâo srăng suê̆ đao gưm tiŏ diñu. 15. Diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo suôt diñu ti krah phung găp djuê mnuih leh anăn bi bra diñu hlăm čar mkăn. 16. Ƀiădah kâo srăng lui đa đa hlăm phung diñu tlaih mơ̆ng đao gưm, mơ̆ng klei ư̆ êpa, leh anăn mơ̆ng klei ruă bi mdjiê, čiăng kơ diñu dưi hưn jih klei jhat kâo bi êmut kheh diñu ngă leh ti krah phung găp djuê mnuih anôk diñu srăng nao, leh anăn dưi thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 17. Yêhôwa lŏ blŭ kơ kâo. 18. Ơ anak mnuih, ƀơ̆ng bĕ kpŭng leh anăn mnăm bĕ êa hŏng klei ktư̆ yơ̆ng leh anăn klei huĭ. 19. Leh anăn lač bĕ kơ phung ƀuôn sang hlăm čar, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač djŏ kơ phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem leh anăn hlăm čar Israel: Diñu srăng ƀơ̆ng kpŭng diñu hŏng klei huĭ, leh anăn mnăm êa hŏng klei rŭng răng, kyuadah arăng srăng plah mă jih jang mnơ̆ng hlăm čar diñu, kyuadah klei ƀai jih jang phung dôk hlăm čar anăn ngă leh.’ 20. Arăng srăng bi rai ƀuôn mâo mnuih dôk, leh anăn čar srăng jing ênguôl, leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 21. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 22. Ơ anak mnuih, ya klei bi hriêng anei diih blŭ leh djŏ kơ čar Israel lač, ‘Hruê jing sui leh anăn jih jang klei bi ƀuh amâo bi sĭt ôh’? 23. Snăn hưn bĕ kơ diñu, ‘Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo srăng bi ruê̆ klei bi hriêng anei, leh anăn diñu amâo srăng lŏ yua ñu ôh jing sa klei bi hriêng hlăm čar Israel.’ Ƀiădah lač bĕ kơ diñu, ‘Hruê truh leh, leh anăn jih jang klei bi ƀuh dơ̆ng bi sĭt.’ 24. Kyuadah amâo srăng lŏ mâo ôh klei bi ƀuh luar amâodah klei mdian mplư hlăm sang Israel. 25. Ƀiădah kâo gơ̆ Yêhôwa srăng blŭ klei kâo srăng blŭ, leh anăn klei anăn srăng truh sĭt. Klei anăn amâo srăng lŏ bi krư̆i ôh, ƀiădah truh hlăm ênuk diih yơh, Ơ sang khăng bi kdơ̆ng. Kâo srăng blŭ leh anăn bi truh klei anăn, Yêhôwa Aê Diê lač. 26. Yêhôwa lŏ blŭ kơ kâo. 27. Ơ anak mnuih, nĕ anei, sang Israel lač, ‘Klei ñu bi ƀuh djŏ kơ sui hruê êdei, leh anăn ñu hưn êlâo kơ ênuk sui êdei.’ 28. Snăn lač bĕ kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Amâo mâo sa boh blŭ kâo srăng lŏ bi krư̆i ôh, ƀiădah klei kâo blŭ leh srăng bi truh, Yêhôwa Aê Diê lač.’ Kdrêč 13. Klei phat kđi kơ phung khua pô hưn êlâo soh. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, hưn êlâo bĕ bi kdơ̆ng hŏng phung khua pô hưn êlâo Israel. Hưn êlâo leh anăn lač bĕ kơ phung hưn êlâo tui si diñu pô mĭn. Hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. 3. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Knap mñai yơh kơ phung khua pô hưn êlâo mluk tui hlue klei mĭn diñu pô, leh anăn amâo mâo sa mnơ̆ng bi ƀuh ôh. 4. Ơ phung Israel, phung khua pô hưn êlâo diih jing msĕ si mja hlăm anôk kăm rai. 5. Diih amâo tuôm mŭt dôk hlăm ƀăng hluh ôh, amâodah mdơ̆ng mnư̆ kơ sang Israel ôh, čiăng kơ mnư̆ anăn dưi dôk kjăp ti hruê bi blah hlăm hruê Yêhôwa. 6. Diñu blŭ leh klei luar leh anăn ngă leh klei mdian luar. Diñu lač, Yêhôwa lač, ƀiădah Yêhôwa amâo tuôm tiŏ nao diñu ôh, leh anăn ăt diñu mĭn Yêhôwa srăng bi truh klei diñu blŭ. 7. Amâo djŏ hĕ diih ƀuh leh klei bi ƀuh mplư, leh anăn blŭ klei mdian luar tơdah diih lač leh, Yêhôwa lač, wăt tơdah kâo amâo tuôm blŭ ôh klei anăn? 8. Snăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Kyuadah diih blŭ leh klei mplư leh anăn ƀuh leh klei luar, kyuadah nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng diih, Yêhôwa Aê Diê lač. 9. Kngan kâo srăng bi kdơ̆ng hŏng phung khua pô hưn êlâo, phung bi ƀuh klei luar leh anăn blŭ klei mdian luar. Diñu amâo srăng dôk hlăm klei phung ƀuôn sang kâo bi kƀĭn ôh, kăn arăng čih anăn diñu rei hlăm hră čih anăn sang Israel, kăn diñu srăng mŭt hlăm čar Israel rei, leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa Aê Diê. 10. Kyuadah sĭt nik diñu bi weh êlan kơ phung ƀuôn sang kâo êjai lač, Klei êđăp ênang, tơdah amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Leh anăn kyuadah tơdah phung ƀuôn sang mdơ̆ng sa mnư̆, phung khua pô hưn êlâo anei mia hŏng čuôr kô̆. 11. Lač bĕ kơ phung mia hŏng čuôr kô̆ kơ mnư̆ anăn srăng klưh, srăng mâo êa hjan prŏng snăk, pliêr prŏng srăng lĕ, leh anăn angĭn êbŭ ktang srăng truh. 12. Leh anăn tơdah mnư̆ klưh, arăng amâo srăng lač hĕ kơ diih, Ti čuôr kô̆ arăng mia leh ti mnư̆ anăn? 13. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Hŏng klei kâo ngêñ, kâo srăng bi truh angĭn êbŭ, leh anăn srăng mâo hjan prŏng snăk êjai kâo ngêñ, leh anăn pliêr prŏng srăng lĕ bi rai mnư̆ anăn êjai kâo ngêñ. 14. Kâo srăng bi klưh hĕ mnư̆ diih mia leh čuôr kô̆, leh anăn brei gơ̆ êbuh ti lăn ala tơl tur gơ̆ bi êdah. Tơdah gơ̆ klưh, diih srăng djiê hlăm mnư̆ găm diih, leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 15. Msĕ snăn kâo srăng tuh klei kâo ngêñ kơ mnư̆ leh anăn kơ phung mia čuôr kô̆ ti mnư̆ anăn, leh anăn kâo srăng lač kơ diih, Amâo lŏ mâo mnư̆ ôh, kăn lŏ mâo phung mia čuôr kô̆ rei. 16. Phung khua pô hưn êlâo Israel hưn êlâo leh djŏ kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn mâo klei bi ƀuh kơ klei êđăp ênang kơ ƀuôn Yêrusalem, ƀiădah amâo mâo klei êđăp ênang ôh, Yêhôwa Aê Diê lač. 17. Bi ih, Ơ anak mnuih, wir ƀô̆ ih phă phung anak mniê phung ƀuôn sang ih, phung anăn hưn êlâo tui si klei diñu pô mĭn. Hưn êlâo bĕ bi kdơ̆ng hŏng diñu. 18. Leh anăn lač, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Knap mñai yơh kơ phung mniê jĭt mnal mdian ƀuh buh ti kngan diñu, leh anăn ngă čhiăm guôm boh kŏ djăp mta mnuih čiăng duah mă mngăt mnuih. Diih srăng duah mă mngăt mnuih phung ƀuôn sang kâo, leh anăn pioh mngăt phung mkăn ăt hdĭp kơ klei tŭ dưn kơ diih pô mơ̆? 19. Diih bi čhŏ kâo leh ti krah phung ƀuôn sang kâo, čiăng mâo sa kpăt mdiê ôrgơ, leh anăn čiăng mâo djah kpŭng êjai bi mdjiê phung mnuih amâo năng djiê ôh, leh anăn pioh hdĭp phung mnuih amâo năng hdĭp ôh, hŏng klei diih luar kơ phung ƀuôn sang kâo, digơ̆ dôk hmư̆ klei diih luar. 20. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng mnal mdian diih, hŏng dŏ anăn diih duah mă mngăt mnuih msĕ si duah mă čĭm, leh anăn kâo srăng hiêk dŏ anăn mơ̆ng kngan diih, leh anăn kâo srăng bi êngiê mngăt diih mă leh msĕ si mă čĭm. 21. Msĕ mơh kâo srăng hiêk čhiăm diih guôm boh kŏ, leh anăn bi mtlaih phung ƀuôn sang kâo mơ̆ng kngan diih, leh anăn digơ̆ amâo srăng lŏ dôk hlăm kngan diih msĕ si mnơ̆ng arăng plah mă ôh. Leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 22. Kyuadah diih bi êdu ai phung kpă ênô hŏng klei luar, wăt tơdah kâo amâo bi êdu ai digơ̆ ôh, leh anăn diih bi mđĭ ai phung ƀai, tơl ñu amâo weh ôh mơ̆ng êlan ƀai ñu čiăng bi mtlaih klei hdĭp ñu. 23. Kyuanăn diih amâo srăng lŏ ƀuh ôh klei bi ƀuh mplư, kăn lŏ ngă klei mdian rei. Kâo srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang kâo mơ̆ng kngan diih, hlăk anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 14. Klei phat kđi kơ phung kkuh rup yang. Êlan 1. Mâo đa đa phung khua mduôn Israel hriê kơ kâo leh anăn dôk gŭ ti anăp kâo. 2. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 3. Ơ anak mnuih, phung anei pioh rup yang hlăm ai tiê diñu, leh anăn dưm leh klei wê diñu bi têč hnêč ti anăp ƀô̆ mta diñu. Jing djŏ mơ̆ kâo brei diñu êmuh kơ kâo pô? 4. Snăn blŭ bĕ kơ diñu leh anăn lač, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Hlei pô hlăm sang Israel pioh rup yang hlăm ai tiê ñu, leh anăn dưm klei wê bi têč hnêč ti anăp ƀô̆ mta ñu, leh anăn ăt hriê kơ khua pô hưn êlâo, kâo pô Yêhôwa srăng lŏ wĭt lač kơ ñu kyuadah rup yang ñu lu êdimi. 5. Čiăng kơ kâo dưi kčŭt kơ ai tiê sang Israel, phung klah đuĕ leh mơ̆ng kâo kyua rup yang diñu. 6. Kyuanăn lač bĕ kơ sang Israel, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kmhal bĕ leh anăn lui hĕ rup yang diih, leh anăn wir mđuĕ hĕ ƀô̆ mta diih mơ̆ng jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh diih ngă leh. 7. Kyuadah hlei pô hlăm sang Israel amâodah hlăm phung tue dôk jưh bhiâo hlăm čar Israel, pô bi ktlah ñu pô mơ̆ng kâo pioh rup yang ñu hlăm ai tiê ñu, leh anăn dưm klei wê ñu bi têč hnêč ti anăp ƀô̆ mta ñu, ƀiădah ăt hriê kơ sa čô khua pô hưn êlâo čiăng êmuh klei ñu kơ kâo, kâo pô Yêhôwa srăng lŏ wĭt lač kơ ñu. 8. Leh anăn kâo srăng bi kdơ̆ng hŏng pô anăn, kâo srăng brei ñu jing sa mnơ̆ng bi knăl leh anăn sa mnơ̆ng arăng djă djik djak, leh anăn bi luč hĕ ñu mơ̆ng ti krah phung ƀuôn sang kâo. Leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 9. Tơdah khua pô hưn êlâo mâo klei mtrŭt leh anăn blŭ sa boh, kâo pô Yêhôwa mtrŭt leh khua pô hưn êlâo anăn, leh anăn kâo srăng yơr kngan kâo ngă kơ ñu, leh anăn srăng bi luč hĕ ñu mơ̆ng ti krah phung ƀuôn sang kâo Israel. 10. Diñu srăng tŭ klei bi kmhal kơ diñu pô, klei bi kmhal kơ khua pô hưn êlâo leh anăn klei bi kmhal kơ pô duah êmuh srăng jing msĕ. 11. Čiăng kơ sang Israel amâo srăng lŏ klah đuĕ mơ̆ng kâo ôh, kăn lŏ bi čhŏ diñu pô rei hŏng jih jang klei diñu gao klei bhiăn, ƀiădah čiăng kơ diñu dưi jing phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo dưi jing Aê Diê diñu, Yêhôwa Aê Diê lač. Klei Yêhôwa bi kmhal ƀuôn Yêrusalem jing djŏ. Êlan 12. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 13. Ơ anak mnuih, tơdah sa boh čar ngă soh hŏng kâo êjai ngă klei amâo sĭt suôr ôh, leh anăn kâo yơr kngan kâo ngă kơ čar anăn, leh anăn bi jih hĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh anăn mơĭt klei ư̆ êpa kơ čar anăn, leh anăn bi luč hĕ mnuih leh anăn hlô dliê mơ̆ng čar anăn. 14. Wăt tơdah tlâo čô êkei anei, Nôê, Đaniel, leh anăn Y-Yôp, dôk hlăm čar anăn, digơ̆ dưi bi mtlaih knŏng mngăt digơ̆ pô kyua klei kpă ênô digơ̆, Yêhôwa Aê Diê lač. 15. Tơdah kâo brei phung hlô dliê jhŏng găn čar leh anăn bi rai čar, leh anăn brei čar jing ênguôl tơl amâo mâo mnuih dưi găn čar anăn ôh kyua hlô dliê anăn. 16. Wăt tơdah tlâo čô êkei anei dôk hlăm čar anăn, tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, digơ̆ amâo dưi bi mtlaih phung anak êkei amâodah anak mniê digơ̆ ôh, knŏng hjăn digơ̆ yơh srăng tlaih, ƀiădah čar srăng jing ênguôl. 17. Amâodah tơdah kâo bi truh klei bi blah kơ čar anăn leh anăn lač, brei mâo klei bi blah găn čar, leh anăn kâo bi luč hĕ mơ̆ng čar anăn mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng. 18. Wăt tơdah tlâo čô êkei anei dôk hlăm čar anăn, tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, digơ̆ amâo dưi bi mtlaih phung anak êkei amâodah anak mniê digơ̆ ôh, ƀiădah knŏng hjăn digơ̆ tlaih. 19. Amâodah tơdah kâo mơĭt klei ruă bi mdjiê truh kơ čar anăn, leh anăn tuh klei kâo ngêñ ti dlông čar anăn hŏng klei tuh êrah čiăng bi luč hĕ mơ̆ng čar anăn mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng. 20. Wăt tơdah Nôê, Đaniel, leh anăn Y-Yôp dôk hlăm čar anăn, tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, digơ̆ amâo dưi bi mtlaih sa čô anak êkei amâodah sa čô anak mniê ôh, digơ̆ dưi bi mtlaih knŏng mngăt digơ̆ pô kyua klei kpă ênô digơ̆. 21. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kdlưn hĭn mơh tơdah kâo mơĭt kơ ƀuôn Yêrusalem pă mta klei phat kđi kjham, klei bi blah, klei ư̆ êpa, hlô dliê jhat, leh anăn klei ruă bi mdjiê, čiăng bi luč hĕ mơ̆ng čar mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng. 22. Ƀiădah ăt srăng mâo phung tlaih hlăm čar ăt dôk hdĭp, phung anak êkei leh anăn anak mniê kbiă, diñu srăng hriê kơ diih, leh anăn tơdah diih ƀuh klei diñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn klei diñu ngă, diih srăng mâo klei bi juh kyua klei jhat kâo bi truh leh kơ ƀuôn anăn. 23. Diñu srăng bi juh diih tơdah diih ƀuh klei diñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn klei diñu ngă, leh anăn diih srăng thâo kâo amâo ngă ôh jih jang klei anăn hlăm ƀuôn Yêrusalem tơdah amâo mâo klei, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 15. Ƀuôn Yêrusalem jing sa hruê boh drač hơăi mang. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, si hruê boh drač jing yuôm hĭn kơ adhan ana kyâo mkăn, hruê boh drač anăn dôk mbĭt hŏng kyâo hlăm kmrơ̆ng? 3. Dưi mơ̆ mă hruê ñu mjing sa mnơ̆ng phung mnuih tuôm mă dŏ pơ̆ng mơ̆ mơ̆ng ñu čiăng yuôl sa mnơ̆ng ti ñu? 4. Nĕ anei, arăng yua ñu kơ djuh tơdah pui ƀơ̆ng mơ̆ng dua êdŭk leh anăn ti krah jing hdăng, ñu jing yuôm kơ sa mnơ̆ng mơ̆? 5. Nĕ anei, tơdah pui ka ƀơ̆ng ñu, arăng amâo yua ñu kơ sa mnơ̆ng ôh. Ƀiă hĭn kơ anăn tơdah pui ƀơ̆ng ñu leh, leh anăn jing hdăng, arăng amâo dưi yua ñu kơ sa mnơ̆ng mkăn. 6. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Msĕ si hruê boh drač mbĭt hŏng kyâo hlăm kmrơ̆ng kâo dlăm leh hlăm pui, msĕ snăn mơh kâo srăng ngă kơ phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem. 7. Kâo srăng bi kdơ̆ng hŏng diñu, wăt tơdah diñu tlaih mơ̆ng pui dưn, ăt pui srăng ƀơ̆ng diñu mơh, leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo bi kdơ̆ng hŏng diñu. 8. Kâo srăng brei čar jing ênguôl kyuadah diñu amâo ngă hŏng klei sĭt suôr ôh, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 16. Klei ƀuôn Yêrusalem amâo dôk sĭt suôr ôh. Êlan 1. Yêhôwa lŏ blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, brei phung ƀuôn Yêrusalem thâo klei jhat kâo bi êmut kheh diñu ngă leh. 3. Leh anăn lač bĕ, snei klei Yêhôwa Aê Diê lač kơ ƀuôn Yêrusalem: Anôk klei mphŭn leh anăn klei arăng kkiêng kơ ih jing čar Kanaan, ama ih jing sa čô Amôrit, leh anăn amĭ ih jing sa čô mniê Hitit. 4. Hruê arăng kkiêng kơ ih prôč msat ih arăng amâo khăt ôh, kăn arăng bi mnei čiăng bi doh ih rei, kăn arăng dhông ih hŏng hra amâodah guôm ih hŏng čhiăm rei. 5. Amâo mâo pô dlăng kơ ih hŏng klei pap ôh, čiăng ngă sa mta klei anăn kơ ih, ƀiădah arăng hwiê ih ti tač, kyuadah arăng bi êmut kơ ih hruê arăng kkiêng kơ ih. 6. Tơdah kâo găn giăm ih leh anăn ƀuh ih dôk klŭng hlăm êrah ih pô, kâo lač kơ ih êjai ih dôk klŭng hlăm êrah ih, hdĭp bĕ. 7. Kâo brei ih hriê kơ prŏng msĕ si mnơ̆ng arăng pla leh hlăm dliê, snăn ih hriê kơ prŏng leh anăn jing dlông leh anăn hriê kơ êra leh. Ksâo ih čăt leh, leh anăn ƀŭk ih dlông leh, ƀiădah ăt ih dôk lưng mhlŭn. 8. Tơdah kâo lŏ găn giăm ih leh anăn dlăng kơ ih, nĕ anei, ih trŭn kơ thŭn thâo bi khăp leh, leh anăn kâo guôm ih hŏng kdrŭn ao kâo, leh anăn guôm klei lưng mhlŭn ih. Sĭt nik kâo ƀuăn bi mguôp leh anăn bi kuôl hŏng ih, Yêhôwa Aê Diê lač, leh anăn ih jing dŏ kâo leh. 9. Kâo bi mnei ih hŏng êa leh anăn rao bi doh êrah ih, leh anăn mia ih hŏng êa ƀâo mngưi. 10. Kâo bi hơô ih msĕ mơh hŏng čhiăm ao arăng đêč, leh anăn bi čŭt hdruôm jơ̆ng klĭt kơ ih, leh anăn hyuă ih hŏng čhiăm kbuă điêt aruăt, leh anăn guôm ih hŏng čhiăm eh hluăt. 11. Kâo mprăp ih hŏng kdrăp siam, bi ƀuh buh kông ti păl ih, leh anăn bi băk añŭ ti kkuê ih. 12. Kâo bi čŭt krah ti adŭng ih, bi čŭt buê ti knga ih, leh anăn bi mđua ih boh kŏ ih sa boh đuôn mtao siam. 13. Snăn ih mprăp leh hŏng mah leh anăn prăk, čhiăm ao ih ngă hŏng kbuă điêt aruăt, leh anăn čhiăm eh hluăt, leh anăn čhiăm arăng đêč. Ih ƀơ̆ng kpŭng ƀhĭ, êa hnuê, leh anăn êa boh ôliwơ. Ih hriê kơ prŏng hŏng klei siam snăk, leh anăn jing msĕ si mtao mniê. 14. Klei hing ang ih arăng hmư̆ tar ƀar ti krah phung găp djuê mnuih kyua klei siam ih, kyuadah klei siam ih jing klă kyua klei guh kơang kâo brei leh kơ ih, Yêhôwa Aê Diê lač. 15. Ƀiădah ih knang kơ klei siam ih, leh anăn ngă klei knhông kyua klei hing ang ih, leh anăn ih jao ih pô ngă knhông hŏng jih jang phung găn giăm ih. 16. Ih mă đa đa čhiăm ao ih leh anăn ngă kơ ih pô anôk kkuh mpŭ siam, leh anăn tinăn ih ngă klei knhông. Klei knhông msĕ snăn amâo năng mâo ôh, kăn năng lŏ mâo rei hlŏng lar. 17. Msĕ mơh ih mă boh tâo yuôm ngă hŏng prăk leh anăn mah kâo, dŏ anăn kâo brei leh kơ ih, leh anăn ngă kơ ih pô rup phung êkei, leh anăn hŏng phung anăn ih ngă klei knhông. 18. Ih mă čhiăm đêč čiăng guôm diñu, leh anăn mdơ̆ng êa boh ôliwơ, leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi kâo ti anăp diñu. 19. Msĕ mơh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kâo brei leh kơ ih, kâo čiêm ih leh hŏng kpŭng ƀhĭ, êa boh ôliwơ, leh anăn êa hnuê. Ih mdơ̆ng ti anăp diñu jing mnâo ƀâo mngưi, Yêhôwa Aê Diê lač. 20. Ih mă phung anak êkei leh anăn phung anak mniê ih, phung ih kkiêng leh kơ kâo, leh anăn phung anăn ih ngă yang leh kơ diñu, čiăng kơ diñu ƀơ̆ng. Ih yap klei knhông ih ngă jing điêt đei mơ̆? 21. Tơl ih bi mdjiê phung anak kâo leh anăn jao digơ̆ jing mnơ̆ng myơr čuh kơ diñu. 22. Hlăm jih klei jhat kâo bi êmut kheh ih ngă leh anăn drei knhông ih ngă leh, ih amâo hdơr ôh kơ ênuk ih hlăk ai, êjai ih dôk lưng mlŭn klŭng hlăm êrah ih. 23. Êdei kơ jih klei ƀai ih ngă, knap mñai, knap mñai kơ ih yơh, Yêhôwa Aê Diê lač. 24. Ih mdơ̆ng kơ ih pô sa boh adŭ dlông, leh anăn ngă kơ ih pô anôk dlông hlăm jih jang wăl ƀuôn. 25. Ti phŭn jih jang êlan prŏng ih mdơ̆ng anôk dlông ih, leh anăn yua klei siam ih ngă klei knhông myơr ih pô kơ hlei pô găn giăm ih, leh anăn bi lar klei knhông ih. 26. Msĕ mơh ih ngă klei knhông hŏng phung Êjip, phung riêng gah ih, bŏ hŏng klei tluh ƀô, êjai bi lar klei knhông ih čiăng bi mčhur ai ngêñ kâo. 27. Kyuanăn nĕ anei, kâo yơr leh kngan kâo ngă kơ ih, leh anăn bi hrŏ kdrêč kâo brei leh kơ ih, leh anăn jao ih kơ klei phung roh ih tluh, kơ phung anak mniê Philistin, phung bi kngăr kơ klei knhông ih. 28. Msĕ mơh ih ngă knhông hŏng phung Asiri, kyuadah ih amâo thâo hrăp ôh. Sĭt nik ih ngă leh klei knhông hŏng diñu, leh anăn ka ih hrăp mơh. 29. Ih bi lar msĕ mơh klei knhông ih hŏng čar Kanaan, hlŏng kơ čar Kaldê thâo blei mnia, leh anăn wăt hŏng phung anei kăn ih hrăp rei. 30. Ai tiê ih bŏ hŏng klei khăp tlĕ piu, Yêhôwa Aê Diê lač, kyuadah ih ngă leh jih klei anei jing bruă sa čô knhông êdi. 31. Êjai mdơ̆ng adŭ dlông ih ti phŭn grăp êlan dơ̆ng, leh anăn ngă adŭ dlông ih hlăm grăp wăl ƀuôn, ƀiădah ih amâo jing msĕ si sa čô mniê knhông ôh, kyuadah ih amâo mă klei mưn mơ̆ng arăng ôh. 32. Ih jing pô mô̆ tlĕ piu, pô jum phung tue hrô kơ ung ñu pô. 33. Phung êkei brei mnơ̆ng kơ jih jang phung mniê knhông, ƀiădah ih brei mnơ̆ng kơ jih jang piu ih. Mưn diñu brei hriê kơ ih mơ̆ng tar ƀar čiăng ngă knhông hŏng ih. 34. Snăn ih jing mdê hŏng phung mniê mkăn hlăm klei ih ngă knhông, amâo mâo pô akâo kơ ih ngă klei knhông ôh, leh anăn ih mưn diñu êjai arăng amâo brei klei mưn kơ ih ôh. Snăn yơh ih jing mdê. 35. Kyuanăn, Ơ mniê knhông, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. 36. Snei Yêhôwa Aê Diê blŭ: Kyuadah klei hêñ ih êdah leh anăn klei lưng mhlŭn ih êdah êjai ih ngă klei knhông hŏng phung piu ih, leh anăn kyua jih jang rup yang ih, leh anăn kyua ih tuh leh êrah phung anak ih myơr leh kơ phung rup yang anăn. 37. Kyuanăn nĕ anei, kâo srăng bi kƀĭn jih jang piu ih. Hŏng phung anăn ih mâo klei mơak, jih jang phung ih khăp leh anăn jih jang phung ih bi êmut. Kâo srăng bi kƀĭn phung anăn ngă kơ ih mơ̆ng jŭm dar, leh anăn bi êdah klei lưng mhlŭn ih kơ diñu, čiăng kơ diñu dưi ƀuh jih klei lưng mhlŭn ih. 38. Kâo srăng phat kđi ih msĕ si phung mniê lui ung leh anăn phung mniê tuh êrah, leh anăn bi lĕ kơ ih klei tuh êrah hŏng klei kâo ngêñ leh anăn klei trih. 39. Kâo srăng jao ih kơ kngan phung piu ih, leh anăn diñu srăng bi klưh adŭ dlông ih leh anăn bi klưh anôk dlông ih. Diñu srăng toh hĕ čhiăm ao ih leh anăn mă hĕ boh tâo yuôm ih leh anăn lui ih dôk lưng mhlŭn. 40. Diñu srăng atăt sa phung kahan bi blah hŏng ih, leh anăn diñu srăng bhĭr ih hŏng boh tâo leh anăn khăt ih bi kdrêč hŏng đao gưm. 41. Diñu srăng čuh sang ih leh anăn phat kđi ih ti anăp ală lu phung mniê. Kâo srăng kơ̆ng ih amâo brei ngă knhông ôh, leh anăn ih amâo srăng lŏ brei klei mưn ôh kơ phung piu ih. 42. Snăn kâo srăng bi hrăp klei kâo ngêñ kơ ih, leh anăn klei kâo trih srăng đuĕ mơ̆ng ih. Kâo srăng dôk êđăp ênang, leh anăn amâo lŏ ngêñ ôh. 43. Kyuadah ih amâo hdơr ôh kơ ênuk ih hlăk ai, ƀiădah mčhur kâo ngêñ hŏng jih klei anei. Kyuanăn nĕ anei, kâo srăng bi lĕ klei ih ngă leh ti boh kŏ ih pô, Yêhôwa Aê Diê lač. Amâo djŏ hĕ ih ngă leh klei knhông lŏ thiăm kơ jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh ih ngă leh? 44. Nĕ anei, hlei pô blŭ bi hriêng srăng blŭ klei bi hriêng anei kơ ih, tui si amĭ ba anak êra snăn mơh. 45. Ih jing anak mniê kơ amĭ ih, pô bi êmut kơ ung ñu leh anăn phung anak ñu, leh anăn ih jing adei mniê kơ phung amai adei ih, phung bi êmut kơ ung diñu leh anăn kơ phung anak diñu. Amĭ ih jing sa čô mniê Hitit, leh anăn ama ih jing sa čô êkei Amôrit. 46. Amai ih jing ƀuôn Samari, pô dôk mbĭt hŏng phung anak mniê gơ̆ tĭng điâo ih, leh anăn adei mniê ih dôk tĭng hnuă ih jing ƀuôn Sôdôm, mbĭt hŏng phung anak mniê ñu. 47. Ƀiădah ih amâo hrăp ôh êbat tui êlan diñu, leh anăn ngă tui si klei jhat kâo bi êmut kheh diñu ngă. Amâo sui ôh, ih jing soh jhat hĭn kơ diñu hlăm jih jang êlan ih êbat. 48. Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, adei mniê ih ƀuôn Sôdôm leh anăn phung anak mniê gơ̆ amâo tuôm ngă ôh msĕ si ih leh anăn phung anak mniê ih ngă. 49. Nĕ anei, klei jing soh adei mniê ih ƀuôn Sôdôm, ñu leh anăn phung anak mniê ñu mâo klei mgao, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă êgao hnơ̆ng, jing mdrŏng êđăp ênang, ƀiădah amâo tuôm đru phung ƀun ƀin leh anăn phung kƀah mnơ̆ng ôh. 50. Diñu jing mgao leh anăn ngă klei jhat kâo bi êmut kheh ti anăp kâo. Kyuanăn kâo bi rai diñu tơdah kâo ƀuh klei anăn. 51. Ƀuôn Samari amâo tuôm ngă ôh sa mkrah klei soh ih ngă. Ih ngă leh klei jhat kâo bi êmut kheh lu hĭn kơ diñu, leh anăn tơdah bi msĕ phung amai adei mniê ih jing kpă hĭn kơ ih kyua jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh ih ngă leh. 52. Msĕ mơh tŭ bĕ klei hêñ ih pô, kyuadah tơdah bi msĕ hŏng ih klei phat kđi kơ phung amai adei ih jing êdu hĭn kơ ih, kyua klei soh ih ngă jing jhat hĭn kơ diñu. Diñu jing kpă hĭn kơ ih. Snăn mơh brei ih hêñ bĕ leh anăn tŭ klei arăng bi êmut kơ ih, kyuadah phung amai adei ih jing kpă hĭn kơ ih. 53. Ƀiădah kâo srăng lŏ brei klei jăk jĭn kơ diñu, klei jăk jĭn kơ ƀuôn Sôdôm leh anăn kơ phung anak mniê ñu, leh anăn klei jăk jĭn kơ ƀuôn Samari leh anăn kơ phung anak mniê ñu, leh anăn kâo srăng brei klei jăk jĭn kơ ih mbĭt hŏng diñu. 54. Čiăng kơ ih dưi tŭ klei arăng bi êmut kơ ih leh anăn hêñ kyua jih klei ih ngă leh, jing sa klei bi juh kơ diñu. 55. Bi kơ phung adei mniê ih, ƀuôn Sôdôm leh anăn phung anak mniê ñu srăng lŏ wĭt kơ klei diñu jing êlâo, leh anăn ƀuôn Samari leh anăn phung anak mniê ñu srăng lŏ wĭt kơ klei diñu jing êlâo, leh anăn ih leh anăn phung anak mniê ih srăng lŏ wĭt kơ klei diih jing êlâo. 56. Msĕ si ih amâo pia ôh anăn adei mniê ih ƀuôn Sôdôm hlăm ênuk ih jing mgao. 57. Êlâo kơ arăng bi êdah klei ƀai ih, ară anei ih jing leh msĕ si ñu, sa mnơ̆ng phung dôk jŭm dar ñu bi êmut kơ ih ƀuah, phung anak mniê čar Siri, leh anăn jih jang phung riêng gah ñu, leh anăn phung anak mniê Philistin. 58. Ară anei ih tŭ klei bi kmhal kyua klei knhông ih leh anăn klei jhat kâo bi êmut kheh ih ngă leh, Yêhôwa lač. 59. Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo srăng ngă kơ ih msĕ si ih ngă leh, ih bi êmut leh kơ klei ih ƀuăn êjai ih gao klei bi mguôp. 60. Ƀiădah ăt kâo srăng hdơr klei kâo bi mguôp leh hŏng ih êjai ênuk ih hlăk ai, leh anăn kâo srăng bi kjăp hŏng ih klei bi mguôp dôk hlŏng lar. 61. Hlăk anăn ih srăng hdơr kơ êlan ih êbat leh anăn hêñ tơdah ih jum phung amai adei ih, leh anăn kâo srăng brei diñu kơ ih jing msĕ si phung anak mniê, ƀiădah amâo djŏ ôh kyua klei bi mguôp kâo ngă leh hŏng ih. 62. Snăn kâo srăng bi kjăp klei kâo bi mguôp hŏng ih, leh anăn ih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 63. Čiăng kơ ih dưi hdơr leh anăn mâo klei hêñ, leh anăn amâo lŏ ha ƀăng êgei ih ôh kyua klei ih hêñ, tơdah kâo pap brei kơ ih jih jang klei ih ngă leh, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 17. Klei bi hriêng kơ tlang leh anăn ana boh drač. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, hưn bĕ sa klei bi hriêng leh anăn blŭ klei bi hmô kơ sang Israel. 3. Lač bĕ, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Sa drei tlang prŏng mâo siap prŏng leh anăn mlâo siap dlông, mâo mlâo lu leh anăn lu mta êa truh kơ čar Liƀan, leh anăn mă êdŭk ana kyâo sêdar. 4. Ñu kjoh anôk ƀrŏng mda hĭn leh anăn ba dŏ anăn kơ čar čhĭ mnia, leh anăn dưm gơ̆ hlăm ƀuôn čhĭ mnia. 5. Leh anăn ñu mă mjeh mơ̆ng čar ih leh anăn ƀuh mjeh anăn hlăm anôk lăn jing, ñu dưm gơ̆ giăm êa hnoh lu, ñu pla brŏng anăn msĕ si arăng pla ana kyâo. 6. Leh anăn gơ̆ čăt leh anăn jing ana boh drač biêr, leh anăn adhan gơ̆ wir phă tlang, leh anăn agha gơ̆ dôk ti anôk gơ̆. Snăn gơ̆ jing sa ƀĕ ana boh drač, leh anăn mâo adhan, leh anăn mâo hla. 7. Ƀiădah lŏ mâo sa drei tlang prŏng mkăn, mâo siap prŏng leh anăn mlâo lu, leh anăn nĕ anei, ana boh drač anăn mtrŭn agha phă tlang anei mơ̆ng đang anôk arăng pla gơ̆ leh, leh anăn čăt adhan phă ñu, čiăng kơ ñu dưi krih êa kơ gơ̆. 8. Arăng pla leh ti anôk lăn jăk giăm êa hnoh lu, čiăng kơ gơ̆ mâo adhan lu leh anăn mâo boh, leh anăn jing ana boh drač siam jăk. 9. Lač bĕ, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Gơ̆ srăng hriê kơ prŏng mơ̆? Amâo djŏ hĕ? Ñu srăng buč agha gơ̆ leh anăn khăt adhan gơ̆, čiăng kơ jih jang khăt gơ̆ srăng dliu, amâo yuôm mâo păl ktang, amâodah lu mnuih buč gơ̆ wăt agha gơ̆, kyuadah ênưih buč gơ̆.’ 10. Nĕ anei, tơdah arăng lŏ pla gơ̆ ti anôk mkăn, gơ̆ srăng hriê kơ prŏng mơ̆? Amâo djŏ hĕ? Gơ̆ srăng dliu jih tơdah angĭn mơ̆ng ngŏ thut ti gơ̆, dliu ti đang gơ̆ dôk čăt leh. 11. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 12. Lač bĕ ară anei kơ sang khăng bi kdơ̆ng: Diih amâo thâo hĕ ya klei mblang kơ klei anăn? Hưn bĕ kơ diñu, ‘Nĕ anei, mtao Ƀaƀilôn truh kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn mă mtao ñu leh anăn phung khua ñu, leh anăn atăt ba diñu kơ gơ̆ pô ti ƀuôn Ƀaƀilôn. 13. Leh anăn gơ̆ mă sa čô mơ̆ng găp djuê mtao, leh anăn ngă klei bi mguôp hŏng ñu, brei ñu kat asei phung êkei khua hlăm čar gơ̆ mă atăt ba leh. 14. Čiăng kơ ƀuôn ala mtao thâo luă gŭ leh anăn amâo lŏ bi kdơ̆ng ôh, leh anăn hŏng klei djă pioh klei bi mguôp ƀuôn ala mtao dưi dôk nanao. 15. Ƀiădah mtao bi kdơ̆ng hŏng gơ̆ hŏng klei tiŏ phung dĭng buăl bi ala nao kơ čar Êjip, čiăng kơ phung Êjip dưi brei aseh kơ mtao leh anăn sa phung kahan lu. Ñu srăng dưi mơ̆? Sa čô mnuih dưi tlaih mơ̆ êjai ngă snăn? Dưi mơ̆ ñu gao hĕ klei bi mguôp leh anăn ăt tlaih mơh? 16. Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa lač, sĭt nik hlăm anôk mtao Ƀaƀilôn dôk, pô mjing leh ñu mtao, kyuadah ñu bi êmut klei ƀuăn leh anăn gao klei bi mguôp hŏng mtao Ƀaƀilôn, ñu srăng djiê hlăm ƀuôn Ƀaƀilôn. 17. Pharaôn leh anăn phung kahan ktang gơ̆ leh anăn sa phung lu amâo srăng đru ñu ôh hlăm klei bi blah, tơdah arăng mdơ̆ng lăn leh anăn mnư̆ wang ngă kơ ƀuôn čiăng bi mdjiê lu mnuih. 18. Kyuadah ñu bi êmut leh kơ klei ƀuăn leh anăn gao leh klei bi mguôp. Kyuadah ñu ƀuăn leh, ƀiădah ăt ngă jih jang klei anei, ñu amâo srăng tlaih ôh. 19. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Tui si kâo dôk hdĭp, sĭt nik klei kâo ƀuăn leh ñu bi êmut, leh anăn klei kâo bi mguôp ñu gao leh. Kâo srăng bi lĕ klei anăn ti boh kŏ ñu pô. 20. Kâo srăng dăng ñuăl kâo ti dlông ñu, leh anăn ñu srăng djŏ ñuăl kâo. Leh anăn kâo srăng atăt ñu kơ ƀuôn Ƀaƀilôn, leh anăn phat kđi ñu tinăn kyua klei lhiăr ñu ngă leh kơ kâo. 21. Jih jang phung kahan ñu jăk hĭn srăng êbuh djiê hŏng đao gưm, leh anăn phung tlaih srăng bra đuĕ kơ djăp mta angĭn, leh anăn ih srăng thâo kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. 22. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo pô srăng mă kƀiêng mơ̆ng ƀrŏng dlông hĭn kyâo sêdar, leh anăn lŏ pla gơ̆ ti anôk mkăn. Kâo srăng kjoh mă mơ̆ng ƀrŏng dlông hĭn sa ƀĕ kƀiêng mda, leh anăn kâo pô srăng pla dŏ anăn ti dlông čư̆ dlông. 23. Kâo srăng pla dŏ anăn ti čŏng čư̆ Israel, čiăng kơ dŏ anăn čăt adhan leh anăn mâo boh, leh anăn jing sa ƀĕ kyâo sêdar siam jăk. Ti gŭ ana kyâo anăn djăp mta čĭm srăng dôk, hlăm êyui adhan ñu djăp mta čĭm srăng ngă hruh. 24. Jih jang ana kyâo hlăm dliê srăng thâo kơ kâo Yêhôwa bi mtrŭn hĕ kyâo dlông, leh anăn bi mđĭ hĕ kyâo beer, bi ktrŏ hĕ kyâo mtah, leh anăn brei kyâo krô čăt jing. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn, leh anăn kâo srăng ngă klei anăn mơh. Kdrêč 18. Mnuih ngă soh srăng djiê. Êlan 1. Yêhôwa lŏ blŭ kơ kâo. 2. Ya diih mĭn êjai răk klei bi hriêng anei djŏ kơ čar Israel? Phung ama ƀơ̆ng leh boh kriăk ƀâo msăm, leh anăn êgei phung anak tĭng leh. 3. Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, diih amâo srăng lŏ yua ôh klei bi hriêng anei hlăm čar Israel. 4. Nĕ anei, jih jang mngăt jing dŏ kâo, mngăt ama wăt mngăt anak êkei jing dŏ kâo, mngăt ngă soh srăng djiê. 5. Tơdah sa čô mnuih jing kpă leh anăn ngă tui si klei bhiăn leh anăn klei djŏ. 6. Ñu amâo ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng ti anôk dlông, amâodah kngưr ală phă phung rup yang sang Israel. Amâo bi čhŏ ôh mô̆ riêng gah ñu, amâodah amâo dôk ôh hŏng sa čô mniê êjai hruê gơ̆ jhat m'iêng. 7. Amâo ktư̆ juă arăng ôh, ƀiădah lŏ bi wĭt kơ pô čan dŏ gơ̆ mgơ̆ng, amâo tiê tlĕ ôh. Brei kpŭng ñu kơ phung êpa, leh anăn bi hơô phung lưng mhlŭn hŏng čhiăm ao. 8. Amâo brei arăng čan prăk čiăng ƀơ̆ng mnga, amâodah ƀơ̆ng đĭ ôh. Kơ̆ng kngan ñu amâo ngă klei wê ôh, ngă klei kpă sĭt hdơ̆ng phung mnuih. 9. Êbat tui hlue klei kâo mtă, leh anăn sĭt suôr djă pioh klei bhiăn kâo. Ñu jing kpă ênô yơh, sĭt nik ñu srăng dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač. 10. Tơdah ñu kkiêng kơ sa čô anak êkei jing sa čô ƀai, jing pô tuh êrah amâodah ngă klei soh anăn. 11. Wăt tơdah ñu pô amâo tuôm ngă klei anăn ôh, ƀiădah anak êkei ñu ƀơ̆ng mnơ̆ng ti anôk dlông, bi čhŏ mô̆ riêng gah gơ̆. 12. Ktư̆ juă phung ƀun ƀin leh anăn phung kƀah mnơ̆ng, tlĕ dŏ dô arăng amâo tla nư ôh, ngưr ală phă phung rup yang, ngă klei jhat kâo bi êmut kheh. 13. Brei arăng čan čiăng ƀơ̆ng mnga leh anăn čiăng ƀơ̆ng đĭ. Snăn gơ̆ srăng hdĭp mơ̆? Gơ̆ amâo srăng dôk hdĭp ôh. Gơ̆ ngă leh jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh anei, sĭt nik gơ̆ srăng djiê, êrah gơ̆ srăng lĕ ti dlông gơ̆ pô. 14. Ƀiădah tơdah êkei soh anei kkiêng kơ sa čô anak êkei, leh anăn anak êkei anăn ƀuh jih jang klei soh ama ñu ngă leh, leh anăn amâo ngă msĕ snăn ôh. 15. Amâo ƀơ̆ng mnơ̆ng ti anôk dlông, amâodah ngưr ală phă phung rup yang sang Israel ôh, amâo bi čhŏ mô̆ riêng gah ñu ôh. 16. Amâo ktư̆ juă arăng ôh, amâo mă dŏ arăng mgơ̆ng ôh, amâo tlĕ dŏ dô arăng ôh, ƀiădah brei kpŭng ñu kơ phung êpa, leh anăn bi hơô phung lưng mhlŭn hŏng čhiăm ao. 17. Kơ̆ng ngăn ñu amâo ngă klei wê ôh, amâo ƀơ̆ng mnga amâodah ƀơ̆ng đĭ ôh, djă pioh klei bhiăn kâo, leh anăn êbat tui hlue klei kâo mtă. Ñu amâo srăng djiê ôh kyua klei soh ama ñu, sĭt nik ñu srăng dôk hdĭp. 18. Bi kơ ama ñu srăng djiê kyua klei soh gơ̆, kyuadah gơ̆ ngă klei arưp aram čiăng ƀơ̆ng prăk, tlĕ dŏ dô ayŏng adei gơ̆, leh anăn ngă klei amâo jăk ti krah phung ƀuôn sang gơ̆. 19. Ƀiădah ăt diih lač, si ngă anak êkei amâo klam ôh hĕ klei soh ama ñu? Tơdah anak êkei ngă leh tui si klei bhiăn leh anăn klei djŏ, leh anăn djă pioh hŏng klei răng jih jang klei kâo mtă, sĭt nik ñu srăng dôk hdĭp. 20. Mngăt ngă soh srăng djiê, anak êkei amâo srăng klam ôh klei soh ama ñu, kăn ama srăng klam rei klei soh anak êkei ñu. Klei kpă ênô sa čô kpă srăng pioh kơ ñu pô, leh anăn klei ƀai sa čô ƀai srăng lĕ kơ ñu pô. Êlan Aê Diê jing kpă. Êsêkiêl kdrêč 33, êlan 10 truh 20. Êlan 21. Ƀiădah tơdah sa čô ƀai lui jih jang klei soh ñu ngă leh, leh anăn djă pioh jih jang klei bhiăn kâo, leh anăn ngă tui si klei bhiăn leh anăn klei djŏ, sĭt nik ñu srăng dôk hdĭp, ñu amâo srăng djiê ôh. 22. Kâo amâo srăng lŏ hdơr bi lĕ kơ ñu ôh sa mta hlăm klei soh ñu ngă leh. Ñu srăng dôk hdĭp kyua klei kpă ênô ñu ngă leh. 23. Kâo mâo klei mơak mơ̆ hlăm klei sa čô ƀai djiê? Yêhôwa Aê Diê lač. Boh nik nak kâo čiăng kơ ñu kmhal leh anăn dôk hdĭp. 24. Ƀiădah tơdah sa čô êkei kpă ênô lui klei kpă ênô ñu leh anăn ngă klei wê leh anăn ngă klei jhat, kâo bi êmut kheh msĕ si mnuih soh ngă, ñu srăng dôk hdĭp mơ̆? Kâo amâo srăng hdơr ôh sa mta bruă kpă ñu ngă leh. Ñu srăng djiê kyua ñu jing soh leh kyua klei amâo sĭt suôr ñu ngă leh. 25. Ƀiădah ăt diih lač, êlan Yêhôwa amâo kpă ôh. Hưn bĕ ară anei, Ơ sang Israel, êlan kâo amâo kpă ôh hĕ? Amâo djŏ hĕ êlan diih yơh amâo kpă ôh? 26. Tơdah sa čô mnuih kpă wir lui klei kpă ênô ñu leh anăn ngă klei wê, ñu srăng djiê kyua klei anăn, ñu srăng djiê kyua klei wê ñu ngă leh. 27. Ƀiădah tơdah sa čô ƀai wir lui klei ƀai ñu ngă leh anăn ngă tui si klei bhiăn leh anăn klei djŏ, ñu srăng bi mtlaih mngăt ñu. 28. Kyuadah ñu ksiêm mĭn leh anăn wir lui jih jang klei soh ñu ngă leh, sĭt nik ñu srăng dôk hdĭp, ñu amâo srăng djiê ôh. 29. Ƀiădah ăt sang Israel lač, êlan Yêhôwa amâo jing kpă ôh. Ơ sang Israel, êlan kâo amâo kpă ôh hĕ? Amâo djŏ hĕ êlan diih yơh amâo kpă ôh? 30. Kyuanăn kâo srăng phat kđi diih, Ơ sang Israel, grăp čô tui si êlan ñu êbat, Yêhôwa Aê Diê lač. Kmhal bĕ leh anăn lui wir hĕ jih jang klei soh diih, huĭdah klei wê diih bi rai diih. 31. Mă hwiê hĕ jih jang klei soh diih ngă leh hŏng kâo, leh anăn mă bĕ kơ diih pô ai tiê mrâo leh anăn mngăt myang mrâo. Ya diih čiăng djiê lĕ, Ơ sang Israel? 32. Kyuadah kâo amâo mơak ôh hlăm klei sa čô mnuih djiê, Yêhôwa Aê Diê lač. Snăn wĭt bĕ leh anăn dôk hdĭp. Kdrêč 19. Klei čŏk hia kơ phung khua Israel. Êlan 1. Bi ih čŏk hia bĕ kyua phung khua Israel. 2. Leh anăn lač, amĭ ih ya ñu jing? Sa drei êmông gu ana dôk đih ti krah phung êmông gu knô, ti krah phung êđai êmông gu, ñu rông phung êđai ñu. 3. Ñu rông sa drei hlăm phung êđai ñu. Gơ̆ jing sa drei êmông gu mda, gơ̆ hriăm mă mnơ̆ng, gơ̆ hiêk ƀơ̆ng mnuih. 4. Phung găp djuê mnuih hmư̆ hing kơ gơ̆, diñu mă gơ̆ hlăm ƀăng drŭng diñu, diñu đoh ba gơ̆ hŏng knuăk truh kơ čar Êjip. 5. Tơdah êmông gu ana dôk guôn sui leh, kyua klei ñu čang hmăng luč leh, ñu lŏ mă sa drei êđai ñu mkăn, leh anăn rông gơ̆ jing sa drei êmông gu mda. 6. Gơ̆ êbat êrô mbĭt hŏng phung êmông gu mkăn, Gơ̆ jing leh sa drei êmông gu mda, leh anăn gơ̆ hriăm mă mnơ̆ng, gơ̆ hiêk ƀơ̆ng mnuih. 7. Gơ̆ bi klưh kđông kjăp diñu, leh anăn bi rai ƀuôn diñu. Čar leh anăn jih jang phung dôk hlăm čar mâo klei rŭng răng tơdah hmư̆ asăp gơ̆ gruh. 8. Snăn phung găp djuê mnuih hriê bi kdơ̆ng hŏng gơ̆ mơ̆ng jih jang čar jŭm dar, diñu dăng ñuăl kơ gơ̆, diñu mă gơ̆ hlăm ƀăng drŭng diñu. 9. Hŏng knuăk diñu dưm gơ̆ hlăm war, leh anăn atăt ba gơ̆ kơ mtao Ƀaƀilôn, diñu brei gơ̆ jing mnă, čiăng kơ arăng amâo lŏ hmư̆ ôh asăp gơ̆ gruh ti dlông čư̆ Israel. 10. Amĭ ih jing msĕ si sa phŭn boh kriăk ƀâo hlăm êrah ih, pla leh giăm êa, mboh lu leh anăn čăt lu adhan, kyua mâo êa lu. 11. Adhan ñu ktang jing năng kơ sa ƀĕ giê mtao, bi êdah dlông hĭn ti krah lu adhan kpal. Arăng ƀuh ñu ti anôk dlông mbĭt hŏng lu adhan ñu. 12. Ƀiădah hŏng klei ngêñ arăng buč ñu leh, arăng dlăm ñu ti lăn, angĭn mơ̆ng ngŏ bi krô ñu leh, arăng pĕ boh ñu leh, adhan ñu ktang dliu leh, pui ƀơ̆ng ñu jih. 13. Ară anei arăng lŏ pla ñu leh hlăm kdrăn tač, hlăm lăn thu leh anăn kƀah êa. 14. Pui kbiă leh mơ̆ng phung adhan ñu, ƀơ̆ng jih boh ñu, snăn amâo lŏ mâo adhan ktang ăt dôk ôh, amâo mâo giê kơ mtao ôh. Anei jing klei čŏk hia, leh anăn arăng khăng čŏk hia msĕ snăn êdei. Kdrêč 20. Klei Yêhôwa ngă hŏng phung Israel. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 7, hlăm mlan 5, ti hruê 10 mlan anăn, mâo đa đa phung khua mduôn Israel hriê êmuh kơ Yêhôwa, leh anăn dôk gŭ ti anăp kâo. 2. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 3. Ơ anak mnuih, blŭ bĕ kơ phung khua mduôn Israel leh anăn lač kơ diñu, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Diih hriê čiăng êmuh kơ kâo hĕ? Tui si kâo hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, kâo amâo srăng brei diih êmuh kơ kâo ôh. 4. Ih srăng phat kđi diñu mơ̆, Ơ anak mnuih? Ih srăng phat kđi diñu mơ̆? Snăn brei diñu thâo klei jhat kâo bi êmut kheh phung aê diñu ngă leh. 5. Leh anăn lač bĕ kơ diñu, Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Hlăm ênuk tơdah kâo ruah phung Israel, kâo kat asei kơ anak čô sang Yakôp êjai kâo bi êdah kâo pô kơ diñu hlăm čar Êjip. Kâo kat asei leh kơ diñu, lač, Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 6. Hlăm hruê anăn kâo kat asei kơ diñu kơ klei kâo srăng atăt diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip mŭt hlăm sa boh čar kâo duah brei leh kơ diñu, sa boh čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă êbeh dlai, guh kơang hĭn kơ jih jang čar. 7. Kâo lač kơ diñu, Brei grăp čô hwiê hĕ mnơ̆ng kâo bi êmut kheh ală diih khăp dlăng, leh anăn đăm bi čhŏ diih pô hŏng phung rup yang čar Êjip ôh. Kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 8. Ƀiădah diñu bi kdơ̆ng hŏng kâo, leh anăn amâo čiăng dôk hmư̆ kâo ôh. Grăp čô diñu amâo hwiê ôh mnơ̆ng kâo bi êmut kheh ală diñu khăp dlăng, kăn diñu lui rei phung rup yang čar Êjip. Snăn kâo lač, kâo srăng tuh klei kâo ngêñ ti dlông diñu leh anăn bi hrăp klei kâo ăl kơ diñu ti krah čar Êjip. 9. Ƀiădah kâo ngă leh kyuanăn kâo pô čiăng kơ diñu amâo bi čhŏ ôh anăn kâo ti anăp ală phung găp djuê mnuih ti krah phung anăn diñu dôk. Ti anăp ală phung anăn kâo bi êdah leh kâo pô kơ diñu êjai atăt diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip. 10. Snăn kâo atăt leh diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip leh anăn truh kơ kdrăn tač. 11. Kâo brei leh kơ diñu klei bhiăn kâo leh anăn bi êdah leh kơ diñu klei kâo mtă, hŏng klei gưt klei anăn mnuih srăng hdĭp. 12. Leh anăn kâo brei kơ diñu hruê sabat kâo jing sa klei bi knăl hdơ̆ng kâo hŏng diñu, čiăng kơ diñu thâo kơ kâo gơ̆ Yêhôwa pioh brei diñu jing doh jăk. 13. Ƀiădah sang Israel bi kdơ̆ng hŏng kâo hlăm kdrăn tač, diñu amâo êbat tui hlue ôh klei kâo mtă, ƀiădah hngah leh klei bhiăn kâo. Hŏng klei gưt kơ klei anăn mnuih srăng hdĭp, leh anăn diñu bi msoh leh êgao hnơ̆ng kơ hruê sabat kâo. Snăn kâo lač leh, kâo srăng tuh klei kâo ngêñ ti dlông diñu hlăm kdrăn tač, čiăng bi rai tuč diñu jih. 14. Ƀiădah kâo ngă leh klei anăn kyua anăn kâo, čiăng kơ Arăng amâo dưi bi čhŏ ôh anăn kâo ti anăp ală phung găp djuê mnuih. Ti anăp ală phung anăn kâo atăt bi kbiă diñu leh. 15. Wăt kâo kat asei leh kơ diñu hlăm kdrăn tač kơ kâo amâo srăng atăt diñu mŭt ôh hlăm čar kâo brei leh kơ diñu, sa boh čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă êbeh dlai, čar guh kơang hĭn kơ jih jang čar mkăn. 16. Kyuadah diñu hngah leh klei kâo mtă leh anăn amâo êbat ôh tui hlue klei bhiăn kâo, leh anăn bi čhŏ leh kơ hruê sabat kâo, kyuadah ai tiê diñu tui hlue phung rup yang diñu. 17. Ƀiădah ală kâo hơưi kơ diñu, leh anăn kâo amâo bi rai diñu ôh, kăn bi luč hĕ diñu jih rei hlăm kdrăn tač. 18. Kâo lač leh kơ phung anak diñu hlăm kdrăn tač: Đăm diih êbat ôh tui hlue klei bhiăn ama diih, kăn djă pioh klei diñu mtă rei, kăn bi čhŏ diih pô hŏng phung rup yang diñu rei. 19. Kâo gơ̆ Yêhôwa jing Aê Diê diih, êbat bĕ tui hlue klei bhiăn kâo, leh anăn răng djă pioh klei kâo mtă. 20. Leh anăn hdơr mpŭ kơ hruê sabat kâo, čiăng hruê sabat dưi jing sa klei bi knăl hdơ̆ng kâo hŏng diih, čiăng kơ diih dưi thâo kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih. 21. Ƀiădah phung anak bi kdơ̆ng leh hŏng kâo, diñu amâo êbat tui hlue klei kâo mtă ôh, leh anăn amâo răng djă pioh ôh klei kâo mtă. Hŏng klei gưt klei bhiăn anăn mnuih srăng dôk hdĭp. Diñu bi čhŏ leh hruê sabat kâo. Snăn kâo lač leh čiăng tuh klei kâo ngêñ ti dlông diñu leh anăn bi hrăp klei kâo ăl kơ diñu hlăm kdrăn tač. 22. Ƀiădah kâo kơ̆ng hĕ kngan kâo leh anăn ngă leh kyua anăn kâo, čiăng kơ arăng amâo bi čhŏ ôh anăn kâo ti anăp ală phung găp djuê mnuih, ti anăp ală phung anăn kâo atăt leh diñu kbiă. 23. Êbeh kơ anăn kâo kat asei leh kơ diñu hlăm kdrăn tač kơ kâo srăng bi bra diñu ti krah phung găp djuê mnuih leh anăn suôt diñu tar ƀar čar mkăn. 24. Kyuadah diñu amâo gưt ôh kơ klei bhiăn kâo, ƀiădah hngah leh klei kâo mtă leh anăn bi čhŏ leh hruê sabat kâo, leh anăn ală diñu đuôm hŏng phung rup yang phung ama diñu. 25. Êbeh kơ klei anăn kâo jao leh diñu kơ klei bhiăn amâo jăk ôh, leh anăn klei mtă diñu amâo dưi djă pioh ôh. 26. Leh anăn kâo brei diñu jing čhŏ leh hŏng mnơ̆ng diñu myơr. Diñu myơr čuh jih jang phung anak diñu kkiêng tal êlâo, čiăng kơ kâo dưi bi huĭ diñu, čiăng kơ diñu dưi thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 27. Snăn, Ơ anak mnuih, blŭ bĕ kơ sang Israel leh anăn lač kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Lŏ hlăm klei anei mơh phung ama diih blŭ mgao hŏng kâo êjai diñu lui wir kâo. 28. Kyuadah tơdah kâo atăt leh diñu kơ lăn čar kâo kat asei leh čiăng brei kơ diñu, tơdah diñu ƀuh kbuôn dlông amâodah ana kyâo mâo lu hla, tinăn diñu myơr mnơ̆ng ngă yang leh anăn mnơ̆ng myơr bi mčhur kâo ngêñ, tinăn diñu čuh mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn tinăn yơh diñu tuh mnơ̆ng myơr mnăm.’ 29. Kâo lač kơ diñu, ‘Ya mta anôk dlông diih nao?’ Snăn arăng pia anôk anăn Ƀama truh kơ hruê anei. 30. Snăn lač bĕ kơ sang Israel, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Diih srăng bi čhŏ diih pô tui phung ama diih ngă leh mơ̆, leh anăn klah đuĕ tui hlue mnơ̆ng jhat diñu kâo bi êmut kheh? 31. Tơdah diih myơr mnơ̆ng myơr leh anăn ngă yang hŏng phung anak êkei diih čuh hŏng pui, diih bi čhŏ diih pô hŏng jih jang rup yang truh kơ hruê anei. Kâo srăng tŭ mơ̆ klei diih êmuh kơ kâo, Ơ sang Israel? Sĭt nik tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, kâo amâo srăng tŭ ôh klei diih êmuh. 32. Klei diih mâo hlăm klei mĭn diih amâo srăng truh ôh. Klei mĭn anăn brei drei jing msĕ si phung găp djuê mnuih, msĕ si phung krĭng hlăm čar mkăn, kkuh mpŭ kơ kyâo leh anăn boh tâo. 33. Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, sĭt nik hŏng kngan myang leh anăn păl yơr leh, leh anăn êjai tuh klei ngêñ, kâo srăng jing mtao kiă kriê diih. 34. Kâo srăng atăt diih kbiă mơ̆ng phung ƀuôn sang mkăn, leh anăn bi kƀĭn diih mơ̆ng jih čar mkăn diih bra đuĕ leh, hŏng kngan myang leh anăn păl yơr leh, leh anăn êjai kâo tuh klei ngêñ. 35. Kâo srăng atăt diih mŭt hlăm kdrăn tač phung ƀuôn sang mkăn, leh anăn tinăn kâo srăng phat kđi diih ti anăp. 36. Msĕ si kâo phat kđi leh phung aê diih hlăm kdrăn tač čar Êjip, msĕ snăn mơh kâo srăng phat kđi diih, Yêhôwa Aê Diê lač. 37. Kâo srăng brei diih găn ti gŭ sa ƀĕ giê knuăk, leh anăn kâo srăng brei diih mŭt klei bi kuôl kă kơ klei bi mguôp. 38. Kâo srăng suôt hĕ phung khăng bi kdơ̆ng mơ̆ng ti krah diih, leh anăn phung ngă soh hŏng kâo, wăt tơdah kâo srăng atăt diñu kbiă mơ̆ng čar anôk diñu jưh bhiâo, diñu amâo srăng mŭt hlăm čar Israel ôh. Hlăk anăn diih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 39. Bi diih, Ơ sang Israel, snei Yêhôwa Aê Diê lač: Brei grăp čô hlăm phung diih nao mă bruă kơ rup yang ñu, ƀiădah sĭt nik ênuk êdei diih srăng kăp hmư̆ kâo leh anăn amâo srăng lŏ bi čhŏ anăn kâo ôh hŏng mnơ̆ng diih myơr leh anăn rup yang diih. 40. Kyuadah ti dlông čư̆ doh jăk kâo, čŏng čư̆ dlông Israel, Yêhôwa Aê Diê lač, tinăn jih jang sang Israel srăng mă bruă kơ kâo, hlăm čar tinăn kâo srăng tŭ diñu. Leh anăn tinăn kâo srăng mtă brei diih myơr mnơ̆ng boh hlâo hlang đơ mnơ̆ng diih myơr mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng ngă yang doh jăk diih. 41. Kâo srăng tŭ diih msĕ si mnơ̆ng ƀâo mngưi, tơdah kâo atăt diih kbiă mơ̆ng phung găp djuê mkăn, leh anăn bi kƀĭn diih mơ̆ng čar diih bra đuĕ leh. Leh anăn kâo srăng bi êdah klei doh jăk kâo ti krah diih ti anăp ală phung găp djuê mnuih. 42. Leh anăn kơh diih srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo atăt diih mŭt hlăm čar Israel, čar kâo kat asei leh čiăng brei kơ phung aê diih. 43. Tinăn diih srăng hdơr êlan diih êbat leh anăn jih jang klei diih ngă bi čhŏ leh diih pô. Leh anăn diih srăng bi êmut kơ diih pô kyua jih jang klei jhat diih ngă leh. 44. Leh anăn diih srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo ngă kơ diih kyua anăn kâo, amâo djŏ ôh tui si êlan jhat diih êbat, kăn djŏ rei tui si klei jhat diih ngă, Ơ sang Israel, Yêhôwa Aê Diê lač. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng čar Dhŭng. 45. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 46. Ơ anak mnuih, wir bĕ ƀô̆ ih phă dhŭng, mtô bi kdơ̆ng hŏng čar Dhŭng, leh anăn hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng kmrơ̆ng čar Dhŭng. 47. Lač bĕ kơ kmrơ̆ng čar Dhŭng: Hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng kuč pui ti krah diih, leh anăn pui anăn srăng ƀơ̆ng jih jang ana kyâo mtah ti krah diih, leh anăn jih jang ana kyâo krô. Êlah pui trơ̆ng amâo srăng ram ôh, leh anăn jih jang ƀô̆ mta mơ̆ng čar Dhŭng truh ti čar Dưr srăng jing khiă hŏng pui. 48. Jih jang mnuih srăng ƀuh kâo gơ̆ Yêhôwa kuč leh pui anăn, pui anăn amâo srăng ram ôh. 49. Leh anăn kâo lač: Hƀơih, Ơ Yêhôwa Aê Diê! Diñu lač djŏ kơ kâo: Amâo djŏ hĕ ñu jing sa čô blŭ klei bi hriêng? Kdrêč 21. Yêhôwa asah đao gưm. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, wir bĕ ƀô̆ mta ih phă ƀuôn Yêrusalem, leh anăn mtô bi kdơ̆ng hŏng adŭ doh jăk, hưn êlâo bĕ klei bi kdơ̆ng hŏng čar Israel. 3. Leh anăn lač kơ čar Israel: Snei Yêhôwa lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, leh anăn kâo srăng suê̆ đao gưm kâo, leh anăn bi mdjiê wăt phung kpă leh anăn phung ƀai mơ̆ng krah ih. 4. Kyuadah kâo srăng bi mdjiê hĕ wăt phung kpă leh anăn phung ƀai, snăn đao gưm kâo srăng kbiă mơ̆ng hrŭm ñu ngă kơ jih jang mnuih mơ̆ng čar Dhŭng truh kơ čar Dưr. 5. Leh anăn jih jang mnuih srăng thâo kơ kâo gơ̆ Yêhôwa suê̆ leh đao gưm mơ̆ng hrŭm kâo, amâo srăng lŏ hrô đao gưm kâo hlăm hrŭm ôh. 6. Snăn krao bĕ, Ơ anak mnuih, krao bĕ hŏng ai tiê mčah leh anăn ênguôt ktrŏ ti anăp ală diñu. 7. Tơdah diñu lač kơ ih: Si ngă ih krao? Brei ih lač: Kyua klei mrâo mrang. Tơdah klei anăn truh, jih jang ai tiê srăng dlưh, leh anăn jih jang kngan srăng jing awăt, jih jang ai mĭn srăng jing êdu, leh anăn jih jang kơŭt srăng jing êun msĕ si êa. Nĕ anei, klei anăn srăng truh leh anăn bi sĭt, Yêhôwa Aê Diê lač. 8. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 9. Ơ anak mnuih, hưn êlâo leh anăn lač bĕ: Snei Yêhôwa lač, lač bĕ: Sa ƀĕ đao gưm, sa ƀĕ đao gưm, arăng sah leh, leh anăn mgoh leh mơh. 10. Arăng sah leh pioh koh bi mdjiê, arăng mgoh leh čiăng bi ktlă msĕ si kmlă. Amâodah drei srăng ngă klei mơak mơ̆? Diih bi êmut leh kơ giê, Ơ dam, mbĭt hŏng djăp mta mnơ̆ng ngă hŏng kyâo. 11. Snăn arăng mtă leh brei bi mgoh đao gưm anăn, čiăng kơ arăng dưi djă gơ̆. Arăng sah leh anăn bi mgoh gơ̆ leh, čiăng brei kơ kngan pô bi mdjiê. 12. Ur čŏk hia bĕ, Ơ anak mnuih, kyuadah đao gưm anăn srăng ngă kơ phung ƀuôn sang kâo, srăng ngă kơ jih jang phung khua Israel. Arăng jao leh diñu kơ đao gưm mbĭt hŏng phung ƀuôn sang kâo, snăn pah hĕ pha ih. 13. Klei lông dlăng srăng truh sĭt. Si ngă diih bi êmut kơ giê čăm? Giê anăn srăng dưi, Yêhôwa Aê Diê lač. 14. Snăn hưn êlâo bĕ, Ơ anak mnuih, pah bĕ kngan ih, leh anăn brei đao gưm koh dua bliư̆, tlâo bliư̆ yơh, čiăng bi mdjiê phung arăng čuăn bi mdjiê, jing đao gưm kơ klei bi mdjiê prŏng, hriê ngă kơ diñu jŭm gah găn. 15. Čiăng kơ ai tiê diñu dlưh, leh anăn lu mnuih êbuh djiê ti jih jang ƀăng jang diñu. Kâo brei leh đao gưm ktlă hƀơih, arăng mgoh ñu leh tơl ktlă msĕ si kmlă, mkra leh kơ klei bi mdjiê. 16. Ơ đao gưm, koh bi tloh phă hnuă leh anăn phă điâo, tui si mta đao gưm nao. 17. Kâo msĕ mơh srăng pah kngan kâo, leh anăn kâo srăng bi hrăp klei kâo ngêñ. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. 18. Yêhôwa lŏ blŭ kơ kâo. 19. Ơ anak mnuih, treh dua êlan đao gưm mtao Ƀaƀilôn srăng hriê. Jih dua êlan anăn srăng kbiă hriê mơ̆ng sa boh čar. Ngă bĕ gơ̆ng bi knăl, mdơ̆ng gơ̆ ti phŭn êlan nao kơ sa boh ƀuôn. 20. Treh êlan kơ đao gưm truh kơ ƀuôn Rabla hlăm čar phung Amôn, leh anăn êlan mkăn truh kơ čar Yuđa, leh anăn kơ čar ƀuôn Yêrusalem, ƀuôn mâo kđông kahan. 21. Kyuadah mtao Ƀaƀilôn dôk dơ̆ng ti anôk êlan bi ktlah, ti phŭn dua bĭt êlan čiăng ngă klei mdian. Ñu êyuh bi mđăo hŏng ƀrăm, ñu êmuh kơ phung rup yang têraphim, ñu ksiêm dlăng kơ tiê. 22. Klei mđăo djŏ kơ ƀuôn Yêrusalem dôk ti kngan hnuă ñu, čiăng ha ƀăng êgei ur, čiăng ur driâo djă giê, čiăng bi klưh ƀăng jang, čiăng mđĭ lăn dưi ngă kơ mnư̆, čiăng mdơ̆ng sang tum kơ klei wang blah. 23. Ƀiădah phung kat asei dôk sĭt suôr hŏng ñu srăng mĭn jing mdian klei luar, ƀiădah mtao Ƀaƀilôn srăng brei diñu hdơr klei diñu jing soh, čiăng mă diñu jing mnă. 24. Snăn Yêhôwa Aê Diê lač: Snei kyuadah diih brei arăng hdơr leh klei diih jing soh hŏng klei bi êdah klei soh diih, snăn hlăm jih jang klei diih ngă klei soh diih bi êdah leh. Kyuadah diih brei arăng hdơr, arăng srăng mă diih jing mnă. 25. Bi ih, Ơ khua phung Israel, pô čhŏ leh anăn ƀai, hriê tuh leh ênuh klei bi kmhal ih. 26. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Mă hĕ čhiăm păn kŏ, leh anăn mă hĕ đuôn mtao, amâo srăng lŏ jing ôh msĕ si diñu jing leh. Arăng srăng bi mđĭ phung luă gŭ leh anăn mtrŭn phung mgao. 27. Kâo srăng mjing ñu kăm rai, kăm rai, kăm rai. Kâo srăng brei ñu jing kăm rai tơl pô mâo klei năng truh, leh anăn kơ pô anăn yơh kâo srăng brei klei kiă kriê anăn. Klei phat kđi kơ phung Amôn. Êlan 28. Bi ih, Ơ anak mnuih, hưn êlâo leh anăn lač bĕ: Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Djŏ kơ phung Amôn leh anăn kơ klei diñu blŭ bi hêñ: Sa ƀĕ đao gưm, sa ƀĕ đao gưm, arăng suê̆ leh kơ klei bi mdjiê, arăng mgoh leh čiăng bi ktlă mngač msĕ si kmlă. 29. Êjai diñu ƀuh kơ ih klei bi ƀuh luar, êjai diñu mdian klei luar kơ ih, arăng srăng yua ih koh ti kkuê phung ƀai pioh kơ klei djiê. Kơ diñu hruê truh leh, ênuk klei phat kđi knhal tuč truh leh. 30. Lŏ hrô đao gưm hlăm hrŭm gơ̆, hlăm anôk arăng hrih ih leh, hlăm čar phung aê ih, kâo srăng phat kđi ih. 31. Kâo srăng tuh klei kâo čôñ ti dlông ih, kâo srăng thut ti dlông ih pui klei kâo ngêñ, leh anăn kâo srăng jao ih hlăm kngan phung măk ƀai, knhâo thâo bi mdjiê. 32. Diih srăng jing djuh kơ pui, arăng srăng tuh êrah ih ti čar ih, arăng amâo srăng lŏ hdơr kơ ih ôh, kyuadah kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. Kdrêč 22. Klei soh ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Yêhôwa lŏ blŭ kơ kâo, lač: 2. Bi ih, Ơ anak mnuih, ih srăng phat kđi, ih srăng phat kđi mơ̆ kơ phung tuh êrah? Snăn hưn bĕ kơ ñu jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh ñu ngă leh. 3. Brei ih lač, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Ơ ƀuôn tuh êrah ti krah ñu čiăng bi truh hruê phat kđi, leh anăn ƀuôn ngă rup yang bi msoh kơ ñu pô. 4. Ih jing soh leh hŏng klei ih tuh êrah, leh anăn bi čhŏ ih pô hŏng rup yang ih ngă leh, leh anăn bi truh leh hruê arăng phat kđi ih, knhal tuč ênuk bi kčah kơ ih truh leh. Kyuanăn kâo brei ih jing mnơ̆ng hêñ kơ phung găp djuê mnuih, leh anăn mnơ̆ng jih jang čar djă djik djak. 5. Phung dôk giăm leh anăn phung dôk kbưi mơ̆ng ih srăng mưč kơ ih, Ơ ƀuôn mâo hing ang jhat, bŏ hŏng klei hao hao. 6. Nĕ anei, phung khua Israel hlăm ih, grăp čô tui si ñu dưi, kăp tuh êrah. 7. Arăng bi êmut kơ ama leh anăn kơ amĭ ti krah ih, amâo ktư̆ juă pô jưh bhiâo ti krah ih. Arăng bi msoh kơ phung anak êrĭt leh anăn kơ mniê djiê ung ti krah ih. 8. Ih bi êmut leh kơ mnơ̆ng doh jăk kâo, leh anăn bi čhŏ hruê sabat kâo. 9. Mâo phung mnuih hlăm ih mčeh luar čiăng tuh êrah, leh anăn mâo phung hlăm ih ƀơ̆ng huă ti dlông čư̆, phung êkei ngă klei knhông ti krah ih. 10. Hlăm ih phung êkei bŏk bi êdah klei lưng mhlŭn phung ama diñu, hlăm ih diñu bi čhŏ phung mniê amâo jing doh êjai digơ̆ jhat miêng. 11. Sa čô ngă klei jhat kâo bi êmut kheh hŏng mô̆ riêng gah ñu. Sa čô mkăn ngă klei knhông bi čhŏ mtâo mniê ñu. Sa čô mkăn hlăm ih bi čhŏ adei mniê ñu, anak mniê ama ñu. 12. Hlăm ih phung êkei mă ngăn sun čiăng tuh êrah, ih ƀơ̆ng mnga leh anăn ƀơ̆ng đĭ mơ̆ng phung riêng gah ih hŏng klei arưp aram, leh anăn ih wơr bĭt leh kâo, Yêhôwa Aê Diê lač. 13. Snăn nĕ anei, kâo pah kngan kyua klei soh ih ƀơ̆ng đĭ, leh anăn kyua êrah tuh leh ti krah ih. 14. Dưi mơ̆ klei jhŏng ih ăt dôk, amâodah dưi mơ̆ kngan ih ăt jing ktang hlăm ênuk kâo srăng ngă kơ ih? Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh, leh anăn kâo srăng ngă klei anăn. 15. Kâo srăng bi bra ih ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn suôt ih tar ƀar čar mkăn, leh anăn kâo srăng bi luč klei čhŏ mrŏ mơ̆ng ih. 16. Tơdah arăng bi čhŏ diih ti anăp ală phung găp djuê mnuih, ih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 17. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 18. Ơ anak mnuih, sang Israel jing leh mnơ̆ng čhŏ kơ kâo. Jih jang diñu jing prăk, kông, thao, msei, leh anăn kmrak hlăm kpur pui jing leh mnơ̆ng čhŏ. 19. Snăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Kyuadah jih jang diih jing leh mnơ̆ng čhŏ, kyuanăn nĕ anei, kâo srăng bi kƀĭn diih ti krah ƀuôn Yêrusalem. 20. Msĕ si arăng bi kƀĭn prăk, kông, msei, kmrak, leh anăn thao hlăm kpur pui čiăng ayŭ pui bi lik mnơ̆ng anăn, msĕ snăn kâo srăng bi kƀĭn diih êjai kâo ngêñ leh anăn ăl, leh anăn kâo srăng dưm diih hlăm kpur pui leh anăn bi lik diih. 21. Kâo srăng bi kƀĭn diih leh anăn ayŭ pui klei kâo ngêñ kơ diih, leh anăn diih srăng lik ti krah pui anăn. 22. Msĕ si prăk lik hlăm kpur pui, msĕ snăn mơh diih srăng lik ti krah klei kâo ngêñ, leh anăn diih srăng thâo kâo gơ̆ Yêhôwa tuh leh klei kâo ngêñ kơ diih. 23. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 24. Ơ anak mnuih, lač bĕ kơ lăn čar: Ih jing sa boh čar amâo doh ôh, kăn mâo êa hjan rei hlăm hruê kâo ăl. 25. Phung khua ñu ti krah ñu jing msĕ si sa drei êmông gu dôk grêñ êjai hiêk mnơ̆ng ñu mă. Diñu ƀơ̆ng leh mngăt mnuih, diñu mă leh ngăn drăp leh anăn mnơ̆ng yuôm. Diñu mjing leh lu mniê djiê ung ti krah ñu. 26. Phung khua ngă yang ñu gao leh klei bhiăn kâo leh anăn bi čhŏ leh mnơ̆ng doh jăk kâo. Diñu amâo yap mdê ôh mnơ̆ng doh jăk hŏng mnơ̆ng yang đar, kăn diñu tuôm mtô rei klei mdê mnơ̆ng doh hŏng mnơ̆ng amâo doh ôh. Leh anăn diñu amâo uêñ ôh kơ hruê sabat kâo, snăn diñu bi čhŏ kâo leh ti krah diñu. 27. Phung khua ti krah ñu jing msĕ si asâo tan hiêk ƀơ̆ng mnơ̆ng ñu kĕ, tuh êrah, bi luč mngăt čiăng plah mă mnơ̆ng. 28. Phung khua pô hưn êlâo ñu mia diñu leh hŏng čŭr kô̆, mâo klei bi ƀuh luar leh anăn ngă klei mdian luar kơ diñu êjai lač, Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač, tơdah Yêhôwa amâo tuôm blŭ ôh. 29. Phung ƀuôn sang hlăm čar ngă leh klei arưp aram leh anăn klei tlĕ dŏ arăng. Diñu ktư̆ juă phung ƀun ƀin leh anăn phung kƀah mnơ̆ng, leh anăn arưp aram kơ pô jưh bhiâo, amâo brei klei kđi djŏ ôh. 30. Kâo duah sa čô mnuih ti krah diñu, pô srăng mdơ̆ng mnư̆ leh anăn dôk dơ̆ng ti ƀăng tluh ti anăp kâo kyua čar anei, čiăng kơ kâo amâo bi rai čar ôh, ƀiădah kâo amâo ƀuh sa čô ôh. 31. Kyuanăn kâo tuh leh klei kâo ngêñ ti dlông diñu, kâo čuh diñu leh hŏng pui klei kâo ngêñ. Kâo bi lĕ leh klei diñu ngă ti boh kŏ diñu pô, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 23. Dua čô amai adei. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo: 2. Ơ anak mnuih, mâo dua čô mniê, anak mniê mơ̆ng sa čô amĭ. 3. Diñu ngă klei knhông hlăm čar Êjip, diñu ngă klei knhông êjai diñu hlăk ai. Tinăn arăng kpit ksâo diñu, leh anăn ruêh tian êra hrông diñu. 4. Anăn amai jing H'Ôhôla, leh anăn anăn adei ñu jing Ôhôliba. Kâo kuan diñu jing dŏ kâo, leh anăn diñu kkiêng kơ phung anak êkei leh anăn phung anak mniê. Ôhôla jing ƀuôn Samari, leh anăn Ôhôliba jing ƀuôn Yêrusalem. 5. Ôhôla ngă klei knhông êjai ñu jing dŏ kâo. Ñu khăp kơ piu ñu, phung Asiri. 6. Phung kahan bi blah hơô ao hrah piơk, khua kiă kriê leh anăn phung khua kahan, jih jang diñu jing phung êkei hlăk ai siam arăng tluh phung đĭ aseh. 7. Ñu ngă klei knhông hŏng digơ̆, jih jang phung anăn jing phung êkei jăk hĭn hlăm phung Asiri. Leh anăn ñu bi čhŏ ñu pô hŏng jih jang rup yang grăp čô pô ñu khăp. 8. Ñu amâo lui ôh klei knhông ñu ngă leh mơ̆ng ênuk ñu dôk hlăm čar Êjip. Kyuadah êjai ñu hlăk ai, phung êkei đih leh hŏng ñu leh anăn ruêh leh tian êra ñu, leh anăn bi hrăp klei digơ̆ tluh hŏng ñu. 9. Kyuanăn kâo jao ñu leh hlăm kngan phung piu ñu, hlăm kngan phung Asiri, kơ phung anăn ñu khăp. 10. Phung anei bi êdah klei lưng mhlŭn ñu, digơ̆ mă phung anak êkei leh anăn phung anak mniê ñu, leh anăn digơ̆ bi mdjiê ñu hŏng đao gưm. Ñu jing leh mnơ̆ng arăng djă djik djak ti krah phung mniê, tơdah arăng phat kđi ñu leh. 11. Adei mniê ñu Ôhôliba ƀuh klei anăn, ƀiădah gơ̆ jing knhông soh hĭn kơ ñu hŏng phung gơ̆ khăp, jing kjham hĭn kơ amai gơ̆. 12. Gơ̆ khăp kơ phung Asiri, phung khua kiă kriê leh anăn phung khua kahan, phung kahan hơô djăp mta ao msei đĭ aseh, jih jang diñu jing êkei siam arăng tluh. 13. Kâo ƀuh arăng bi čhŏ gơ̆ leh, jih dua amai adei diñu êbat êlan msĕ. 14. Ƀiădah gơ̆ ngă knhông kjham hĭn, gơ̆ ƀuh rup êkei arăng čih ti mtih, rup phung Kaldê hŏng êa hrah. 15. Hyuă hdrăng kơiêng kŏ diñu păn čhiăm, arăng dlăng kơ diñu jih jang msĕ si phung khua kahan, sa rup phung Ƀaƀilôn mơ̆ng čar Kaldê. 16. Tơdah gơ̆ ƀuh phung anăn, gơ̆ khăp kơ diñu, leh anăn tiŏ nao phung hưn kơ diñu hlăm čar Kaldê. 17. Phung Ƀaƀilôn hriê kơ gơ̆ leh anăn đih hŏng gơ̆, leh anăn diñu bi čhŏ gơ̆ hŏng klei diñu tluh. Leh anăn tơdah diñu bi čhŏ gơ̆ leh, gơ̆ wir đuĕ kơ diñu hŏng klei bi êmut. 18. Tơdah gơ̆ ngă klei knhông hŏng klei êdah leh anăn mgao kơ klei lưng mhlŭn gơ̆, kâo wir đuĕ mơ̆ng gơ̆ hŏng klei bi êmut, msĕ si kâo wir đuĕ leh mơ̆ng amai gơ̆. 19. Ƀiădah gơ̆ ăt ngă knhông lu hĭn hdơr kơ ênuk gơ̆ hlăk ai, tơdah gơ̆ ngă klei knhông hlăm čar Êjip. 20. Leh anăn khăp kơ phung piu gơ̆ tinăn mâo đông msĕ si kđeh aseh dliê, leh anăn mâo klei bi dôk msĕ si phung aseh. 21. Snăn ih hnĭng snăk kơ klei knhông êjai ih hlăk ai, tơdah phung Êjip ruêh tian êra hrông ih leh anăn kpit ksâo ih. 22. Kyuanăn, Ơ Ôhôliba, snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng mčhur phung piu ih bi kdơ̆ng hŏng ih, phung anăn ih hngah leh hŏng klei bi êmut, leh anăn kâo srăng atăt diñu ngă kơ ih jŭm gah găn. 23. Phung Ƀaƀilôn leh anăn jih jang phung Kaldê, phung Pêkôt leh anăn phung Sôa leh anăn Kôa, leh anăn jih jang phung Asiri mbĭt hŏng diñu, phung êkei hlăk ai siam arăng tluh, phung khua kiă kriê leh anăn phung khua kahan, jih jang diñu jing phung khua kahan leh anăn phung kahan bi blah, jih jang diñu đĭ aseh. 24. Diñu srăng hriê ngă kơ ih mơ̆ng dưr đĭ êdeh aseh leh anăn êdeh đoh leh anăn sa phung ƀuôn sang lu snăk. Diñu srăng wang ngă kơ ih jŭm gah găn, djă khil prŏng, khil điêt, leh anăn đua đuôn msei, leh anăn kâo srăng jao bruă phat kđi kơ diñu, leh anăn diñu srăng phat kđi ih tui si klei bhiăn diñu. 25. Kâo srăng gai klei kâo ngêñ phă ih, čiăng kơ phung anăn srăng ngă kơ ih hŏng klei ngêñ hlơr. Diñu srăng khăt adŭng leh anăn knga ih, leh anăn phung ih tlaih srăng êbuh djiê hŏng đao gưm. Diñu srăng mă phung anak êkei leh anăn phung anak mniê ih, leh anăn phung ih tlaih pui srăng ƀơ̆ng. 26. Msĕ mơh diñu srăng toh čhiăm ao ih, leh anăn plah mă boh kdrăp yuôm ih. 27. Snăn yơh kâo srăng bi ruê̆ klei ih tluh ƀô leh anăn klei ngă knhông ih djă ba leh mơ̆ng čar Êjip. Snăn ih amâo srăng kgưr ală ih kơ phung Êjip amâodah lŏ hdơr kơ diñu ôh. 28. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng jao ih hlăm kngan phung ih bi êmut, hlăm kngan phung ih hngah leh hŏng klei bi êmut. 29. Leh anăn diñu srăng ngă kơ ih hŏng klei bi êmut, leh anăn mă ba jih jang boh mơ̆ng bruă ih, lui ih lưng mhlŭn, leh anăn klei lưng mhlŭn klei ih ngă knhông srăng bi êdah, klei ih tluh ƀô leh anăn klei ih ngă knhông. 30. Bi truh klei anei kơ ih pô kyuadah ih ngă klei knhông hŏng phung găp djuê mnuih leh anăn bi čhŏ leh ih pô hŏng rup yang diñu. 31. Ih êbat leh tui hlue êlan amĭ ih, kyua kâo srăng brei kčok ñu mnăm kơ kngan ih. 32. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Ih srăng mnăm kčok amai ih, kčok anăn jing êlam leh anăn prŏng. Arăng srăng tlao mưč kơ ih leh anăn djă djik djak kơ ih, kyuadah kčok anăn bŏ dlai. 33. Ih srăng bŏ hŏng klei kpiê ruă leh anăn klei ênguôt hnĭng. Kčok amai ih, ƀuôn Samari, jing kčok klei bi huĭ leh anăn klei jing ênguôl. 34. Ih srăng mnăm kčok anăn tơl jih leh anăn mčah kčok anăn đơ điêt leh anăn hiêk ksâo ih. Kâo blŭ leh, Yêhôwa Aê Diê lač. 35. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah ih wơr bĭt kâo leh, leh anăn suôt kâo ti rŏng ih, snăn brei ih tŭ klei truh kyua klei ih tluh ƀô leh anăn klei ih ngă knhông. 36. Yêhôwa lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, ih srăng phat kđi hĕ kơ Ôhôla leh anăn Ôhôliba? Snăn hưn bĕ kơ diñu klei jhat diñu ngă kâo bi êmut kheh. 37. Kyuadah diñu tlĕ piu leh, leh anăn kngan diñu čhŏ leh hŏng klei tuh êrah, diñu tlĕ piu leh hŏng rup yang diñu, wăt diñu myơr mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ rup yang anăn, jing phung anak iêu kkiêng leh kơ kâo. 38. Wăt diñu ngă leh klei anei kơ kâo, hlăm sa hruê diñu bi čhŏ adŭ doh jăk kâo, leh anăn bi msoh hruê sabat kâo. 39. Kyuadah tơdah diñu bi mdjiê leh phung anak diñu jing mnơ̆ng ngă yang kơ rup yang diñu, hlăm hruê anăn diñu mŭt hlăm adŭ doh jăk kâo čiăng bi čhŏ gơ̆. Nĕ anei klei diñu ngă leh hlăm sang kâo. 40. Wăt diñu tiŏ sa čô mnuih nao jak phung arăng hriê mơ̆ng anôk kbưi, leh anăn nĕ anei, phung anăn hriê mơh. Kyua phung anăn ih mnei leh, ih čih ală ih leh anăn mprăp ih pô hŏng kdrăp siam. 41. Ih dôk gŭ leh ti jhưng đih, ti anăp jhưng anăn mâo sa boh jhưng huă, ih mdơ̆ng leh mnơ̆ng ƀâo mngưi leh anăn êa boh ôliwơ kâo. 42. Mbĭt hŏng ñu arăng hmư̆ asăp phung lu ngă klei mơak, mbĭt hŏng phung êkei mnuih ƀuôn sang khăng kpiê ruă arăng atăt ba leh mơ̆ng kdrăn tač. Diñu bi buh kông ti kngan phung mniê, leh anăn bi mđua đuôn mtao siam ti dlông boh kŏ digơ̆. 43. Snăn kâo lač djŏ kơ mniê mduôn leh kyua ngă klei knhông, brei diñu yua ñu kơ mniê ngă knhông, kyuadah ñu jing knŏng mniê msĕ snăn. 44. Kyuadah phung anăn mŭt leh hlăm adŭ ñu msĕ si phung êkei mŭt hlăm adŭ sa čô mniê knhông. Snăn yơh diñu nao kơ Ôhôla leh anăn Ôhôliba čiăng ngă klei tlĕ piu. 45. Ƀiădah phung mnuih kpă srăng phat kđi diñu tui si klei djŏ kơ phung tlĕ piu, leh anăn klei djŏ kơ phung mniê tuh êrah, kyuadah diñu jing phung tlĕ piu, leh anăn kngan diñu čhŏ leh hŏng klei tuh êrah. 46. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Atăt ba bĕ sa phung lu ngă kơ diñu, leh anăn mjing diñu sa mnơ̆ng bi huĭ leh anăn mnơ̆ng arăng plah mă. 47. Phung lu anăn srăng bhĭr boh tâo kơ diñu, leh anăn bi rai diñu hŏng đao gưm. Phung anăn srăng bi mdjiê phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diñu, leh anăn čuh hĕ sang diñu. 48. Snăn yơh kâo srăng bi ruê̆ hĕ klei knhông hlăm čar, čiăng kơ jih jang phung mniê dôk răng leh anăn amâo ngă klei knhông msĕ si diih ngă leh ôh. 49. Arăng srăng bi lĕ klei knhông diih ti dlông diih pô, leh anăn diih srăng tŭ klei bi kmhal kyua klei soh diih kkuh rup yang, leh anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa Aê Diê. Kdrêč 24. Klei bi hriêng kơ gŏ dôk ktơ̆ng. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 9, mlan 10, hruê 10 hlăm mlan anăn, Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, čih bĕ mrô yap hruê anei. Hruê anei yơh mtao Ƀaƀilôn dơ̆ng wang ngă leh kơ ƀuôn Yêrusalem hruê anei. 3. Blŭ sa klei bi hriêng kơ phung sang khăng kŏ bi kdơ̆ng, leh anăn lač bĕ kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Drŏng bĕ gŏ, drŏng bĕ, tuh êa hlăm gŏ msĕ mơh. 4. Dưm hlăm gŏ anăn lu kdrêč kđeh čĭm, jih jang kdrêč jăk, kơiêng leh anăn mra, bi bŏ gŏ hŏng klang jăk hĭn. 5. Mă ruah bĕ sa drei biăp jăk hĭn, dưm djuh ti gŭ gŏ anăn, tŭk čĭm anăn, tŭk wăt klang hlăm anăn mơh. 6. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Knap mñai yơh kơ ƀuôn tuh êrah, kơ gŏ bring jiă leh ti lam, leh anăn bring anăn amâo thâo doh ôh. Mă mơ̆ng anăn sa kdrêč sa kdrêč, đăm ngă klei mđăo ôh. 7. Kyuadah êrah ñu tuh leh ăt dôk ti krah ñu. Ñu tuh êrah anăn ti dlông boh tâo kla. Ñu amâo tuh ôh êrah anăn ti lăn čiăng dơr hĕ gơ̆. 8. Čiăng mčhur klei kâo ngêñ, čiăng brei kâo rŭ ênua, kâo dưm leh ti dlông boh tâo kla êrah ñu tuh leh, čiăng kơ arăng amâo dưi guôm ôh êrah anăn. 9. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Knap mñai yơh kơ ƀuôn tuh êrah, kâo msĕ mơh srăng dưm djuh lu. 10. Kăm lu djuh, kkuč pui, tŭk bi jăk kđeh čĭm, leh anăn tuh hra mrêč, leh anăn lui pui ƀơ̆ng klang. 11. Leh anăn lŏ dưm gŏ hŏng ti dlông hdăng, čiăng kơ gơ̆ anăn jing hlơr leh anăn kông dưi ngur, tơl mnơ̆ng čhŏ mrŏ ñu lik hĕ, leh anăn bring kbiă đuĕ jih. 12. Hơăi mang yơh kâo bi êmăn leh kâo pô, bring kpal anei amâo kbiă ôh hŏng pui. 13. Bring anăn jing klei knhông čhŏ mrŏ ih, kyuadah kâo čiăng bi doh ih leh, ƀiădah ih amâo čiăng doh mơ̆ng klei čhŏ mrŏ ih ôh. Ih amâo srăng lŏ jing doh ôh hơăi, tơl kâo bi hrăp leh klei kâo ngêñ hlơr kơ ih. 14. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. Klei anăn srăng truh, kâo srăng ngă klei anăn. Kâo amâo srăng kdŭn ti tluôn ôh, kâo amâo srăng hơưi ôh, kâo amâo srăng bi mlih klei mĭn ôh. Kâo srăng phat kđi ih tui si êlan ih êbat leh anăn klei ih ngă, Yêhôwa Aê Diê lač. Mô̆ Êsêkiel djiê. Êlan 15. Msĕ mơh Yêhôwa blŭ kơ kâo snei. Êlan 16. Ơ anak mnuih, nĕ anei, kâo giăm mă hĕ klei bi mơak kơ ală ih bhiâo riâo rit, ƀiădah đăm brei ih kơŭ kyăm amâodah čŏk hia amâodah ƀlĕ ală ôh. 17. Krao bĕ, ƀiădah amâo kraih ôh, đăm kơŭ kyăm ôh kơ pô djiê. Păn kŏ ih leh anăn čŭt hdruôm jơ̆ng ih, Đăm guôm hĕ kƀông ih ôh, kăn ƀơ̆ng kpŭng rei čiăng trei. 18. Snăn kâo blŭ kơ phung ƀuôn sang êjai aguah, leh anăn ti tlam mô̆ kâo djiê. Aguah mgi kâo ngă tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ kâo. 19. Phung ƀuôn sang lač kơ kâo, Ih amâo srăng hưn kơ hmei hĕ si tô hmô klei anei djŏ kơ hmei tơl ih ngă snăn? 20. Kâo lač kơ diih, Yêhôwa blŭ kơ kâo, 21, Lač bĕ kơ sang Israel, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng bi čhŏ adŭ doh jăk kâo, anôk myang diih, klei bi mơak kơ ală diih, leh anăn klei mngăt diih čiăng, leh anăn phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diih, phung diih lui leh, srăng djiê hŏng đao gưm. 22. Diih srăng ngă tui si kâo ngă leh. Diih amâo srăng guôm kƀông diih ôh, kăn ƀơ̆ng rei kpŭng arăng čang. 23. Diih srăng păn kŏ leh anăn čŭt hdruôm jơ̆ng, diih amâo srăng ŭ kyăm amâodah čŏk hia ôh. Ƀiădah diih srăng ênguôt hnĭng kơ klei wê diih pô, leh anăn bi krao hdơ̆ng diih. 24. Snăn yơh Êsêkiel srăng jing sa klei bi knăl kơ diih tui si jih klei ñu ngă leh. Snăn yơh diih srăng ngă. Tơdah klei anei truh, hlăk anăn diih srăng thâo kơ kâo pô jing Yêhôwa Aê Diê. 25. Bi ih, Ơ anak mnuih, hlăm hruê kâo mă hĕ anôk myang mơ̆ng diñu, klei mơak leh anăn klei guh kơang diñu, klei ală leh anăn ai tiê diñu khăp, leh anăn msĕ mơh wăt phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diñu. 26. Ti hruê anăn mơh sa čô tlaih đuĕ srăng truh kơ ih čiăng hưn klei mrâo mrang anei kơ ih. 27. Ti hruê anăn ƀăng êgei ih srăng ha kơ pô tlaih đuĕ, ih srăng blŭ leh anăn amâo lŏ jing kmlô ôh, snăn ih srăng jing sa mnơ̆ng bi knăl kơ diñu, leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 25. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng phung Amôn. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo, 2. Ơ anak mnuih, wir bĕ ƀô̆ ih phă phung anak čô Amôn, leh anăn hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng diñu. 3. Lač bĕ kơ phung anak čô Amôn, Hmư̆ bĕ klei Yêhôwa Aê Diê blŭ. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah ih lač, Ahah, kơ adŭ doh jăk kâo tơdah arăng bi čhŏ leh, leh anăn kơ čar Israel tơdah arăng brei čar jing ênguôl, leh anăn kơ sang Yuđa tơdah diñu kbiă mơ̆ng čar jing mnă. 4. Kyuanăn kâo srăng jao ih jing mnơ̆ng phung mơ̆ng čar Ngŏ mă bha, leh anăn diñu srăng ngă kđông kahan ti krah ih, leh anăn ngă anôk digơ̆ dôk ti krah ih. Digơ̆ srăng ƀơ̆ng boh ih, leh anăn srăng mnăm êa ksâo êmô ih. 5. Kâo srăng brei ƀuôn Raba jing kdrăn rơ̆k kơ aseh samô, leh anăn jih jang ƀuôn phung Amôn jing war kơ biăp. Hlăk anăn diih srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa. 6. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah ih pah leh kngan, leh anăn ktrăm leh jơ̆ng ih, leh anăn hơ̆k mơak hŏng jih ai tiê ƀai ih kơ čar Israel. 7. Kyuanăn nĕ anei, kâo yơr leh kngan kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, leh anăn srăng jao ih jing mnơ̆ng phung găp djuê mnuih plah mă. Kâo srăng bi rai ih mơ̆ng phung ƀuôn sang, leh anăn brei ih rai tuč mơ̆ng lăn ala. Kâo srăng bi rai ih, hlăk anăn ih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng phung Môap. Êlan 8. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah phung Môap leh anăn phung čư̆ Sêir lač, Nĕ anei, sang Yuđa jing msĕ si jih jang găp djuê mkăn. 9. Kyuanăn kâo srăng pŏk lăn phung Môap mơ̆ng ƀuôn ti knông lăn ñu, klei guh kơang čar ƀuôn Bet-Jêsimôt, ƀuôn Baal-Mêôn, leh anăn ƀuôn Kiriathaim. 10. Kâo srăng brei čar Môap mbĭt hŏng phung Amôn kơ phung ƀuôn sang čar Ngŏ mă bha, čiăng kơ arăng amâo lŏ hdơr ôh čar Môap ti krah phung găp djuê mnuih. 11. Leh anăn kâo srăng phat kđi čar Môap, hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng čar Êđôm. Êlan 12. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah čar Êđôm ngă leh klei rŭ ênua kơ sang Yuđa, leh anăn ngă soh kjham êjai rŭ ênua kơ digơ̆. 13. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo srăng yơr kngan kâo bi kdơ̆ng hŏng čar Êđôm, leh anăn bi rai hĕ mơ̆ng čar anăn wăt mnuih, wăt hlô mnơ̆ng, leh anăn kâo srăng mjing čar anăn ênguôl mơ̆ng ƀuôn Têman truh kơ ƀuôn Đêđan, diñu srăng êbuh djiê hŏng đao gưm. 14. Kâo srăng rŭ ênua kơ phung Êđôm hŏng kngan phung ƀuôn sang kâo Israel, leh anăn diñu srăng ngă kơ čar Êđôm tui si klei kâo ăl leh anăn ngêñ, leh anăn phung Êđôm srăng thâo klei kâo rŭ ênua, Yêhôwa Aê Diê lač. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng phung Philistin. Êlan 15. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah phung Philistin rŭ ênua ngă hŏng ai tiê ƀai čiăng bi rai hŏng klei bi roh amâo thâo ruê̆ duah bi rai čar Yuđa. 16. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo yơr kngan kâo ngă kơ phung Philistin, leh anăn kâo srăng bi rai phung Kêrêthit leh anăn bi rai phung ăt dôk ti hang êa ksĭ. 17. Kâo srăng ngă klei rŭ ênua prŏng kơ diñu hŏng klei phat kđi ngêñ, hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo rŭ ênua kơ diñu. Kdrêč 26. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn Tir. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 11, ti hruê tal 1 hlăm mlan, Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, kyuadah phung Tir blŭ djŏ kơ ƀuôn Yêrusalem: A hah, ƀăng jang phung ƀuôn sang mčah leh, ƀăng jang anăn pŏk leh kơ kâo. Kâo srăng lŏ čăt đĭ lu kyuadah ƀuôn Yêrusalem arăng bi rai leh. 3. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Ơ ƀuôn Tir, leh anăn kâo srăng atăt ba lu phung găp djuê mnuih ngă kơ ih, msĕ si êa ksĭ bi mđĭ êa poh yă. 4. Diñu srăng bi rai mnư̆ ƀuôn Tir, leh anăn bi klưh hĕ sang tum gơ̆, leh anăn kâo srăng kuêh lăn mơ̆ng gơ̆, leh anăn brei gơ̆ jing boh tâo kla. 5. Ƀuôn anăn srăng dôk ti krah êa ksĭ jing anôk arăng ƀhu ñuăl, kyuadah kâo blŭ leh, Yêhôwa Aê Diê lač. Leh anăn ƀuôn Tir srăng jing mnơ̆ng phung găp djuê mnuih plah mă. 6. Phung anak mniê ñu hlăm lŏ hma arăng srăng bi mdjiê hŏng đao gưm. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 7. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng atăt ba kơ ih ƀuôn Tir mơ̆ng dưr Nebukatnetsar mtao Ƀaƀilôn, mtao kơ phung mtao, mbĭt hŏng aseh leh anăn êdeh aseh, phung kahan đĭ aseh leh anăn phung kahan lu. 8. Ñu srăng bi mdjiê hŏng đao gưm phung anak mniê ih dôk hlăm lŏ hma. Ñu srăng mdơ̆ng mnư̆ wang ngă kơ ih, leh anăn mđĭ lăn wang ih, leh anăn yơr khil ngă kơ ih. 9. Ñu srăng yua msei yơ̆ng bi klưh mnư̆ ih, leh anăn ñu srăng druôm sang tum ih hŏng jông. 10. Aseh ñu srăng jing lu snăk tơl ƀruih jơ̆ng diñu êbat guôm ih. Mnư̆ ih srăng mgei kyua ênai phung đĭ aseh, êdeh đoh, leh anăn êdeh aseh, tơdah diñu mŭt ti ƀăng jang ih msĕ si arăng mŭt sa boh ƀuôn mâo anôk hluh leh. 11. Hŏng kčuôp jơ̆ng aseh ñu, ñu srăng juă jih jang êlan dơ̆ng ih. Ñu srăng bi mdjiê phung ƀuôn sang ih hŏng đao gưm, leh anăn kmeh prŏng ih srăng êbuh ti lăn. 12. Diñu srăng plah mă ngăn drăp leh anăn djăp mta mnơ̆ng ih mâo. Diñu srăng bi klưh mnư̆ ih leh anăn bi rai sang siam ih. Diñu srăng hwiê boh tâo kyua leh anăn lăn ih hlăm krah êa. 13. Kâo srăng bi mdei hĕ asăp kưt mmuñ ih, leh anăn arăng amâo srăng lŏ hmư̆ ôh asăp đĭng brô̆ ih. 14. Kâo srăng mjing ih boh tâo kla, ih srăng jing sa anôk arăng ƀhu ñuăl, arăng amâo srăng lŏ mdơ̆ng ih ôh, kyuadah kâo Yêhôwa blŭ leh klei anăn, Yêhôwa Aê Diê lač. 15. Snei Yêhôwa Aê Diê lač kơ ƀuôn Tir: Amâo djŏ hĕ phung plao ksĭ srăng ktư̆ yơ̆ng tơdah hmư̆ ênai ih lĕ, tơdah phung êka krao, tơdah arăng dôk bi mdjiê ti krah ih? 16. Hlăk anăn jih jang phung khua hlăm êa ksĭ srăng trŭn mơ̆ng jhưng mtao diñu, leh anăn toh hĕ ao jhung diñu, kleh hĕ čhiăm ao đêč diñu. Diñu srăng hơô klei ktư̆ yơ̆ng, diñu srăng dôk gŭ ti lăn leh anăn ktư̆ yơ̆ng nanao, leh anăn huĭ snăk kyua klei truh kơ ih. 17. Diñu srăng čŏk hia kơ ih leh anăn lač kơ ih: Bi kngăr snăk kơ klei ih rai leh mơ̆ng êa ksĭ, Ơ ƀuôn mâo klei hing ang. Mphŭn êlâo ih jing ktang leh ti êa ksĭ, ih leh anăn phung dôk hlăm ih. Ih bi huĭ jih jang phung dôk hlăm phung plao ksĭ. 18. Ară anei phung plao êa ksĭ ktư̆ yơ̆ng ti hruê ih lĕ buh, Sĭt nik phung plao êa ksĭ rŭng răng kơ klei ih rai tuč. 19. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Tơdah kâo brei ih jing sa boh ƀuôn rai leh, msĕ si ƀuôn arăng amâo lŏ dôk ôh, tơdah kâo atăt ƀăng êlam kơ ih, leh anăn ih prŏng guôm ih. 20. Hlăk anăn kâo srăng dlăm ih mbĭt hŏng phung trŭn nao kơ ƀăng êlam kơ phung ƀuôn sang ênuk đưm, leh anăn kâo srăng brei ih dôk hlăm lăn ala ti gŭ, ti krah mnơ̆ng rai leh ênuk đưm, mbĭt hŏng phung trŭn nao kơ ƀăng êlam. Snăn arăng amâo srăng lŏ dôk hlăm ih ôh, kăn ih srăng lŏ mâo anôk hlăm čar phung hdĭp rei. 21. Kâo srăng atăt ba ih kơ klei knap mñai, leh anăn ih amâo srăng lŏ jing ôh. Wăt tơdah arăng tui duah ih, arăng amâo srăng lŏ ƀuh ih ôh, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 27. Klei čŏk hia kơ ƀuôn Tir. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Bi ih, Ơ anak mnuih, mkra bĕ sa klei čŏk hia kơ ƀuôn Tir. 3. Leh anăn lač bĕ kơ ƀuôn Tir: Ih, Ơ ƀuôn dôk ti kdrŭn êa ksĭ, pô čhĭ mnia kơ lu phung ƀuôn sang ti lu plao ksĭ. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Ơ ƀuôn Tir, ih lač leh, klei siam kâo jing klă. 4. Knông ih dôk ti krah êa ksĭ, phung mdơ̆ng ih mjing klei siam ih klă. 5. Diñu mkra jih jang êda ih hŏng kyâo hngô mơ̆ng čar Sênir. Diñu mă sa ƀĕ kyâo sêdar mơ̆ng čar Liƀan, čiăng mjing sa ƀĕ gơ̆ng kă čhiăm tlă angĭn. 6. Hŏng kyâo mơ̆ng čar Basan diñu ngă kwă ih. Diñu ngă tria ih hŏng kyâo hngô mơ̆ng plao êa ksĭ Kitim luôm hŏng mla. 7. Hŏng kbuă điêt aruăt đêč leh mơ̆ng čar Êjip, arăng ngă čhiăm tlă angĭn mjing čhiăm gru kơ ih, čhiăm piơk leh anăn hrah jŭ mơ̆ng hang čar Êlisa čiăng bi êyui kơ ih. 8. Phung dôk hlăm ƀuôn Sidôn leh anăn ƀuôn Awat jing phung awăt, phung waih čhŏng ih, phung mnuih mbruă dôk ti krah ih, Ơ ƀuôn Tir, digơ̆ jing phung gai ih. 9. Phung khua mduôn ƀuôn Gêbal leh anăn phung mnuih mbruă ƀuôn anăn dôk ti krah ih, čiăng msir anôk kđang ih. Jih jang kŭmpăn hlăm êa ksĭ mbĭt hŏng phung đĭ diñu hriê jưh ti djiêu ih čiăng čhĭ mnia dŏ ih. 10. Phung Persơ, phung Lut, leh anăn phung Put jing phung kahan ih pioh kơ klei bi blah. Diñu kƀăk khil leh anăn đuôn msei hlăm ih. Diñu brei klei guh kơang kơ ih. 11. Phung êkei ƀuôn Arwat leh anăn ƀuôn Hêlek dôk ti dlông mnư̆ ih jŭm dar, leh anăn phung êkei ƀuôn Gamat dôk hlăm sang tum ih. Diñu kƀăk khil ti dlông mnư̆ ih jŭm dar. Diñu brei klei siam ih jing klă. 12. Phung Tarsis čhĭ mnia hŏng ih kyua ih mâo lu ngăn drăp djăp mta prăk, msei, thao, leh anăn kmrak diñu bi mlih hŏng mnơ̆ng ih čhĭ. 13. Phung Jawan, Tubal, leh anăn Mêsek čhĭ mnia hŏng ih, diñu čhĭ mnuih leh anăn čhiên mngan kông bi mlih hŏng mnơ̆ng ih mnia. 14. Phung Bet-Tôgarma čhĭ aseh, aseh bi blah, leh anăn aseh dliê bi mlih hŏng mnơ̆ng ih mnia. 15. Phung ƀuôn sang Đêđan čhĭ mnia hŏng ih, lu čar plao ksĭ jing sang mnia pioh kơ ih, digơ̆ lŏ bi wĭt kơ ih mla leh anăn kyâo yuôm. 16. Phung Aram čhĭ mnia hŏng ih kyua ih mâo lu dŏ dô, diñu čhĭ boh tâo êmêrôt, čhiăm hrah jŭ, čhiăm arăng đêč, kbuă điêt aruăt, boh tâo ti êa ksĭ, leh anăn boh tâo yuôm bi mlih hŏng mnơ̆ng ih mnia. 17. Čar Yuđa leh anăn čar Israel čhĭ mnia hŏng ih, diñu čhĭ mdiê ƀlê, boh ôliwơ, boh hra ksă tal êlâo, êa hnuê, êa boh ôliwơ, leh anăn êa ƀâo mngưi bi mlih hŏng mnơ̆ng ih mnia. 18. Ƀuôn Đamas čhĭ mnia hŏng ih kyua dŏ dô ih êbeh dlai, kyua ih mâo lu ngăn drăp djăp mta, êa boh kriăk ƀâo mơ̆ng Helbôn leh anăn mlâo biăp kô̆. 19. Čar Wêdan leh anăn Jawan blei mnơ̆ng mơ̆ng čar Usal, êa boh kriăk ƀâo bi mlih hŏng mnơ̆ng ih mnia. Arăng čhĭ msei, kyâo kasia, kyâo kalamus bi mlih hŏng mnơ̆ng ih mnia. 20. Phung Đêđan čhĭ kơ ih čhiăm ưn aseh. 21. Phung Arabi leh anăn phung khua čar Kêdar čhĭ kơ ih êđai biăp, bê knô leh anăn bê jăk hĭn. 22. Phung čhĭ mnia mơ̆ng čar Sêba leh anăn čar Rama čhĭ mnia hŏng ih, diñu čhĭ bi mlih hŏng mnơ̆ng diih mnia, djăp mta êa ƀâo mngưi jăk hĭn, leh anăn djăp mta boh tâo yuôm leh anăn mah. 23. Phung Haran, Kanê, Êđen, Aihur, leh anăn Kilmat čhĭ mnia hŏng ih. 24. Phung anăn čhĭ mnia hŏng ih čhiăm ao jăk hĭn, čhiăm ao piơk leh anăn čhiăm arăng đêč, hŏng čhiăm siap tria lu mta êa, mâo griŏ kjăp amâo dưi kruh ôh. 25. Kŭmpăn mơ̆ng čar Tarsis mdiăng ba mnơ̆ng ih mnia, snăn ih bŏ leh hŏng mnơ̆ng mdiăng ktrŏ ti krah êa ksĭ. 26. Phung waih kŭmpăn ih atăt ih leh truh ti krah êa ksĭ, angĭn mơ̆ng ngŏ bi kram ih leh ti krah êa ksĭ. 27. Ngăn drăp ih, mnơ̆ng ih čhĭ, mnơ̆ng ih mnia, phung mă bruă hlăm kŭmpăn, leh anăn phung gak kŭmpăn ih, phung msir anôk kđang ih, phung čhĭ mnơ̆ng ih mnia, leh anăn jih jang phung kahan ih pioh bi blah, wăt jih jang phung dôk mbĭt hlăm ih, kram mŭt hlăm êa ksĭ ti hruê klei bi rai truh kơ ih. 28. Tơdah hmư̆ asăp phung gai ih ur, phung dôk hlăm čar riêng gah ktư̆ yơ̆ng. 29. Leh anăn phung waih kŭmpăn ih kbiă đuĕ mơ̆ng kŭmpăn diñu, phung mă bruă kŭmpăn leh anăn jih jang phung gai kŭmpăn dôk dơ̆ng ti hang êa ksĭ. 30. Leh anăn čŏk hia kraih ktang kyua ih leh anăn hia hŏng klei ênguôt. Diñu ƀui ƀruih lăn ti dlông boh kŏ diñu, leh anăn klŭng hlăm hbâo. 31. Diñu kuêh ƀŭk diñu kyua ih leh anăn hơô klŭng, leh anăn diñu hia kyua ih hŏng klei ênguôt, hŏng klei kơŭ kyăm ktang. 32. Diñu čŏk hia kyua ih leh anăn bŏ hŏng klei ênguôt kyua klei truh kơ ih. Hlei pô arăng tuôm bi rai leh msĕ si ƀuôn Tir ti krah êa ksĭ. 33. Tơdah mnơ̆ng ih mnia truh mơ̆ng êa ksĭ, ih bi hrăp lu mnuih ƀuôn sang hŏng ngăn drăp ih êbeh dlai leh anăn mnơ̆ng ih mnia. Ih bi mdrŏng phung mtao ti lăn ala. 34. Ară anei ih rai leh kyua êa ksĭ hlăm anôk êa êlam, mnơ̆ng ih mnia leh anăn jih jang phung mă bruă hlăm kŭmpăn ih kram leh mbĭt hŏng ih. 35. Jih jang phung dôk hlăm phung plao ksĭ bi kngăr kyua klei truh kơ ih, leh anăn phung mtao diñu huĭ êdi, ƀô̆ mta digơ̆ kñiu kñao. 36. Phung ƀuôn sang čhĭ mnia mbhơi kyua klei truh kơ ih, ih rai tuč leh hŏng klei knap snăk leh anăn amâo srăng lŏ jing ôh hlŏng lar. Kdrêč 28. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng mtao ƀuôn Tir. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, lač bĕ kơ khua ƀuôn Tir, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah ai tiê ih mgao, ih lač, Kâo jing sa čô yang, kâo dôk gŭ ti jhưng mtao sa čô yang ti krah êa ksĭ. Ƀiădah ih ăt jing sa čô mnuih amâo djŏ yang ôh, wăt tơdah ih yap ih pô jing knhâo msĕ si sa čô yang. 3. Nĕ anei, ih knhâo hĭn kơ Daniel mơ̆? Amâo mâo sa mnơ̆ng jing hngăm kơ ih ôh hĕ? 4. Hŏng klei knhâo leh anăn klei ih thâo săng, ih bi mâo kơ ih pô klei mdrŏng, leh anăn kăm pioh leh mah leh anăn prăk hlăm adŭ pioh ngăn ih. 5. Hŏng klei knhâo snăk ih čhĭ mnia, ih bi mđĭ leh klei mdrŏng ih, leh anăn ai tiê ih jing leh mgao kyua klei mdrŏng ih. 6. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Kyuadah ih yap ih pô jing knhâo msĕ si sa čô yang. 7. Nĕ anei, kâo srăng atăt phung tue ngă kơ ih, phung găp djuê mnuih jhat hĭn, leh anăn diñu srăng suê̆ đao gưm diñu ngă kơ klei siam leh anăn klei knhâo ih, leh anăn bi čhŏ klei guh kơang ih. 8. Diñu srăng dlăm ih hlăm ƀăng êlam, leh anăn ih srăng djiê msĕ si pô arăng koh mñiê ti krah êa ksĭ. 9. Hlăk anăn ih ăt srăng lač mơ̆, Kâo jing sa čô yang, ti anăp phung bi mdjiê ih? Ih srăng jing knŏng sa čô mnuih amâo djŏ yang ôh hlăm kngan phung bi mdjiê ih. 10. Ih srăng djiê msĕ si pô arăng amâo khăt klĭt ôh hŏng kngan phung tue, kâo blŭ leh klei anăn, Yêhôwa Aê Diê lač. Klei čŏk hia kơ mtao ƀuôn Tir. Êlan 11. Yêhôwa lŏ blŭ kơ kâo. 12. Ơ anak mnuih, čŏk hia bĕ kyua mtao ƀuôn Tir, leh anăn lač kơ ñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Ih jing leh mnơ̆ng kđăm kơ klei kiă bŏ hŏng klei knhâo, leh anăn klei siam ih jing klă. 13. Ih dôk leh hlăm war Êđen, war djam Aê Diê, djăp mta boh tâo yuôm jing mnơ̆ng guôm ih, boh tâo karnelian, boh tâo tôpah, leh anăn boh tâo jaspidi, boh tâo krisôlit, boh tâo bêril, leh anăn boh tâo ônik, boh tâo saphir, boh tâo karbunklơ, leh anăn boh tâo êmêrôt. Arăng mƀlir boh tâo ih leh anăn mnơ̆ng kač ih hŏng mah. Arăng mkra mnơ̆ng anăn ti hruê arăng hrih ih.’ 14. Kâo trôč êa ƀâo mngưi kơ ih, mdưm ih sa čô čêrubim gak. Msĕ snăn yơh kâo mdưm ih, ih dôk leh ti dlông čư̆ doh jăk Aê Diê, ih êbat leh ti krah boh tâo pui. 15. Ih amâo mâo klei arăng dưi ƀuah ôh hlăm êlah ih êbat, mơ̆ng hruê arăng hrih ih leh, tơl arăng ƀuh klei wê hlăm ih. 16. Hlăm klei êbeh dlai ih čhĭ mnia, ih bŏ hŏng klei ƀai, leh anăn ih ngă soh, kyuadah kâo suôt ih leh msĕ si sa čô mnơ̆ng čhŏ mơ̆ng čư̆ Aê Diê. Leh anăn kâo suôt ih leh, Ơ čêrubim gak, mơ̆ng ti krah boh tâo pui. 17. Ai tiê ih mgao kyua klei siam ih, ih bi soh leh klei knhâo ih kyua klei guh kơang ih mâo. Snăn kâo dlăm ih ti lăn, kâo brei ih jing mnơ̆ng phung mtao dlăng, čiăng bi hrăp ală diñu dlăng kơ ih. 18. Hŏng lu klei wê ih ngă, hlăm klei ih čhĭ mnia amâo mâo kpă ôh, ih bi čhŏ leh adŭ doh jăk ih. Snăn kâo bi kbiă leh pui mơ̆ng ti krah ih, pui anăn čuh ih leh, leh anăn kâo bi mlih ih jing hbâo ti lăn ala, ti anăp ală jih jang phung ƀuh ih. 19. Jih jang phung găp djuê mnuih thâo kral ih, bi kngăr kyua ih, ih truh leh kơ klei knhal tuč bi huĭ snăk, leh anăn ih amâo srăng lŏ jing ôh hlŏng lar. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn Sidôn. Êlan 20. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 21. Ơ anak mnuih, wir bĕ ƀô̆ ih phă ƀuôn Sidôn, leh anăn hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng ñu. 22. Leh anăn lač, Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Ơ ƀuôn Sidôn, leh anăn kâo srăng bi êdah klei guh kơang kâo ti krah ih, leh anăn diñu srăng thâo kơ kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo bi truh klei phat kđi kơ ñu, leh anăn bi êdah klei soh jăk kâo hlăm ñu. 23. Kyuadah kâo srăng mơĭt klei ruă bi mdjiê kơ ñu, leh anăn klei tuh êrah hlăm êlan dơ̆ng ñu. Phung arăng bi mdjiê srăng êbuh ti krah ñu, kyua đao gưm ngă kơ ñu jŭm gah găn. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo gơ̆ jing Yêhôwa. 24. Leh anăn amâo srăng lŏ mâo ôh kơ sang Israel êruê tlŏ amâodah êruê wač diñu ti krah jih jang phung riêng gah diñu, phung anăn ngă kơ diñu hŏng klei bi êmut. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo gơ̆ jing Yêhôwa Aê Diê. 25. Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Tơdah kâo bi kƀĭn sang Israel mơ̆ng phung ƀuôn sang kâo bi bra leh diñu, leh anăn bi êdah klei doh jăk kâo hlăm diñu ti anăp ală phung găp djuê mnuih, hlăk anăn diñu srăng dôk hlăm čar diñu pô kâo brei leh kơ dĭng buăl kâo Yakôp. 26. Leh anăn diñu srăng dôk hlăm čar anăn hŏng klei hơĭt, diñu srăng mdơ̆ng sang leh anăn pla đang boh kriăk ƀâo, diñu srăng dôk hŏng klei hơĭt tơdah kâo bi truh klei phat kđi kơ jih jang phung riêng gah diñu, phung ngă leh kơ diñu hŏng klei bi êmut. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa Aê Diê diñu. 29. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng čar Êjip. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 10, mlan 10, ti hruê 12 mlan anăn Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, wir bĕ ƀô̆ ih phă Pharaôn mtao Êjip, leh anăn hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng ñu leh anăn jih jang phung Êjip. 3. Blŭ leh anăn lač bĕ, Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Ơ Pharaôn mtao čar Êjip, anak êrai prŏng dôk đih ti krah êa hnoh ih. Ih lač, Êa krông kâo jing dŏ kâo pô, kâo mjing leh êa krông anăn. 4. Kâo srăng dưm knuăk hlăm kơkang ih, leh anăn brei kan hlăm êa krông ih đuôm hŏng kkaih ih. Leh anăn kâo srăng ktŭng ih kbiă mơ̆ng ti krah êa krông ih, mbĭt hŏng jih jang kan hlăm êa krông ih dôk đuôm ti kkaih ih. 5. Leh anăn kâo srăng suôt ih hlăm kdrăn tač, ih leh anăn jih jang kan ih hlăm êa krông ih. Ih srăng êbuh ti dliê êhŏng, leh anăn arăng amâo srăng bi kƀĭn leh anăn dơr ih ôh. Kâo brei leh ih jing mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ hlô dliê ti lăn ala leh anăn kơ čĭm čap hlăm adiê. 6. Hlăk anăn jih jang phung dôk hlăm čar Êjip srăng thâo kâo jing Yêhôwa, kyuadah ih jing leh sa ƀĕ giê mbô kơ sang Israel. 7. Tơdah diñu djă ih hŏng kngan ih joh leh anăn hiêk jih jang mra diñu, leh anăn tơdah diñu knang kơ ih, ih joh leh, leh anăn brei kơiêng jih jang diñu ktư̆ yơ̆ng. 8. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng bi truh đao gưm kơ ih, leh anăn srăng bi rai mơ̆ng ih mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng. 9. Leh anăn čar Êjip srăng jing anôk ênguôl leh anăn êhŏng. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa, kyuadah ih lač leh, Êa krông jing dŏ kâo, kâo mjing gơ̆ leh. 10. Kyuanăn nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih leh anăn hŏng hnoh êa ih, leh anăn kâo srăng brei čar Êjip jing êhŏng leh anăn ênguôl mơ̆ng ƀuôn Migdôl truh kơ ƀuôn Siyen, tơl truh ti knông lăn čar Êthiôpi. 11. Amâo srăng mâo mnuih găn tinăn ôh, kăn srăng mâo hlô mnơ̆ng găn tinăn rei. Čar srăng jing ênguôl êjai 40 thŭn. 12. Kâo srăng brei čar Êjip jing ênguôl ti krah lu boh čar jing ênguôl leh, leh anăn jih jang ƀuôn ñu srăng jing ênguôl êjai 40 thŭn. Ti krah lu boh ƀuôn mkăn jing ênguôl leh, kâo srăng bi kbra phung Êjip ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn suôt diñu ti krah lu boh čar mkăn. 13. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Tloh 40 thŭn kâo srăng bi kƀĭn phung Êjip mơ̆ng phung ƀuôn sang ti krah phung anăn kâo suôt diñu leh. 14. Leh anăn kâo srăng lŏ brei klei jăk jĭn kơ čar Êjip, leh anăn lŏ atăt diñu wĭt kơ čar Patrôs, čar phŭn anôk diñu kbiă hriê, leh anăn tinăn diñu srăng jing sa boh ƀuôn ala mtao điêt. 15. Ñu srăng jing điêt hĭn hlăm jih jang ƀuôn ala mtao, leh anăn amâo srăng lŏ mđĭ ñu pô ôh ti dlông phung găp djuê mnuih mkăn. Leh anăn kâo srăng brei diñu jing awăt tơl diñu amâo lŏ kiă kriê phung găp djuê mnuih ôh. 16. Sang Israel amâo srăng lŏ knang kơ diñu ôh, êjai lŏ hdơr klei wê diñu tơdah diñu knang kơ phung Êjip đru. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa Aê Diê. 17. Hlăm thŭn tal 27, mlan 1, ti hruê tal 1 mlan anăn, Yêhôwa blŭ kơ kâo. 18. Ơ anak mnuih, Nebukatnetsar mtao Ƀaƀilôn brei phung kahan ñu mă bruă suăi čiăng bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn Tir. Jih jang boh kŏ jing kla leh, leh anăn jih jang mra luih leh, ƀiădah kăn djŏ ñu amâodah phung kahan ñu rei mâo mnơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Tir čiăng mưn bruă phung anăn ngă leh. 19. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng brei čar Êjip kơ Nebukatnetsar mtao Ƀaƀilôn, leh anăn ñu srăng mdiăng ba ngăn drăp gơ̆ plah mă jih jang mnơ̆ng hlăm gơ̆. Mnơ̆ng anăn srăng jing klei mưn kơ phung kahan ñu. 20. Kâo brei leh kơ ñu čar Êjip jing klei mưn ñu mă bruă leh, kyuadah diñu mă bruă leh kơ kâo, Yêhôwa Aê Diê lač. 21. Ti hruê anăn kâo srăng brei sa ƀĕ ki čăt mơ̆ng sang Israel, leh anăn kâo srăng brei ih ha blŭ ti krah diñu. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 30. Klei čar Êjip jing ênguôl. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, hưn êlâo leh anăn lač bĕ, ‘Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Čŏk hia bĕ, knap mñai yơh kyua hruê anei. 3. Kyuadah hruê anăn giăm leh, hruê Yêhôwa giăm truh leh. Srăng jing hruê mâo lu knam, ênuk klei phat kđi kơ jih jang phung găp djuê mnuih. 4. Sa ƀĕ đao gưm srăng ngă kơ čar Êjip, leh anăn klei ênguôt hnĭng srăng truh kơ čar Êthiôpi. Tơdah phung arăng bi mdjiê êbuh hlăm čar Êjip, leh anăn arăng mdiăng ba ngăn drăp ñu leh anăn bi klưh tur ñu. 5. Phung Êthiôpi, phung Put, phung Lut, jih jang phung Arabi, leh anăn phung Libi, leh anăn phung ƀuôn sang hlăm čar bi mguôp hŏng diñu srăng êbuh hŏng đao gưm mbĭt hŏng diñu. 6. Snei Yêhôwa lač: Phung đru krơ̆ng čar Êjip srăng êbuh, leh anăn klei ktang mgao ñu srăng luč. Mơ̆ng Migdôl truh ti Siêm, diñu srăng êbuh hŏng đao gưm, Yêhôwa Aê Diê lač. 7. Diñu srăng jing ênguôl ti krah čar mkăn jing ênguôl leh, leh anăn ƀuôn diñu srăng dôk ti krah lu ƀuôn mkăn rai leh. 8. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo čuh leh čar Êjip hŏng pui, leh anăn jih jang phung đru ñu rai leh. 9. Ti hruê anăn phung hưn srăng kbiă mơ̆ng kâo đĭ kŭmpăn čiăng bi huĭ phung Êthiôpi amâo yŏng mĭn ôh, leh anăn klei ênguôt hnĭng srăng truh kơ diñu ti hruê čar Êjip rai, kyuadah nĕ anei, klei anăn srăng truh sĭt. 10. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo srăng bi luč phung mnuih lu čar Êjip hŏng kngan Nebukatnetsar mtao Ƀaƀilôn. 11. Ñu leh anăn phung ƀuôn sang ñu mbĭt hŏng ñu, phung jhat ƀai hĭn hlăm phung găp djuê mnuih. Arăng srăng atăt diñu mŭt bi rai čar, diñu srăng đuĕ suê̆ đao gưm diñu ngă kơ čar Êjip, leh anăn bi bŏ čar hŏng mnuih djiê. 12. Kâo srăng bi khuôt hĕ jih êa krông, leh anăn čhĭ čar anăn kơ kngan phung jhat ƀai. Kâo srăng bi truh klei jing ênguôl kơ čar anăn leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm ñu hŏng kngan phung tue. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. 13. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo srăng bi rai rup yang, leh anăn bi mčah jih jang rup yang hlăm ƀuôn Nôp. Amâo srăng lŏ mâo ôh sa čô khua hlăm čar Êjip, snăn kâo srăng dưm klei huĭ hlăm čar Êjip. 14. Kâo srăng brei ƀuôn Patrôs jing ênguôl, leh anăn kâo srăng čuh ƀuôn Sôa hŏng pui, leh anăn bi truh klei phat kđi kơ ƀuôn Nô. 15. Kâo srăng tuh klei kâo ngêñ kơ ƀuôn Sin, jing kđông kahan kjăp čar Êjip, leh anăn bi rai phung lu hlăm ƀuôn Nô. 16. Kâo srăng čuh čar Êjip hŏng pui, ƀuôn Sin mâo klei knap mñai prŏng. Arăng srăng ƀoh mnư̆ ƀuôn Nô, leh anăn ƀuôn Nôp srăng rŭng răng grăp hruê. 17. Phung êkei hlăk ai ƀuôn Ôn leh anăn ƀuôn Pi-Bêset srăng êbuh djiê hŏng đao gưm, leh anăn phung mniê srăng nao jing mnă. 18. Ti ƀuôn Tahpanhes hruê anăn srăng jing mmăt, tơdah kâo srăng bi luč klei phung Êjip kiă kriê tinăn, leh anăn klei ktang mgao ñu srăng tuč. Knam srăng guôm ñu, leh anăn phung anak mniê ñu srăng nao jing mnă. 19. Msĕ snăn kâo srăng bi truh klei phat kđi kơ čar Êjip. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 20. Hlăm thŭn tal 11, mlan 1, ti hruê tal 7 mlan anăn, Yêhôwa blŭ kơ kâo. 21. Ơ anak mnuih, kâo bi joh leh păl Pharaôn mtao Êjip, leh anăn nĕ anei, arăng amâo păn păl ñu ôh, čiăng bi hlao păl anăn êjai păn, čiăng kơ păl anăn lŏ jing klang dưi djă đao gưm. 22. Kyuanăn snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng Pharaôn mtao Êjip, leh anăn srăng bi joh păl ñu, wăt păl ktang leh anăn păl joh leh, leh anăn kâo srăng bi lĕ đao gưm mơ̆ng kngan ñu. 23. Kâo srăng bi bra phung Êjip ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn suôt diñu tar ƀar čar mkăn. 24. Kâo srăng bi ktang păl mtao Ƀaƀilôn, leh anăn dưm đao gưm kâo hlăm kngan ñu. Ƀiădah kâo srăng bi joh păl Pharaôn, leh anăn ñu srăng krao ti anăp mtao Ƀaƀilôn msĕ si sa čô mnuih êka giăm djiê. 25. Kâo srăng bi ktang păl mtao Ƀaƀilôn, ƀiădah păl Pharaôn srăng dlưh, leh anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo dưm đao gưm kâo hlăm kngan mtao Ƀaƀilôn, leh anăn ñu yơr đao gưm anăn ngă kơ čar Êjip. 26. Leh anăn kâo srăng bi bra phung Êjip ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn suôt diñu tar ƀar čar mkăn. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 31. Klei truh kơ Pharaôn leh anăn phung ƀuôn sang ñu. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 11, mlan 3, ti hruê tal 1 mlan anăn, Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, lač bĕ kơ Pharaôn mtao Êjip leh anăn kơ phung lu ñu: Kơ hlei pô ih bi msĕ klei prŏng ih pô? 3. Nĕ anei, ksiêm bĕ čar Asiri, sa ƀĕ kyâo sêdar hlăm čar Liƀan, mâo adhan siam, leh anăn brei êyui kơ kmrơ̆ng, leh anăn jing dlông snăk, ƀrŏng ñu sô̆ ti knam. 4. Êa čiêm ñu, êa êlam brei ñu hriê kơ dlông, êa anăn jing êa krông đoh, jŭm dar anôk arăng pla ñu, êa anăn bi kbiă hnoh êa truh kơ jih jang ana kyâo hlăm dliê. 5. Snăn ñu ksuă dlông, dlông hĭn kơ jih jang ana kyâo hlăm kmrơ̆ng, adhan ñu prŏng leh anăn dlông kyua mâo êa lu ti agha ñu. 6. Jih jang čĭm čap hlăm adiê ngă hruh ti gơ̆ hlăm adhan ñu, ti gŭ adhan ñu jih jang hlô hlăm dliê dôk mđai, leh anăn ti gŭ êyui ñu jih jang găp djuê mnuih prŏng dôk. 7. Klei ñu prŏng leh anăn adhan ñu dlông jing siam, kyuadah adhan ñu trŭn truh kơ êa lu. 8. Kyâo sêdar hlăm war djam Aê Diê amâo dưi bi knar hŏng ñu ôh, lăn kyâo hngô dưi bi mđơr hŏng adhan ñu rei, leh anăn kyâo ana tang jing hơăi mang tơdah bi msĕ hŏng adhan ñu. Amâo mâo ana kyâo hlăm war djam Aê Diê jing siam msĕ si ñu ôh. 9. Kâo brei ñu jing siam kyua lu adhan ñu, leh anăn jih jang ana kyâo hlăm war djam Aê Diê Êđen čiăng jing msĕ si ñu. 10. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah ñu ksuă dlông leh anăn ƀrŏng ñu sô̆ ti knam, leh anăn ai tiê ñu mgao kyua klei ñu dlông. 11. Kâo srăng jao ñu hlăm kngan sa čô khua ktang hlăm phung găp djuê mnuih, sĭt nik gơ̆ srăng ngă kơ kyâo anăn tui si klei năng kơ klei ƀai ñu. Kâo suôt ñu leh. 12. Phung tue, phung jhat ƀai hĭn hlăm phung găp djuê mnuih, druôm leh anăn lui ñu ti dlông čư̆ leh anăn hlăm jih jang tlung adhan ñu klah, leh anăn adhan ñu joh dôk hlăm jih jang hnoh êa hlăm čar. Leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ti lăn ala đuĕ mơ̆ng êyui ñu leh anăn lui ñu. 13. Jih jang čĭm čap hlăm adiê dôk ti dlông djah rai ñu, leh anăn jih jang hlô hlăm dliê dôk ti krah adhan ñu. 14. Jih jang klei anei truh čiăng kơ amâo mâo ôh kyâo dôk giăm êa hnoh dưi ksuă dlông amâodah brei ƀrŏng diñu sô̆ ti knam, leh anăn čiăng kơ amâo mâo ôh kyâo mnăm êa dưi ksuă dlông đei, kyuadah arăng jao leh jih jang diñu kơ klei djiê, pioh kơ lăn ala ti gŭ mbĭt hŏng mnuih thâo djiê, mbĭt hŏng phung trŭn kơ ƀăng êlam. 15. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Tơdah ñu trŭn kơ ƀuôn phung djiê, kâo brei êa êlam kơŭ kyăm kơ ñu, leh anăn kơ̆ng hĕ êa krông, leh anăn lu hnoh êa amâo lŏ đoh ôh. Kâo bi hơô čar Liƀan hŏng klei ênguôt kyua ñu, leh anăn jih jang ana kyâo hlăm dliê dliu kyua ñu. 16. Kâo brei phung găp djuê mnuih ktư̆ yơ̆ng tơdah hmư̆ ênai ñu lĕ, tơdah kâo dlăm ñu kơ ƀuôn phung djiê mbĭt hŏng phung trŭn kơ ƀăng êlam, leh anăn jih jang ana kyâo hlăm war Êđen, kyâo jăk leh anăn siam hĭn hlăm čar Liƀan, jih jang kyâo thâo mnăm êa, mâo klei bi juh hlăm lăn ala ti gŭ. 17. Msĕ mơh digơ̆ srăng trŭn nao kơ ƀuôn phung djiê mbĭt hŏng ñu, kơ phung arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm. Sĭt nik phung dôk leh ti gŭ êyui ñu mbĭt hŏng phung găp djuê mnuih mkăn srăng rai tuč. 18. Kơ hlei pô ih bi msĕ hŏng klei guh kơang leh anăn klei prŏng ti krah ana kyâo hlăm war Êđen? Arăng srăng mtrŭn ih mbĭt hŏng ana kyâo war Êđen kơ lăn ala ti gŭ. Ih srăng đih mbĭt hŏng phung amâo khăt klĭt ôh, mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm. Kyua anei jing Pharaôn leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ñu lu, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 32. Klei čŏk hia kơ Pharaôn. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 12, mlan 12, ti hruê tal 1 mlan anăn, Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, čŏk hia bĕ kơ Pharaôn mtao Êjip, leh anăn lač kơ ñu: Ih yap ih pô jing sa drei êmông gu ti krah phung găp djuê mnuih, ƀiădah ih jing msĕ si anak rai hlăm êa ksĭ. Ih bluh hlăm êa krông ih, bi êkăl êa hŏng jơ̆ng ih, leh anăn bi čhŏ êa hnoh. 3. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo srăng dlăm jal kâo djŏ kơ ih mbĭt hŏng lu phung ƀuôn sang, leh anăn diñu srăng ktŭng ih hlăm jal kâo. 4. Kâo srăng dlăm ih ti lăn, kâo srăng hwiê ih ti dlông êhŏng, leh anăn brei čĭm čap hlăm adiê giam ti ih. Leh anăn kâo srăng bi trei bŏ hlô dliê tar ƀar lăn ala ƀơ̆ng ih. 5. Kâo srăng pruê kđeh ih ti dlông čư̆, leh anăn bi bŏ tlung hŏng asei mlei djiê ih. 6. Kâo srăng bi msah čar truh ti čư̆ hŏng êrah êđoh, leh anăn hnoh êa srăng bŏ hŏng ih pô. 7. Tơdah kâo lăm hĕ ih, kâo srăng guôm phung adiê, leh anăn brei mtŭ hlăm adiê jing mmăt. Kâo srăng guôm yang hruê hŏng knam, leh anăn mlan amâo srăng mtrang klei mngač ñu ôh. 8. Kâo srăng bi mmăt jih jang boh mngač hlăm adiê ti dlông ih, leh anăn brei čar ih jing mmăt, Yêhôwa Aê Diê lač. 9. Kâo srăng bi rŭng ai tiê lu mnuih tơdah kâo atăt ih jing mnă ti krah phung găp djuê mnuih hlăm čar ih amâo tuôm thâo kral ôh. 10. Kâo srăng brei lu phung ƀuôn sang bi kngăr kyua ih, leh anăn phung mtao diñu srăng ktư̆ yơ̆ng kyua ih. Tơdah kâo yơr đao gưm kâo ti anăp diñu, diñu srăng ktư̆ yơ̆ng grăp mmông, grăp čô huĭ kơ klei hdĭp ñu pô ti hruê ih lĕ. 11. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Đao gưm mtao Ƀaƀilôn srăng hriê ngă kơ ih. 12. Kâo srăng bi êbuh mdjiê phung ƀuôn sang lu ih hŏng đao gưm phung jhŏng ktang, jih jang diñu jing phung jhat ƀai hĭn ti krah phung găp djuê mnuih. Diñu srăng bi luč klei mgao čar Êjip, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang lu ñu srăng rai tuč. 13. Kâo srăng bi rai jih jang hlô dliê ñu mơ̆ng djiêu lu hnoh êa, amâo mâo mnuih srăng lŏ bi rŭng diñu ôh, kăn srăng mâo kčuôp hlô dliê bi êkăl diñu rei. 14. Hlăk anăn kâo srăng brei êa diñu jing êngeh, leh anăn brei êa krông diñu đoh msĕ si êa boh ôliwơ, Yêhôwa Aê Diê lač. 15. Tơdah kâo brei čar Êjip jing ênguôl, leh anăn tơdah čar luč jih jang mnơ̆ng hlăm ñu, tơdah kâo čăm jih jang phung dôk hlăm čar anăn, hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 16. Anei jing klei arăng srăng čŏk hia, phung anak mniê phung găp djuê mnuih srăng čŏk hia klei anăn. Diñu srăng čŏk hia leh anăn kơ čar Êjip, leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang lu ñu, Yêhôwa Aê Diê lač. 17. Hlăm thŭn tal 12, mlan 1, ti hruê 15 mlan anăn Yêhôwa blŭ kơ kâo. 18. Ơ anak mnuih, čŏk hia bĕ kơ phung ƀuôn sang lu čar Êjip, leh anăn brei ñu leh anăn phung anak mniê phung găp djuê mnuih mgao trŭn kơ lăn ala ti gŭ, kơ phung trŭn leh kơ ƀăng êlam. 19. Lač bĕ kơ diñu, Kơ hlei pô ih jing siam hĭn, trŭn bĕ, leh anăn diñu mbĭt hŏng phung amâo khăt klĭt ôh. 20. Diñu srăng êbuh ti krah phung arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm, leh anăn mbĭt hŏng ñu jih jang phung ƀuôn sang lu ñu srăng đih. 21. Phung khua prŏng srăng blŭ kyua diñu mbĭt hŏng phung đru diñu mơ̆ng krah ƀuôn phung djiê. Diñu trŭn leh, diñu dôk đih kriêp phung amâo khăt klĭt ôh, phung arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm. 22. Phung Asiri dôk tinăn mbĭt hŏng jih jang phung ƀuôn sang ñu, msat diñu, jŭm dar ñu, jih jang diñu srăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm. 23. Msat phung anăn arăng ngă ti anôk kbưi hĭn hlăm ƀăng êlam, leh anăn phung ƀuôn sang ñu dôk jŭm dar msat ñu, jih jang diñu arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm, phung bi lar klei bi huĭ hlăm čar phung hdĭp. 24. Phung Êlam dôk tinăn, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang lu ñu jŭm dar msat ñu, jih jang diñu arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm. Phung anăn trŭn amâo khăt klĭt ôh hlăm lăn ala ti gŭ, phung bi lar klei bi huĭ hlăm čar phung hdĭp, leh anăn diñu klam klei hêñ diñu mbĭt hŏng phung trŭn kơ ƀăng êlam. 25. Arăng ngă leh kơ ñu sa boh jhưng pĭt ti krah phung arăng bi mdjiê leh, mbĭt hŏng jih jang phung ƀuôn sang lu ñu. Msat phung anăn dôk jŭm dar ñu, jih jang diñu amâo khăt klĭt ôh, arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm, kyuadah mâo klei huĭ kơ diñu hlăm čar phung hdĭp, leh anăn diñu klam klei hêñ diñu mbĭt hŏng phung trŭn kơ ƀăng êlam, arăng dưm diñu mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê leh. 26. phung Mêsek leh anăn phung Tubal dôk tinăn, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang lu diñu msat phung anăn dôk jŭm dar diñu, jih jang diñu amâo khăt klĭt ôh. Arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm kyuadah diñu bi lar klei bi huĭ hlăm čar phung hdĭp. 27. Diñu amâo đih ôh mbĭt hŏng phung jhŏng ktang ênuk đưm, êbuh leh trŭn nao kơ ƀuôn phung djiê mbĭt hŏng mnơ̆ng diñu bi blah. Arăng dưm đao gưm diñu ti gŭ boh kŏ diñu, leh anăn khil diñu ti dlông klang diñu, kyuadah klei bi huĭ kơ phung jhŏng ktang anăn dôk hlăm čar phung hdĭp. 28. Snăn yơh ih srăng djiê leh anăn đih mbĭt hŏng phung amâo khăt klĭt ôh, mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê hŏng đao gưm. 29. Phung Êđôm dôk tinăn, phung mtao leh anăn jih jang phung khua ñu, wăt tơdah diñu mâo klei ktang dưn, arăng bi mđih diñu mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm. Diñu đih mbĭt hŏng phung amâo khăt klĭt ôh, mbĭt hŏng phung trŭn nao kơ ƀăng êlam. 30. Phung khua čar Tir dôk tinăn, jih jang diñu, leh anăn jih jang phung Sidôn, phung trŭn nao leh hŏng klei hêñ mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê leh, kyua jih jang klei bi huĭ diñu ngă leh hŏng klei ktang diñu. Diñu đih amâo khăt klĭt ôh mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm, leh anăn klam klei hêñ diñu mbĭt hŏng phung trŭn nao kơ ƀăng êlam. 31. Tơdah Pharaôn ƀuh phung anăn, ñu srăng bi juh ñu pô kyua jih jang phung ƀuôn sang lu ñu. Pharaôn leh anăn jih jang phung kahan ñu arăng bi mdjiê leh hŏng đao gưm, Yêhôwa Aê Diê lač. 32. Kyuadah ñu bi lar klei bi huĭ hlăm čar phung hdĭp, snăn arăng srăng bi mđih ñu mbĭt hŏng phung amâo khăt klĭt ôh, mbĭt hŏng phung arăng bi mdjiê hŏng đao gưm, Pharaôn leh anăn jih jang phung ƀuôn sang ñu lu, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 33. Bruă sa čô gak. Êsêkiêl kdrêč 3 êlan 16 truh 21. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, blŭ bĕ kơ phung ƀuôn sang ih leh anăn lač kơ diñu: Tơdah kâo bi truh klei bi blah kơ sa boh čar, leh anăn phung ƀuôn sang hlăm čar anăn mă sa čô mnuih mơ̆ng krah diñu, leh anăn mjing gơ̆ pô gak kơ diñu. 3. Leh anăn tơdah ñu ƀuh đao gưm truh kơ čar leh anăn ayŭ ki brei phung ƀuôn sang thâo răng. 4. Leh anăn tơdah sa čô hmư̆ asăp ki leh anăn amâo dôk răng ôh, leh anăn klei bi blah truh bi mdjiê ñu, êrah ñu srăng lĕ kơ boh kŏ ñu pô. 5. Ñu hmư̆ leh asăp ki leh anăn amâo dôk răng ôh, êrah ñu pô srăng lĕ kơ ñu pô. Ƀiădah tơdah ñu dôk răng leh, ñu srăng bi mtlaih klei hdĭp ñu. 6. Ƀiădah tơdah pô gak ƀuh đao gưm truh leh anăn amâo ayŭ ki ôh, snăn phung ƀuôn sang amâo mâo klei hưn ôh, leh anăn klei bi blah truh leh anăn bi mdjiê hĕ sa čô phung digơ̆, pô anăn srăng djiê hlăm klei soh gơ̆, ƀiădah kâo srăng bi lĕ êrah gơ̆ ti kngan pô gak. 7. Snăn yơh, Ơ anak mnuih, kâo mjing ih leh sa čô gak kơ sang Israel. Tơdah ih hmư̆ klei blŭ mơ̆ng ƀăng êgei kâo, brei ih brei diñu răng. 8. Tơdah kâo lač kơ mnuih soh, Ơ mnuih soh, sĭt nik ih srăng djiê, leh anăn ih amâo blŭ ôh čiăng hưn kơ pô soh lui êlan ñu, pô soh anăn srăng djiê hlăm klei soh ñu, ƀiădah kâo srăng bi lĕ êrah ñu ti kngan ih. 9. Ƀiădah tơdah ih brei pô soh răng čiăng ñu lui êlan soh ñu, ƀiădah ñu amâo lui êlan soh ñu ôh, ñu srăng djiê hlăm klei soh ñu, ƀiădah ih srăng bi mtlaih klei hdĭp ih pô. Êlan Aê Diê jing kpă. Êsêkiêl kdrêč 18, êlan 21 truh kơ 32. Êlan 10. Bi ih, Ơ anak mnuih, lač bĕ kơ sang Israel, snei diih lač leh: Klei drei gao klei bhiăn, leh anăn klei soh drei dôk đuôm hŏng drei, leh anăn drei dơ̆ng luč kyua klei soh anăn. Snăn si drei dưi dôk hdĭp lĕ? 11. Lač bĕ kơ diñu, Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, kâo amâo mơak ôh kơ pô soh djiê, ƀiădah čiăng kơ pô soh lui êlan soh ñu leh anăn dôk hdĭp. Wir đuĕ bĕ, wir đuĕ bĕ mơ̆ng êlan soh diih, kyuadah si ngă diih čiăng djiê, Ơ sang Israel? 12. Bi ih, Ơ anak mnuih, lač bĕ kơ phung ƀuôn sang ih, Klei kpă ênô pô kpă amâo srăng bi mtlaih ñu ôh tơdah ñu ngă soh, leh anăn bi klei soh pô soh ñu amâo srăng djiê ôh. kyua klei soh anăn tơdah ñu wir đuĕ mơ̆ng klei soh ñu. Leh anăn pô kpă amâo srăng dưi dôk hdĭp ôh kyua klei kpă ñu tơdah ñu ngă soh. 13. Tơdah kâo lač kơ pô kpă, sĭt nik srăng hdĭp, ƀiădah tơdah ñu knang kơ klei kpă ñu pô leh anăn ngă klei soh, kâo amâo srăng lŏ hdơr ôh kơ bruă kpă ñu ngă leh, ƀiădah ñu srăng djiê hlăm klei soh ñu ngă leh. 14. Msĕ mơh tơdah kâo lač kơ pô soh, sĭt nik ih srăng djiê, ƀiădah tơdah ñu wơr đuĕ mơ̆ng klei soh ñu, leh anăn ngă klei kpă leh anăn klei djŏ. 15. Tơdah pô soh tla mnơ̆ng ƀuăn ñu mă hĕ leh, lŏ bi wĭt mnơ̆ng ñu tlĕ leh, leh anăn êbat tui hlue klei bhiăn klei hdĭp, amâo ngă klei wê ôh, sĭt nik ñu srăng hdĭp, ñu amâo srăng djiê ôh. 16. Kâo amâo srăng lŏ hdơr ôh sa mta klei soh ñu ngă leh. Ñu ngă leh tui si klei bhiăn leh anăn klei kpă, sĭt nik ñu srăng hdĭp. 17. Ƀiădah phung anak čô ƀuôn sang ih lač, êlan Yêhôwa amâo kpă ôh, ƀiădah jing êlan diñu pô amâo kpă ôh. 18. Tơdah pô kpă lui klei kpă ñu leh anăn ngă klei wê, ñu srăng djiê kyua klei anăn. 19. Tơdah pô soh wir đuĕ mơ̆ng klei soh ñu leh anăn ngă djŏ klei bhiăn leh anăn klei kpă, ñu srăng hdĭp kyua klei anăn. 20. Ƀiădah diih lač, êlan Yêhôwa amâo kpă ôh. Ơ sang Israel, kâo srăng phat kđi grăp čô diih tui si êlan grăp čô êbat. Klei arăng hưn kơ ƀuôn Yêrusalem lĕ. Êlan 21. Hlăm thŭn tal 12 hmei jing mnă, hlăm mlan 10 ti hruê tal êma mlan anăn, sa čô mnuih tlaih leh mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem hriê kơ kâo leh anăn lač, Ƀuôn Yêrusalem lĕ leh. 22. Kngan Yêhôwa ênă leh ti kâo tlam êlâo pô đuĕ anăn hriê, leh anăn ñu pŏk leh ƀăng êgei kâo djŏ mmông pô anăn truh kơ kâo êjai aguah. Snăn ƀăng êgei kâo dưi ha leh, leh anăn kâo amâo lŏ kmlô ôh. 23. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 24. Ơ anak mnuih, phung dôk hlăm anôk rai răk hlăm čar Israel ăt lač nanao, Abraham jing knŏng sa čô, ƀiădah ñu mă bha lăn čar. Ƀiădah drei jing lu, sĭt nik arăng brei kơ drei mă bha lăn čar anei. 25. Kyuanăn lač bĕ kơ diñu, Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Diih ƀơ̆ng kđeh čĭm mbĭt hŏng êrah, leh anăn diih kngưr ală diih kơ rup yang diih, leh anăn tuh êrah, snăn diih srăng mă bha mơ̆ čar anei? 26. Diih knang kơ đao gưm, diih ngă klei jhat kâo bi êmut kheh, leh anăn grăp čô diih bi čhŏ leh mô̆ riêng gah ih, snăn diih srăng mă bha čar anăn mơ̆? 27. Lač bĕ kơ diñu klei anei, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Tui si kâo dôk hdĭp, sĭt nik phung dôk hlăm anôk rai răk srăng êbuh djiê hŏng đao gưm, leh anăn pô dôk hlăm dliê kâo srăng jao kơ hlô dliê kĕ ƀơ̆ng diñu, leh anăn phung dôk hlăm kđông kahan leh anăn ƀăng čư̆ srăng djiê hŏng klei ruă bi mdjiê. 28. Kâo srăng brei čar jing ênguôl leh anăn êhŏng, leh anăn klei ktang mgao ñu srăng ruê̆, leh anăn čư̆ Israel srăng jing ênguôl tơl amâo mâo sa čô găn tinăn ôh. 29. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo brei leh čar jing ênguôl leh anăn êhŏng kyua jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh diñu ngă leh. 30. Bi kơ ih, Ơ anak mnuih, phung ƀuôn sang ih blŭ hrăm mbĭt djŏ kơ ih giăm mtih leh anăn ti ƀăng bhă sang, lač hdơ̆ng diñu pô, grăp čô kơ ayŏng adei ñu, Hriê bĕ leh anăn hmư̆ klei blŭ kbiă hriê mơ̆ng Yêhôwa. 31. Diñu hriê kơ ih msĕ si phung ƀuôn sang mưng hriê, leh anăn diñu dôk gŭ ti anăp ih, leh anăn diñu hmư̆ klei ih lač, ƀiădah diñu amâo gưt klei anăn ôh. Kyuadah hŏng êlah diñu bi êdah lu klei khăp, ƀiădah ai tiê diñu khăp kơ klei tŭ dưn pô. 32. Nĕ anei, ih jing kơ diñu msĕ si sa čô mmuñ kơ klei khăp hŏng đŏk siam, leh anăn thâo pĕ brô̆ jăk, kyuadah diñu hmư̆ klei ih lač, ƀiădah diñu amâo gưt ôh klei anăn. 33. Tơdah klei anei truh, leh anăn srăng truh sĭt nik, hlăk anăn diñu srăng thâo sa čô khua pô hưn êlâo dôk leh ti krah diñu. Kdrêč 34. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng phung mgăt biăp Israel. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ kâo: 2. Ơ anak mnuih, hưn êlâo bĕ bi kdơ̆ng hŏng phung mgăt biăp Israel. Hưn êlâo bĕ leh anăn lač kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Knap mñai yơh, Ơ phung mgăt biăp Israel, dôk čiêm knŏng diih pô, amâo djŏ hĕ phung mgăt biăp čiêm biăp? 3. Diih ƀơ̆ng prăi, diih bi hơô diih pô hŏng mlâo biăp, diih bi mdjiê êđai biăp êmŏng, ƀiădah diih amâo čiêm ôh biăp. 4. Diih amâo bi ktang ôh phung awăt, amâo bi hlao ôh phung ruă, amâo păn guôm ôh phung êwiên, diih amâo atăt wĭt ôh phung wơr dliê leh, diih amâo duah ôh phung luč leh, leh anăn hŏng klei mgô̆ leh anăn klei khăng diih kiă kriê digơ̆ leh. 5. Snăn digơ̆ bra đuĕ leh kyua amâo mâo mgăt biăp ôh, leh anăn tơdah bra đuĕ leh, digơ̆ jing mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ jih jang hlô dliê. 6. Biăp kâo bra đuĕ leh, digơ̆ hiu rưng ti dlông jih jang čư̆ leh anăn ti dlông jih jang kbuôn dlông. Biăp kâo bra đuĕ leh tar ƀar lăn ala, amâo mâo sa čô tui duah digơ̆ ôh. 7. Kyuanăn, Ơ phung mgăt biăp, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. 8. Tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, kyuadah biăp kâo jing mnơ̆ng arăng plah mă leh, leh anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ jih jang hlô dliê, kyuadah amâo mâo mgăt biăp ôh, leh anăn kyuadah phung mgăt biăp kâo amâo tui duah biăp kâo ôh, ƀiădah phung mgăt biăp čiêm diñu pô, leh anăn amâo čiêm biăp kâo ôh. 9. Kyuanăn, Ơ phung mgăt biăp, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. 10. Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng phung mgăt biăp, leh anăn kâo srăng akâo diñu bi wĭt kơ kâo biăp kâo, leh anăn amâo lŏ jao biăp kâo kơ diñu kiă ôh. Phung mgăt biăp amâo srăng lŏ čiêm diñu pô ôh. Kâo srăng bi mtlaih biăp kâo mơ̆ng ƀăng êgei diñu, čiăng kơ digơ̆ amâo lŏ jing mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ diñu ôh. 11. Kyuadah snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo, kâo pô yơh srăng tui duah biăp kâo, leh anăn kâo srăng răng kriê diñu. 12. Msĕ si sa čô mgăt biăp kiă kriê biăp ñu, tơdah mâo đa đa biăp ñu bra đuĕ leh, snăn mơh kâo srăng kiă kriê biăp kâo, leh anăn kâo srăng bi mtlaih diñu mơ̆ng jih jang anôk arăng bi bra diñu leh ti hruê mâo knam leh anăn klei mmăt kpal. 13. Kâo srăng atăt ba diñu kbiă mơ̆ng phung ƀuôn sang, leh anăn bi kƀĭn diñu mơ̆ng čar mkăn, leh anăn srăng atăt ba diñu wĭt kơ čar diñu pô. Kâo srăng kiă diñu ti dlông čư̆ Israel giăm kŏ êa, leh anăn hlăm jih jang anôk hlăm čar mâo mnuih dôk. 14. Kâo srăng kiă diñu hŏng kdrăn rơ̆k jăk, leh anăn čŏng čư̆ Israel srăng jing anôk kdrăn rơ̆k diñu. Tinăn diñu srăng đih hlăm anôk kdrăn rơ̆k jăk, leh anăn ti anôk kdrăn rơ̆k mda diñu srăng ƀơ̆ng ti dlông čư̆ Israel. 15. Kâo pô srăng jing mgăt biăp kơ biăp kâo, leh anăn kâo srăng brei diñu đih mdei, Yêhôwa Aê Diê lač. 16. Kâo srăng tui duah phung luč, leh anăn kâo srăng atăt wĭt phung klah đuĕ. Kâo srăng păn guôm phung êwiên, leh anăn kâo srăng bi ktang phung awăt. Ƀiădah kâo srăng bi rai phung êmŏng leh anăn phung ktang. Kâo srăng răng kriê diñu hŏng klei kpă. 17. Bi kơ diih, Ơ jih jang biăp kâo, snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo phat kđi hdơ̆ng biăp, biăp knô hŏng bê knô. 18. Amâo djăp ôh hĕ diih ƀơ̆ng rơ̆k hlăm anôk kdrăn jăk, tơl diih juă hŏng jơ̆ng diih kdrăn rơ̆k diih ăt dôk? Amâo djŏ ôh hĕ kơ diih mnăm êa êngeh, tơl diih bi kăl hŏng jơ̆ng diih êa ăt dôk? 19. Biăp kâo srăng ƀơ̆ng mơ̆ mnơ̆ng diih juă leh hŏng jơ̆ng, leh anăn digơ̆ srăng mnăm mơ̆ êa diih bi kăl leh hŏng jơ̆ng diih? 20. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač kơ diñu: Nĕ anei, kâo, kâo pô srăng phat kđi hdơ̆ng biăp êmŏng leh anăn biăp êwang. 21. Kyuadah diih ksĭng hŏng djiêu leh anăn hŏng mra, leh anăn mnuih jih jang biăp awăt hŏng ki diih, tơl diih bi bra diñu tar ƀar. 22. Kâo srăng bi mtlaih biăp kâo, digơ̆ amâo srăng lŏ jing mnơ̆ng arăng plah mă ôh, leh anăn kâo srăng phat kđi hdơ̆ng biăp. 23. Kâo srăng brei sa čô mgăt biăp kiă kriê diñu, dĭng buăl kâo Y-Đawit, leh anăn ñu srăng čiêm diñu, ñu srăng čiêm diñu, leh anăn jing mgăt biăp diñu. 24. Leh anăn kâo Yêhôwa srăng jing Aê Diê diñu, leh anăn dĭng buăl kâo Y-Đawit srăng jing khua ti krah diñu. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn. 25. Kâo srăng ngă hŏng diñu sa klei bi mguôp êđăp ênang, leh anăn suôt hlô dliê mơ̆ng čar, čiăng kơ diñu dôk hơĭt hlăm kdrăn tač leh anăn dôk pĭt hlăm kmrơ̆ng. 26. Kâo srăng brei diñu leh anăn anôk jŭm dar kbuôn kâo jing klei jăk jĭn, leh anăn kâo srăng brei êa hjan djŏ yan, êa hjan anăn srăng jing klei jăk jĭn. 27. Ana kyâo hlăm dliê srăng mboh, leh anăn lăn srăng jing mnơ̆ng, leh anăn diñu srăng dôk hơĭt hlăm čar diñu, leh anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo bi joh giê knông diñu, leh anăn bi êngiê diñu mơ̆ng kngan phung mjing diñu leh hlŭn. 28. Diñu amâo srăng lŏ jing mnơ̆ng phung găp djuê mnuih plah mă ôh, kăn hlô dliê srăng kĕ ƀơ̆ng diñu rei. Diñu srăng dôk hŏng klei hơĭt, leh anăn amâo mâo pô srăng bi huĭ diñu ôh. 29. Kâo srăng brei kơ diñu đang boh jing snăk, snăn diñu amâo srăng lŏ djiê hŏng klei ư̆ êpa ôh hlăm čar, leh anăn diñu amâo srăng lŏ tŭ klei phung găp djuê mkăn bi hêñ ôh. 30. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo Yêhôwa Aê Diê diñu dôk mbĭt hŏng diñu, leh anăn diñu sang Israel jing phung ƀuôn sang kâo, Yêhôwa Aê Diê lač. 31. Diih jing biăp kâo, biăp kdrăn rơ̆k kâo, jing phung mnuih, leh anăn kâo jing Aê Diê diih, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 35. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng čư̆ Sêir. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo: 2. Ơ anak mnuih, wir ƀô̆ ih phă čư̆ Sêir, leh anăn hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng ñu. 3. Leh anăn lač kơ ñu, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Ơ čư̆ Sêir, leh anăn kâo srăng yơr kngan kâo ngă kơ ih, leh anăn kâo srăng mjing ih anôk ênguôl leh anăn êhŏng. 4. Kâo srăng bi rai ƀuôn prŏng ih, leh anăn ih srăng jing ênguôl, leh anăn ih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 5. Kyuadah mơ̆ng ênuk đưm ih pioh klei bi roh nanao, leh anăn jao phung ƀuôn sang Israel kơ klei bi mdjiê hŏng đao gưm êjai ênuk knap mñai diñu, êjai ênuk klei phat kđi knhal tuč kơ diñu. 6. Kyuanăn tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, kâo srăng jao ih kơ klei ƀlĕ êrah, phung tuh êrah srăng tiŏ ih, kyuadah ih amâo bi êmut ôh kơ êrah. Snăn phung tuh êrah srăng tiŏ ih. 7. Kâo srăng mjing čư̆ Sêir anôk êhŏng leh anăn ênguôl, leh anăn kâo srăng bi rai mơ̆ng ñu jih jang phung hiu êrô. 8. Kâo srăng bi bŏ čư̆ ih hŏng mnuih djiê, ti dlông kbuôn ih, leh anăn hlăm tlung ih, leh anăn hlăm jih jang troh ih, phung arăng bi mdjiê hŏng đao gưm srăng êbuh. 9. Kâo srăng brei ih jing anôk ênguôl nanao, leh anăn arăng amâo srăng dôk hlăm ƀuôn prŏng ih ôh. Hlăk anăn ih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 10. Kyuadah ih lač, Dua găp djuê anei leh anăn dua boh čar anei srăng jing dŏ hmei, leh anăn hmei srăng mă diñu bha hmei, wăt tơdah Yêhôwa dôk tinăn dưn. 11. Kyuanăn tui si kâo dôk hdĭp, Yêhôwa Aê Diê lač, kâo srăng ngă kơ ih tui si klei ngêñ leh anăn klei mnač ih bi êdah leh kyua klei ih bi êmut kơ diñu. Kâo srăng brei diñu thâo kral kâo ti krah diih tơdah kâo phat kđi ih. 12. Leh anăn diih srăng thâo kơ kâo Yêhôwa hmư̆ leh jih klei dlao wač diih blŭ leh bi kdơ̆ng hŏng čư̆ Israel êjai lač, Diñu jing ênguôl leh, arăng jao diñu kơ kâo brei kĕ ƀơ̆ng. 13. Ih mđĭ ih pô bi kdơ̆ng hŏng kâo hŏng ƀăng êgei ih, leh anăn bi lar klei ih blŭ bi kdơ̆ng hŏng kâo. Kâo hmư̆ leh klei anăn. 14. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Êjai jih lăn ala hơ̆k mơak, kâo srăng mjing ih ênguôl. 15. Msĕ si ih hơ̆k mơak leh kơ ngăn dưn sang Israel tơdah gơ̆ jing ênguôl leh, msĕ snăn mơh kâo srăng ngă kơ ih, ih srăng jing ênguôl, Ơ čư̆ Sêir, ih leh anăn jih čar Êđôm. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 36. Klei lŏ mjing čar Israel ênuk êdei. Êlan 1. Bi ih, Ơ anak mnuih, hưn êlâo bĕ kơ phung čư̆ Israel leh anăn lač bĕ: Ơ phung čư̆ Israel, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. 2. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah pô roh lač leh kyua ih, Ahah, leh anăn anôk dlông mơ̆ng đưm jing leh dŏ bha drei. 3. Kyuanăn hưn êlâo bĕ leh anăn lač: Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah diih mjing leh diih anôk ênguôl, leh anăn juă lin diih jŭm gah găn tơl diih jing dŏ bha kơ phung găp djuê ăt dôk, leh anăn diih jing leh mnơ̆ng phung ƀuôn sang djă djik djak leh anăn dlao wač. 4. Kyuanăn, Ơ phung čư̆ Israel, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa Aê Diê blŭ. Snei Yêhôwa Aê Diê lač kơ phung čư̆ leh anăn phung kbuôn, troh leh anăn tlŭng, anôk hŏng leh anăn ƀuôn ênguôl, jing leh mnơ̆ng phung găp djuê mnuih jŭm dar plah mă leh anăn djă djik djak. 5. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo blŭ hŏng klei kâo trih hlơr kơ phung găp djuê ăt dôk, leh anăn kơ jih jang phung Êđôm, phung brei leh čar kâo kơ diñu pô mă bha hŏng jih ai tiê hơ̆k mơak leh anăn bi êmut snăk, čiăng kơ diñu dưi mă bha dŏ anăn leh anăn plah mă mnơ̆ng gơ̆. 6. Snăn hưn êlâo bĕ klei djŏ kơ čar Israel, leh anăn lač bĕ kơ phung čư̆ leh anăn phung kbuôn, kơ troh leh anăn tlung: Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo blŭ hŏng klei kâo ngêñ trih kyuadah diih tŭ leh klei phung găp djuê mnuih bi hêñ. 7. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kâo kat asei kơ klei phung găp djuê mnuih jŭm dar diih srăng tŭ klei hêñ kơ diñu pô. 8. Ƀiădah diih, Ơ phung čư̆ Israel, srăng bi kƀiêng adhan diih leh anăn mboh kơ phung ƀuôn sang kâo Israel, kyuadah sui ƀiă diñu srăng lŏ wĭt. 9. Kyuadah nĕ anei, kâo dôk tĭng kơ diih, leh anăn kâo srăng lŏ mĭn kơ diih, leh anăn arăng srăng lŏ ksul diih leh anăn rah mjeh. 10. Kâo srăng bi lar phung mnuih ti dlông diih, jih jang sang Israel, jih jang diñu yơh arăng srăng dôk hlăm ƀuôn leh anăn lŏ mdơ̆ng sang hlăm anôk hŏng. 11. Kâo srăng bi lar ti dlông diih mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng, leh anăn diñu srăng jing lar êngŭm leh anăn čăt đĭ lu, leh anăn kâo srăng brei mnuih dôk hlăm diih msĕ si ênuk diih êlâo, leh anăn srăng ngă klei jăk kơ diih lu hĭn kơ êlâo. Hlăk anăn diih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 12. Sĭt nik kâo srăng brei phung êkei êbat ti dlông diih jing phung ƀuôn sang kâo Israel, leh anăn diñu srăng mă diih bha kơ diñu pô, leh anăn diih srăng jing ngăn dưn kơ diñu, leh anăn diih amâo srăng lŏ bi luč phung anak diñu ôh. 13. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Kyuadah phung mnuih lač kơ diih, diih mưng hiêk ƀơ̆ng mnuih leh anăn bi luč phung anak phung găp djuê diih. 14. Snăn diih amâo srăng lŏ hiêk ƀơ̆ng mnuih ôh, leh anăn amâo lŏ bi luč ôh phung anak phung găp djuê diih, Yêhôwa Aê Diê lač. 15. Kâo amâo srăng brei diih lŏ hmư̆ ôh klei phung găp djuê mnuih djă djik djak, leh anăn diih amâo srăng lŏ klam ôh klei phung ƀuôn sang bi hêñ diih, leh anăn diih amâo srăng lŏ bi têč hnêč găp djuê diih ôh, Yêhôwa Aê Diê lač. 16. Yêhôwa blŭ kơ kâo. Êlan 17. Ơ anak mnuih, tơdah sang Israel dôk leh hlăm čar diñu pô, diñu bi čhŏ gơ̆ hŏng êlan diñu êbat leh anăn hŏng klei diñu ngă, klei diñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă ti anăp kâo jing msĕ si klei čhŏ mrŏ sa čô mniê jhat m'iêng. 18. Snăn kâo tuh klei kâo ngêñ kơ diñu kyua êrah diñu tuh leh hlăm čar, kyua rup yang hŏng dŏ anăn diñu bi čhŏ leh čar. 19. Kâo suôt leh diñu ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn diñu bra leh tar ƀar čar mkăn. Kâo phat kđi diñu leh tui si klei diñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn klei diñu ngă. 20. Ƀiădah tơdah diñu truh kơ phung găp djuê mnuih ti anôk diñu truh leh, diñu bi čhŏ anăn doh jăk kâo hlăm klei phung mnuih lač djŏ kơ diñu, ‘Anei jing phung ƀuôn sang Yêhôwa,’ ƀiădah ăt arăng suôt diñu mơ̆ng čar Yêhôwa. Êlan 21. Ƀiădah kâo mâo klei uêñ leh kơ anăn doh jăk kâo, anăn kâo phung sang Israel bi čhŏ leh ti krah phung găp djuê mnuih ti anôk diñu truh. 22. Kyuanăn lač bĕ kơ sang Israel, ‘Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Amâo djŏ ôh kyua diih, Ơ sang Israel, kâo dơ̆ng ngă, ƀiădah kyua anăn doh jăk kâo diih bi čhŏ leh ti krah phung găp djuê mnuih anôk diih truh leh. 23. Kâo srăng mgang klei doh jăk anăn prŏng kâo arăng bi čhŏ leh ti krah phung găp djuê mnuih, diih yơh bi čhŏ leh ti krah digơ̆. Leh anăn phung găp djuê mnuih srăng thâo kâo jing Yêhôwa, Yêhôwa Aê Diê lač, tơdah hŏng diih kâo mgang klei doh jăk kâo ti anăp ală diñu. 24. Kyuadah kâo srăng mă diih mơ̆ng phung găp djuê mnuih, leh anăn bi kƀĭn diih mơ̆ng jih jang čar, leh anăn atăt diih kơ čar diih pô. 25. Kâo srăng krih êa êngeh kơ diih, leh anăn diih srăng jing doh kơ jih jang klei čhŏ mrŏ diih, leh anăn kâo srăng bi doh diih mơ̆ng jih jang rup yang diih. 26. Kâo srăng brei kơ diih ai tiê mrâo, leh anăn kâo srăng dưm hlăm diih mngăt myang mrâo, leh anăn kâo srăng mă hĕ mơ̆ng diih ai tiê khăng, leh anăn brei kơ diih ai tiê tui ŭn. 27. Kâo srăng dưm mngăt myang kâo hlăm diih, leh anăn trŭn diih êbat tui hlue klei bhiăn kâo, leh anăn răng ngă tui klei kâo mtă. 28. Diih srăng dôk hlăm čar kâo brei leh kơ phung aê diih. Diih srăng jing phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo srăng jing Aê Diê diih. 29. Kâo srăng bi mtlaih diih mơ̆ng jih jang klei čhŏ mrŏ diih. Kâo srăng iêu mdiê leh anăn bi lar mdiê anăn, leh anăn amâo brei klei ư̆ êpa truh kơ diih ôh. 30. Kâo srăng brei boh ana kyâo leh anăn boh mơ̆ng hma diih jing êbeh dlai, čiăng kơ diih amâo srăng lŏ tŭ ôh klei phung găp djuê mnuih bi hêñ diih kyua klei ư̆ êpa. 31. Hlăk anăn diih srăng hdơr kơ êlan jhat diih tui hlue leh, leh anăn klei diih ngă amâo jăk ôh, leh anăn diih srăng bi êmut kheh kơ diih pô kyua klei wê diih, leh anăn klei jhat kâo bi êmut kheh diih ngă leh. 32. Amâo djŏ kyua diih ôh kâo srăng ngă, Yêhôwa Aê Diê lač. Brei diih thâo klei anăn, brei diih hêñ leh anăn rŭng răng kyua êlan diih êbat, Ơ sang Israel. 33. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Ti hruê kâo srăng bi doh diih mơ̆ng jih jang klei wê diih, kâo srăng brei mâo mnuih lŏ dôk hlăm ƀuôn, leh anăn arăng srăng lŏ mdơ̆ng sang hlăm anôk êhŏng. 34. Čar jing ênguôl leh arăng srăng lŏ ksul, amâo lŏ jing ênguôl ôh msĕ si jing leh êlâo ti anăp ală jih jang phung găn gao. 35. Diñu srăng lač: Čar anei jing leh ênguôl, ƀiădah jing hĕ msĕ si war djam Êđen, leh anăn ƀuôn êhŏng ênguôl leh anăn rai leh. Ară anei mâo mnuih dôk leh anăn mâo kđông kjăp. 36. Hlăk anăn phung găp djuê mnuih ăt dôk jŭm dar diih srăng thâo kâo Yêhôwa lŏ mdơ̆ng leh anôk rai leh, leh anăn lŏ pla leh anôk jing ênguôl. Kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh klei anăn, leh anăn kâo srăng bi sĭt. 37. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Klei anei msĕ mơh kâo srăng brei sang Israel akâo kơ kâo ngă brei kơ diñu, bi lar phung êkei diñu msĕ si biăp. 38. Msĕ si lu biăp pioh kơ klei ngă yang, msĕ si ênoh biăp ti ƀuôn Yêrusalem êjai hruê knăm arăng bi kčah leh, msĕ snăn mơh jih jang ƀuôn êhŏng srăng bŏ hŏng êkei. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 37. Tlung bŏ hŏng klang krô. Êlan 1. Kngan Yêhôwa dôk ti kâo, leh anăn ñu pŭ kâo hŏng mngăt myang Yêhôwa leh anăn dưm kâo hlăm krah tlung, tlung anăn bŏ hŏng klang. 2. Ñu atăt kâo hiu ti krah klang anăn, leh anăn nĕ anei, mâo lu snăk hlăm tlung anăn, leh anăn nĕ anei, diñu thu krô snăk. 3. Ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, dưi mơ̆ klang anei lŏ hdĭp? Kâo lŏ wĭt lač: Ơ Yêhôwa Aê Diê, ih thâo klei anăn. 4. Ñu lŏ lač kơ kâo: Hưn êlâo bĕ kơ klang anei, leh anăn lač kơ diñu: Ơ klang krô, hmư̆ bĕ klei Yêhôwa blŭ. 5. Snei klei Yêhôwa Aê Diê blŭ kơ klang anei: Nĕ anei, kâo srăng brei êwa mŭt hlăm diih, leh anăn diih srăng lŏ hdĭp. 6. Kâo srăng dưm aruăt ti dlông diih, leh anăn srăng brei kđeh truh kơ diih, leh anăn guôm diih hŏng klĭt, leh anăn thut êwa hlăm diih, leh anăn diih srăng lŏ hdĭp. Leh anăn diih srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 7. Snăn kâo hưn êlâo tui si klei mtă leh kơ kâo, leh anăn êjai kâo hưn êlâo mâo ênai, leh anăn nĕ anei, mâo lăn kpư̆ mgei, leh anăn klang bi kkuh mbĭt tui si mta diñu. 8. Êjai kâo dlăng mâo aruăt ti dlông diñu, leh anăn kđeh truh kơ diñu, leh anăn klĭt guôm diñu, ƀiădah amâo mâo êwa ôh hlăm diñu. 9. Hlăk anăn Yêhôwa lač kơ kâo: Hưn êlâo bĕ kơ klei bi êwa, hưn êlâo bĕ, Ơ anak mnuih, leh anăn lač kơ klei bi êwa, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Hriê bĕ, Ơ êwa, mơ̆ng pă bĭt angĭn, leh anăn thut bĕ kơ phung djiê anei, čiăng kơ diñu dưi lŏ hdĭp. 10. Snăn kâo hưn êlâo tui si ñu mtă leh kơ kâo, leh anăn êwa mŭt hlăm diñu, leh anăn diñu lŏ hdĭp, dôk dơ̆ng jing sa phung kahan lu êdimima. 11. Leh anăn ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, klang anei jing jih sang Israel nĕ anei. Diñu lač: Klang drei jing krô leh, leh anăn klei drei čang hmăng luč leh, arăng bi luč hĕ drei leh. 12. Snăn hưn êlâo bĕ leh anăn lač kơ diñu, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng pŏk msat diih leh anăn bi kbiă diih mơ̆ng msat, Ơ phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo srăng lŏ atăt diih wĭt kơ čar Israel. 13. Leh anăn diih srăng thâo kâo jing Yêhôwa, tơdah kâo pŏk msat diih leh anăn bi kbiă diih mơ̆ng msat, Ơ phung ƀuôn sang kâo. 14. Leh anăn kâo srăng dưm Mngăt Myang kâo hlăm diih, leh anăn diih srăng hdĭp, leh anăn kâo srăng dưm diih hlăm čar diih pô. Hlăk anăn diih srăng thâo kâo gơ̆ Yêhôwa blŭ leh, leh anăn kâo bi sĭt leh klei anăn, Yêhôwa lač. Klei lŏ bi mguôp phung Yuđa hŏng phung Israel. Êlan 15. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 16. Ơ anak mnuih, mă sa ƀĕ giê leh anăn čih bĕ ti giê anăn kơ phung Yuđa leh anăn kơ phung anak Israel mbĭt hŏng ñu, leh anăn mă sa ƀĕ giê mkăn leh anăn čih ti ñu kơ phung Yôsep, giê phung Êphraim, leh anăn kơ jih jang Israel mbĭt hŏng ñu. 17. Leh anăn bi mguôp diñu mbĭt jing sa ƀĕ giê, čiăng kơ diñu dưi jing sa hlăm kngan ih. 18. Tơdah phung ƀuôn sang ih lač kơ ih, Ih amâo srăng bi êdah kơ hmei mơ̆ si tô hmô klei anei? 19. Lač bĕ kơ diñu, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo giăm mă giê mơ̆ng phung Yôsep, giê anăn hlăm kngan phung Êphraim leh anăn phung găp djuê Israel mbĭt hŏng ñu. Kâo srăng bi mguôp giê anăn hŏng giê phung Yuđa, leh anăn mjing diñu sa ƀĕ giê, čiăng kơ diñu dưi jing sa hlăm kngan kâo. 20. Tơdah ih djă giê ih čih anăn ti anăp ală diñu. 21. Snăn lač bĕ kơ diñu, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo srăng mă phung anak čô ƀuôn sang Israel mơ̆ng phung găp djuê mnuih diñu nao dôk leh, leh anăn kâo srăng bi kƀĭn diñu mơ̆ng tar ƀar leh anăn atăt diñu wĭt kơ čar diñu pô. 22. Kâo srăng mjing diñu sa găp djuê hlăm čar ti dlông čư̆ Israel, leh anăn sa čô mtao srăng kiă kriê jih jang diñu. Diñu amâo srăng lŏ jing dua găp djuê ôh, leh anăn amâo lŏ bi mbha jing dua boh ƀuôn ala mtao ôh. 23. Diñu amâo srăng lŏ bi čhŏ diñu pô hŏng rup yang diñu leh anăn mnơ̆ng diñu ngă kâo bi êmut, amâodah hŏng klei soh diñu ngă leh. Ƀiădah kâo srăng bi mtlaih diñu mơ̆ng jih klei diñu lui wir hlăm klei ngă soh, leh anăn kâo srăng bi doh diñu. Diñu srăng jing phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo srăng jing Aê Diê diñu. 24. Dĭng buăl kâo Y-Đawit srăng jing mtao kiă kriê diñu, leh anăn jih jang diñu srăng mâo sa čô mgăt biăp. Diñu srăng tui hlue klei kâo mtă leh anăn răng ngă tui klei bhiăn kâo. 25. Diñu srăng dôk hlăm čar phung aê diih dôk leh, čar anăn kâo brei leh kơ dĭng buăl kâo Y-Yakôp. Diñu leh anăn phung anak diñu leh anăn phung čô diñu hlŏng lar, leh anăn Y-Đawit dĭng buăl kâo srăng jing khua diñu hlŏng lar. 26. Kâo srăng ngă sa klei bi mguôp kơ klei êđăp ênang mbĭt hŏng diñu, leh anăn srăng jing klei bi mguôp hlŏng lar mbĭt hŏng diñu. Kâo srăng hơêč hmưi kơ diñu leh anăn bi lar êngŭm diñu, leh anăn kâo srăng dưm adŭ doh jăk kâo ti krah diñu hlŏng lar. 27. Anôk kâo dôk srăng dôk mbĭt hŏng diñu, kâo srăng jing Aê Diê diñu, leh anăn diñu srăng jing phung ƀuôn sang kâo. 28. Hlăk anăn phung găp djuê mnuih srăng thâo kâo jing Yêhôwa, Pô bi doh phung Israel, tơdah adŭ doh jăk kâo dôk ti krah diñu nanao hlŏng lar. Kdrêč 38. Klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng Gôk. Êlan 1. Yêhôwa blŭ kơ kâo. 2. Ơ anak mnuih, wir bĕ ƀô̆ ih phă Gôk hlăm čar Magôk, khua kơ phung Rôs, phung Mêsek, leh anăn phung Tubal, leh anăn hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng ñu. 3. Leh anăn lač, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Ơ Gôk, khua kơ phung Rôs, phung Mêsek, leh anăn phung Tubal. 4. Leh anăn kâo srăng bi wir ih leh anăn dưm knuăk hlăm kang ih, leh anăn kâo srăng atăt ih kbiă mbĭt hŏng jih jang phung kahan ih aseh leh anăn phung kahan đĭ aseh, jih jang diñu hơô ênŭm ao msei, sa phung lu, jih jang diñu djă khil điêt leh anăn khil prŏng, liêu đao gưm. 5. Phung Persơ, phung Kus, leh anăn phung Put dôk mbĭt hŏng diñu, jih jang diñu mâo khil leh anăn đuôn msei. 6. Wăt phung Gômer leh anăn jih jang phung lu ñu, phung Bet-Tôgarma mơ̆ng kdriêl čar Dưr mbĭt hŏng jih jang phung lu ñu, lu phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng ih. 7. Mkra bĕ leh anăn kăp ngă bĕ, ih leh anăn jih jang phung lu bi kƀĭn leh mbĭt hŏng ih, leh anăn brei ih jing sa čô gak kơ diñu. 8. Êgao lu hruê arăng srăng iêu ih hlăm ênuk knhal tuč, ih srăng nao bi blah hŏng čar arăng bi rai hŏng klei bi blah, leh anăn lŏ mdơ̆ng leh čar arăng bi kƀĭn leh phung ƀuôn sang mơ̆ng lu găp djuê mnuih ti dlông čư̆ Israel, jing anôk ênguôl mơ̆ng ênuk êlâo. Phung ƀuôn sang čar anăn arăng atăt bi kbiă leh mơ̆ng phung găp djuê mnuih, leh anăn ară anei jih jang diñu dôk hŏng klei hơĭt. 9. Ih srăng ksŭng phă anăp truh msĕ si angĭn êbŭ, ih srăng jing msĕ si knam guôm čar, ih leh anăn jih jang phung lu ih, leh anăn lu phung ƀuôn sang mkăn mbĭt hŏng ih. 10. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Hlăm hruê anăn ih srăng mĭn leh anăn mkra klei ngă jhat. 11. Leh anăn lač, Kâo srăng đĭ ngă kơ čar mâo ƀuôn amâo mâo mnư̆ ôh, kâo srăng ngă kơ phung ƀuôn sang dôk êđăp ênang leh anăn hŏng klei hơĭt. Jih jang diñu dôk hlăm anôk amâo mâo mnư̆ ôh, leh anăn anôk amâo mâo giê kal amâodah ƀăng jang ôh. 12. Čiăng plah mă mnơ̆ng leh anăn djă ba mnơ̆ng plah, čiăng ngă kơ anôk ênguôl mâo mnuih dôk leh, leh anăn ngă kơ phung ƀuôn sang arăng bi kƀĭn leh mơ̆ng phung găp djuê mnuih. Diñu mâo leh lu êmô leh anăn dŏ dô, phung dôk ti krah lăn ala. 13. Phung Sêba leh anăn phung Đêđan, leh anăn phung čhĭ mnia mơ̆ng phung Tarsis, leh anăn jih jang êđai êmô gu ñu srăng lač kơ ih: Ih hriê leh mơ̆ čiăng mă mnơ̆ng plah? Ih bi kƀĭn leh mơ̆ phung lu ih čiăng djă ba mnơ̆ng plah, čiăng djă ba prăk leh anăn mah, čiăng atăt ba êmô biăp leh anăn dŏ dô, čiăng plah mă lu mnơ̆ng? 14. Kyuanăn, Ơ anak mnuih, hưn êlâo bĕ leh anăn lač kơ Y-Gôk, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Ti hruê phung ƀuôn sang kâo Israel dôk hŏng klei hơĭt, amâo djŏ hĕ ih srăng thâo klei anăn? 15. Leh anăn ih srăng hriê mơ̆ng anôk ih pô, mơ̆ng anôk kbưi hĭn hlăm čar Dưr, ih leh anăn lu phung ƀuôn sang mbĭt hŏng ih, jih jang phung diñu đĭ aseh, sa phung lu, sa phung kahan jhŏng ktang. 16. Diih srăng hriê bi kdơ̆ng hŏng phung ƀuôn sang kâo Israel msĕ si knam guôm čar. Hlăm ênuk knhal tuč kâo srăng atăt diih ngă kơ čar kâo, čiăng kơ phung găp djuê mnuih dưi thâo kral kâo tơdah hŏng ih, Ơ Y-Gôk, kâo bi sĭt klei doh jăk kâo ti anăp ală diñu. 17. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Amâo djŏ hĕ ih jing pô kâo blŭ leh hlăm ênuk êlâo hŏng phung dĭng buăl kâo, phung khua pô hưn êlâo Israel, phung hưn êlâo êjai lu thŭn hlăm ênuk anăn, kơ kâo srăng atăt ih hriê bi kdơ̆ng hŏng diñu? 18. Ƀiădah hlăm hruê anăn tơdah Y-Gôk srăng hriê ngă kơ čar Israel, Yêhôwa Aê Diê lač, klei kâo ngêñ srăng đĭ hlơr. 19. Kyuadah hlăm klei kâo trih leh anăn hlăm klei kâo ngêñ hlơr kâo hưn, ti hruê anăn srăng mâo klei yơ̆ng lăn ala ktang hlăm čar Israel. 20. Kan hlăm êa ksĭ, čĭm čap hlăm adiê, hlô mnơ̆ng hlăm dliê, leh anăn jih jang mnơ̆ng êbat ban ti lăn, leh anăn jih jang mnuih dôk ti rŏng lăn ala srăng ktư̆ yơ̆ng ti anăp kâo, leh anăn phung čư̆ srăng klưh, phung čư̆ dơ̆ng srăng klưh, leh anăn jih jang mnư̆ srăng klưh ti lăn. 21. Kâo srăng iêu sa ƀĕ đao gưm ngă kơ Y-Gôk, Yêhôwa Aê Diê lač. Đao gưm grăp čô srăng ngă kơ ayŏng adei ñu pô. 22. Kâo srăng phat kđi ñu hŏng klei ruă bi mdjiê, leh anăn hŏng klei tuh êrah kâo srăng tuh ti ñu, leh anăn phung lu ñu, leh anăn phung ƀuôn sang lu mbĭt hŏng ñu, êa hjan prŏng, leh anăn klŏ êa pliêr, pui, leh anăn pơtâo pui. 23. Snăn kâo srăng bi êdah klei prŏng kâo, leh anăn klei doh jăk kâo, leh anăn bi êdah kâo pô kơ ală lu găp djuê mnuih, hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. Kdrêč 39, êlan 1. Leh anăn ih, Ơ anak mnuih, hưn êlâo bi kdơ̆ng bĕ hŏng Y-Gôk, leh anăn lač, Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng ih, Ơ Y-Gôk, khua kơ phung Rôs, kơ phung Mêsek, leh anăn phung Tubal. 2. Leh anăn kâo srăng bi wir ih leh anăn gai ih nao phă anăp, leh anăn atăt ih kbiă mơ̆ng anôk kbưi hĭn hlăm čar Dưr, leh anăn atăt ih ngă kơ phung čư̆ Israel. 3. Hlăk anăn kâo srăng tah hna ih mơ̆ng kngan điâo ih, leh anăn srăng bi lĕ ƀrăm ih mơ̆ng kngan hnuă ih. 4. Ih srăng êbuh djiê ti dlông phung čư̆ Israel, ih leh anăn jih jang phung lu ih leh anăn phung ƀuôn sang dôk mbĭt hŏng ih. Kâo srăng jao ih kơ djăp mta tlang grư̆ leh anăn kơ hlô dliê kĕ ƀơ̆ng ih. 5. Ih srăng êbuh djiê hlăm hma, kyuadah kâo blŭ leh klei anăn, Yêhôwa Aê Diê lač. 6. Kâo srăng mơĭt pui kơ čar Magôk leh anăn kơ phung dôk hŏng klei hơĭt hlăm plao ksĭ, leh anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa. 7. Kâo srăng brei arăng thâo kral anăn doh jăk kâo ti krah phung ƀuôn sang kâo Israel, leh anăn kâo amâo srăng brei arăng lŏ bi čhŏ anăn doh jăk kâo ôh. Leh anăn phung găp djuê mnuih srăng thâo kâo jing Yêhôwa, Pô Doh Jăk hlăm čar Israel. 8. Nĕ anei, klei anăn srăng truh, leh anăn srăng bi sĭt, Yêhôwa Aê Diê lač, djŏ kơ hruê anăn kâo blŭ leh. 9. Hlăk anăn phung dôk hlăm ƀuôn čar Israel srăng kbiă nao leh anăn čuh mnơ̆ng bi blah, khil prŏng leh anăn khil điêt, hna leh anăn ƀrăm, kdrang leh anăn kju, leh anăn diñu srăng čuh dŏ anăn êjai 7 thŭn. 10. Snăn diñu amâo lŏ čiăng kơ kyâo djuh ôh mơ̆ng dliê amâodah druôm kyâo hlăm kmrơ̆ng, kyuadah diñu srăng yua mnơ̆ng bi blah anăn mjing kơ djuh. Diñu srăng plah mă phung plah mă leh diñu, leh anăn mă dŏ dô phung mă leh dŏ dô diñu, Yêhôwa Aê Diê lač. 11. Hlăm hruê anăn kâo srăng brei kơ Y-Gôk sa anôk hlăm čar Israel pioh dơr mnuih djiê jing tlung kơ phung hiu êbat tĭng ngŏ êa ksĭ, anôk dơr mnuih anăn srăng kđăl hĕ êlan kơ phung hiu êbat. Kyuadah tinăn arăng srăng dơr Y-Gôk leh anăn jih jang phung lu mbĭt hŏng ñu. Arăng srăng pia anôk anăn tlung Hamagôk. 12. Êjai 7 mlan sang Israel srăng dơr diñu čiăng bi doh lăn čar. 13. Jih jang phung ƀuôn sang hlăm čar srăng dơr diñu, leh anăn hruê anăn srăng jing hruê diñu hdơr mpŭ, ti hruê kâo srăng bi êdah klei guh kơang kâo, Yêhôwa Aê Diê lač. 14. Diñu srăng pioh brei phung mnuih găn nanao čar leh anăn dơr phung ăt dôk ti lăn ka arăng dơr ôh, čiăng bi doh jăk lăn čar. Tloh 7 mlan diñu srăng hiu duah. 15. Tơdah phung anăn găn hlăm čar, leh anăn tơdah sa čô ƀuh klang grưh, ñu srăng mdơ̆ng sa klei bi knăl giăm klang anăn tơl phung dơr mnuih djiê dơr leh klang grưh anăn hlăm tlung Hamagôk. 16. Mâo sa boh ƀuôn Hamôna dôk tinăn msĕ mơh, msĕ snăn yơh diñu srăng bi doh lăn čar. 17. Bi kơ ih, Ơ anak mnuih, snei Yêhôwa Aê Diê lač: Blŭ bĕ kơ djăp mta tlang grư̆ leh anăn kơ jih jang hlô dliê. Hriê bi kƀĭn bĕ mơ̆ng tar ƀar kơ klei huă mnăm ngă yang kâo mkra leh kơ diih, sa klei huă mnăm ngă yang prŏng ti dlông čư̆ Israel, leh anăn diih srăng ƀơ̆ng kđeh leh anăn mnăm êrah. 18. Diih srăng ƀơ̆ng kđeh phung jhŏng ktang leh anăn mnăm êrah phung khua ti lăn ala, msĕ si diñu jing biăp knô, êđai biăp bê, êmô knô, jih jang diñu anăn jing hlô mnơ̆ng êmŏng mơ̆ng čar Basan. 19. Diih srăng ƀơ̆ng prăi tơl trei, leh anăn mnăm êrah tơl ruă ti klei huă mnăm ngă yang kâo mkra kơ diih. 20. Diih srăng brei ti jhưng huă kâo hŏng kđeh aseh leh anăn phung đĭ aseh, hŏng kđeh phung jhŏng ktang leh anăn djăp mta phung kahan bi blah, Yêhôwa Aê Diê lač. 21. Kâo srăng dưm klei guh kơang kâo ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn jih jang phung găp djuê mnuih srăng ƀuh klei kâo phat kđi kâo bi truh leh, leh anăn kngan kâo yơr leh ngă kơ diñu. 22. Sang Israel srăng thâo kâo jing Yêhôwa Aê Diê diñu mơ̆ng hruê anăn kơ anăp. 23. Leh anăn phung găp djuê mnuih srăng thâo kơ sang Israel nao jing mnă leh kyua klei soh diñu, kyuadah diñu ngă hŏng klei lhiăr kơ kâo tơl kâo mdăp hĕ ƀô̆ mta kâo mơ̆ng diñu, leh anăn jao diñu kơ kngan phung roh diñu, leh anăn jih jang diñu êbuh djiê hŏng đao gưm. 24. Kâo ngă leh kơ diñu tui si klei čhŏ mrŏ diñu leh anăn klei diñu ngă soh, leh anăn mdăp hĕ ƀô̆ mta kâo mơ̆ng diñu. 25. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê lač snei: Ară anei kâo srăng lŏ brei klei jăk jĭn kơ phung Yakôp, leh anăn pap brei kơ jih jang sang Israel, leh anăn kâo srăng trih kyua anăn doh jăk kâo. 26. Diñu srăng wơr bĭt klei hêñ diñu, leh anăn jih jang klei diñu lhiăr kơ kâo. Tơdah diñu dôk hŏng klei hơĭt hlăm čar diñu pô, amâo mâo pô huĭ diñu ôh. 27. Tơdah kâo atăt wĭt diñu leh mơ̆ng phung ƀuôn sang mkăn, leh anăn bi kƀĭn diñu mơ̆ng čar phung roh diñu, leh anăn hŏng diñu kâo bi sĭt leh klei doh jăk kâo ti anăp ală lu phung găp djuê mnuih. 28. Hlăk anăn diñu srăng thâo kâo jing Yêhôwa Aê Diê diñu, kyuadah wăt tơdah kâo tiŏ nao diñu jing mnă ti krah phung găp djuê mnuih, kâo srăng lŏ bi kƀĭn diñu hlăm čar diñu pô. Kâo amâo srăng lui ôh sa čô hlăm phung diñu ăt dôk ti krah phung găp djuê mnuih. 29. Leh anăn kâo amâo srăng lŏ mdăp ôh ƀô̆ mta kâo mơ̆ng diñu tơdah kâo tuh mngăt myang kâo ti dlông sang Israel, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 40. Klei khua pô hưn êlâo bi ƀuh kơ sang yang. Êlan 1. Hlăm thŭn tal 25 ênuk hmei jing mnă, ti kŏ thŭn, ti hruê 10 mlan anăn, hlăm thŭn tal 14 leh arăng mă ƀuôn Yêrusalem, ti hruê anăn mơh kngan Yêhôwa yơr ti kâo. 2. Leh anăn atăt ba hlăm klei bi ƀuh Aê Diê kơ čar Israel, leh anăn dưm kâo ti čư̆ dlông snăk, ti čư̆ anăn mâo msĕ si sa boh ƀuôn arăng mdơ̆ng phă dhŭng. 3. Tơdah ñu ba kâo tinăn, nĕ anei, mâo sa čô êkei asei mlei ñu msĕ si kông, djă klei kuĭ kbuă leh anăn sa ƀĕ giê pioh mkă. Ñu dôk dơ̆ng ti êlan mŭt ƀăng jang. 4. Êkei anăn lač kơ kâo, Ơ anak mnuih, dlăng bĕ, leh anăn hmư̆ bĕ, leh anăn dôk mĭn kơ jih jang klei kâo srăng bi êdah kơ ih, kyuadah arăng atăt ba ih leh tinei čiăng kơ kâo dưi bi êdah klei anăn kơ ih. Hưn bĕ jih klei ih ƀuh kơ sang Israel. 5. Nĕ anei, mâo mnư̆ jŭm dar ti êngao wăl sang yang, leh anăn boh dlông giê pioh mkă êkei anăn djă mâo năm heh, grăp heh anăn dlông hĭn kơ heh yang đar sa plă kngan. Snăn ñu mkă boh kpal mnư̆ mâo sa giê mkă, leh anăn boh dlông mnư̆ mâo sa giê mkă mơh. 6. Leh anăn ñu mŭt ti êlan ƀăng jang phă ngŏ, đĭ êñan, leh anăn mkă adring ƀăng jang mâo sa giê mkă boh ƀai. 7. Leh anăn adŭ ti djiêu mnư̆ mâo sa giê mkă boh dlông, sa giê mkă boh ƀai, leh anăn mâo anôk êhŏng ti plah wah grăp adŭ ti djiêu mnư̆ êma heh, leh anăn mbông ti ƀăng jang giăm adring ti ƀăng jang ti lam mâo sa giê mkă. 8. Ñu mkă adring ƀăng jang hlăm lam mâo sa giê mkă. 9. Leh anăn ñu mkă adring ƀăng jang mâo sa păn heh, leh anăn griŏ mâo dua heh, leh anăn adring ti ƀăng jang dôk tĭng lam. 10. Mâo tlâo boh adŭ grăp djiêu ti ƀăng jang ngŏ, jing tlâo boh adŭ anăn mđơr sơăi, leh anăn griŏ mđơr mơh. 11. Leh anăn ñu mkă boh ƀai anôk mŭt ƀăng jang mâo 10 heh, leh anăn boh ƀai êlan ƀăng jang mâo 13 heh. 12. Mâo sa kgăn ti anăp adŭ ti djiêu, sa heh jing dua nah, leh anăn adŭ ti djiêu mâo năm heh jing dua nah. 13. Leh anăn ñu mkă ƀăng jang mơ̆ng ti tluôn sa boh adŭ ti djiêu truh kơ tluôn adŭ nah mkăn. Boh ƀai mâo 25 heh mơ̆ng sa boh ƀăng bhă truh kơ ƀăng bhă mkăn. 14. Ñu mkă mơh adring mâo 20 heh, leh anăn jŭm dar adring ti êlan ƀăng jang mâo wăl. 15. Mơ̆ng anăp ƀăng jang ti anôk mŭt truh kơ knhal tuč adring tĭng lam ƀăng jang mâo 50 heh. 16. Êlan ƀăng jang mâo ƀăng bhă điêt jŭm dar phă lam ti griŏ diñu hlăm adŭ ti djiêu, leh anăn msĕ mơh adring mâo ƀăng bhă điêt jŭm dar tĭng lam, leh anăn ti griŏ mâo rup ana đung. 17. Leh anăn ñu atăt kâo kơ wăl ti êngao, leh anăn nĕ anei, mâo lu boh adŭ leh anăn sa bĭt êlan prŏng jŭm dar wăl, mâo 30 boh adŭ anăp phă êlan prŏng. 18. Êlan prŏng ktuê ti djiêu ƀăng jang mđơr hŏng ƀăng jang. Anei jing êlan ti gŭ hĭn. 19. Ñu mkă boh kbưi mơ̆ng anăp ƀăng jang ti gŭ hĭn truh kơ anăp wăl ti tač, mâo sa êtuh heh phă ngŏ leh anăn phă dưr. 20. Ñu nao ti anăp kâo truh phă dưr, leh anăn nĕ anei, mâo sa boh ƀăng jang phă dưr hlăm wăl ti tač. Ñu mkă boh dlông leh anăn boh ƀai ƀăng jang anăn. 21. Tlâo boh adŭ ti jih dua nah djiêu leh anăn griŏ ñu, leh anăn adring ñu mđơr hŏng ƀăng jang tal êlâo. Boh dlông gơ̆ mâo 50 heh, leh anăn boh ƀai gơ̆ mâo 25 heh. 22. Ƀăng bhă điêt gơ̆, adring gơ̆, leh anăn rup ana boh đung gơ̆ jing mđơr hŏng dŏ mâo ti ƀăng jang ngŏ mơh. Mâo kjuh boh êñan đĭ kơ anôk anăn, leh anăn adring gơ̆ ti lam. 23. Kpă hŏng ƀăng jang ti dưr msĕ si ti ngŏ, mâo sa boh ƀăng jang ti lam wăl, leh anăn ñu mkă mơ̆ng sa boh ƀăng jang truh ti sa boh ƀăng jang mkăn, mâo 100 heh. 24. Leh anăn ñu atăt kâo phă dhŭng, nĕ anei, mâo sa boh ƀăng jang tĭng dhŭng. Ñu mkă griŏ gơ̆ leh anăn adring gơ̆, dŏ anăn mđơr hŏng dŏ ti ƀăng jang mkăn. 25. Tinăn mâo ƀăng bhă điêt jŭm dar hlăm ƀăng jang leh anăn hlăm adring gơ̆, msĕ si ƀăng bhă điêt ƀăng jang mkăn mơh. Boh dlông gơ̆ mâo 50 heh, leh anăn boh ƀai gơ̆ mâo 25 heh. 26. Mâo kjuh boh êñan đĭ ti anôk anăn, leh anăn adring gơ̆ dôk ti lam. Gơ̆ mâo rup ana boh đung ti griŏ, sa boh rup jing dua nah. 27. Leh anăn mâo sa boh ƀăng jang tĭng dhŭng hlăm wăl ti lam, leh anăn ñu mkă mơ̆ng sa bĭt ƀăng jang truh kơ sa bĭt ƀăng jang mkăn phă dhŭng, mâo 100 heh. 28. Leh anăn ñu atăt kâo kơ wăl ti lam giăm ƀăng jang dhŭng, leh anăn ñu mkă ƀăng jang dhŭng, gơ̆ mđơr hŏng ƀăng jang mkăn. 29. Adŭ ti djiêu, griŏ gơ̆ leh anăn adring gơ̆ mđơr msĕ hŏng dŏ mkăn, leh anăn mâo ƀăng bhă điêt jŭm dar hlăm gơ̆ leh anăn hlăm adring gơ̆. Boh dlông gơ̆ mâo 50 heh, leh anăn boh ƀai gơ̆ mâo 25 heh. 30. Mâo adring jŭm dar 25 heh dlông leh anăn 5 heh ƀai. 31. Adring gơ̆ phă hŏng wăl ti êngao, leh anăn ti griŏ gơ̆ mâo rup ana boh đung, leh anăn boh êñan mâo sa păn bĭt. 32. Leh anăn ñu atăt kâo kơ wăl ti lam tĭng djiêu ngŏ, leh anăn ñu mkă ƀăng jang, ƀăng jang anăn mđơr hŏng ƀăng jang mkăn mơh. 33. Adŭ ti djiêu gơ̆, griŏ gơ̆, leh anăn adring gơ̆ mđơr msĕ si dŏ mkăn mơh, leh anăn mâo ƀăng bhă điêt jŭm dar hlăm gơ̆ leh anăn hlăm adring gơ̆. Boh dlông gơ̆ mâo 50 heh, leh anăn boh ƀai gơ̆ 25 heh. 34. Adring gơ̆ phă hŏng wăl ti êngao, leh anăn ti griŏ gơ̆ mâo rup ana boh đung, sa boh jing dua nah, leh anăn boh êñan gơ̆ mâo sa păn bĭt. 35. Leh anăn ñu atăt kâo kơ ƀăng jang dưr, leh anăn ñu mkă ƀăng jang anăn, gơ̆ mđơr hŏng ƀăng jang mkăn. 36. Adŭ ti djiêu gơ̆, griŏ gơ̆, leh anăn adring gơ̆ mđơr hŏng dŏ mkăn mơh, leh anăn gơ̆ mâo ƀăng bhă điêt jŭm dar. Boh dlông gơ̆ mâo 50 heh, leh anăn boh ƀai gơ̆ mâo 25 heh. 37. Adring gơ̆ phă hŏng wăl ti êngao, leh anăn ti griŏ gơ̆ mâo rup ana boh đung, sa boh jing dua nah, leh anăn boh êñan gơ̆ mâo sa păn bĭt. 38. Mâo sa boh adŭ mbĭt hŏng ƀăng bhă hlăm adring ƀăng jang ti anôk arăng rao mnơ̆ng myơr čuh. 39. Hlăm adring ƀăng jang mâo dua boh jhưng tĭng dua nah djiêu. Ti anôk anăn arăng bi mdjiê mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn. 40. Ti êngao adring, ti anôk mŭt ƀăng jang dưr mâo dua boh jhưng, leh anăn ti djiêu mkăn adring ƀăng jang mâo dua boh jhưng mơh. 41. Mâo pă boh jhưng ti lam, leh anăn pă boh jhưng ti êngao, ti djiêu ƀăng jang, jih jang mâo sa păn boh jhưng, tinăn arăng bi mdjiê mnơ̆ng ngă yang. 42. Mâo msĕ mơh pă boh jhưng ngă hŏng boh tâo krah pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh, dơ̆ng sa heh mkrah leh anăn găn sa heh mkrah mơh. Leh anăn boh dlông sa heh, tinăn arăng dưm mnơ̆ng yua bi mdjiê mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng ngă yang mkăn. 43. Mâo knuăk sa pah dlông arăng kă jŭm dar hlăm lam. Ti dlông jhưng arăng dưm kđeh čĭm mnơ̆ng myơr. 44. Leh anăn ñu atăt kâo mơ̆ng ti êngao truh kơ wăl ti lam, leh anăn nĕ anei, mâo dua boh adŭ hlăm wăl ti lam, sa boh ti djiêu ƀăng jang dưr bŏ hŏng ƀô̆ phă dhŭng, sa boh adŭ mkăn ti djiêu ƀăng jang dhŭng, ƀô̆ phă dưr. 45. Ñu lač kơ kâo, Adŭ anei mâo ƀô̆ phă dhŭng pioh kơ phung khua ngă yang kiă sang yang. 46. Adŭ mâo ƀô̆ phă dưr pioh kơ phung khua ngă yang kiă knưl. Phung anei jing phung anak čô Sadôk. Hjăn phung diñu yơh ti krah phung anak êkei Lêwi dưi hriê giăm Yêhôwa čiăng mă bruă kơ ñu. 47. Ñu mkă wăl 100 heh dơ̆ng, leh anăn 100 heh găn, pă mta dhar, leh anăn knưl dôk ti anăp sang yang. 48. Leh anăn ñu atăt kâo kơ adring sang yang, leh anăn mkă griŏ adring 5 heh ti jih dua nah, leh anăn boh ƀai ƀăng jang mâo 14 heh, leh anăn mtih ti djiêu ƀăng jang mâo 3 heh jih dua nah. 49. Boh dlông adring mâo 20 heh, leh anăn boh ƀai mâo 12 heh, leh anăn mâo 10 boh añan đĭ ti anôk anăn, leh anăn mâo kmeh ti djiêu griŏ jih dua nah. Kdrêč 41, êlan 1. Leh anăn ñu atăt kâo kơ adŭ êtŭng leh anăn mkă griŏ. Boh ƀai griŏ mâo 6 heh grăp djiêu, dua boh ƀai anôk mŭt mâo 10 heh, leh anăn mtih ti djiêu anôk mŭt mâo 5 heh jih dua nah. Leh anăn ñu mkă găn adŭ êtŭng mâo 40 heh, leh anăn găn mâo 20 heh. 3. Leh anăn ñu mŭt hlăm adŭ ti lam, leh anăn mkă griŏ anôk mŭt mâo 2 heh, leh anăn boh ƀai anôk mŭt mâo 6 heh, leh anăn mtih ti djiêu anôk mŭt mâo 7 heh. 4. Ñu mkă dơ̆ng adŭ anăn mâo 20 heh, leh anăn găn gơ̆ mâo 20 heh. Êgao adŭ êtŭng ñu lač kơ kâo, Anei jing anôk doh jăk hĭn. 5. Leh anăn ñu mkă mtih sang yang mâo 6 heh kpal, leh anăn boh ƀai adŭ ti djiêu mâo 4 heh jŭm dar sang yang. 6. Adŭ ti djiêu mâo tlâo tal, sa boh adŭ ti dlông, sa boh adŭ mkăn, mâo 30 boh adŭ grăp tal. Mâo mnơ̆ng bi êbeh jŭm dar mtih sang yang čiăng jing mnơ̆ng krơ̆ng kơ adŭ ti djiêu, čiăng kơ adŭ anăn amâo knang kơ mtih sang yang ôh. 7. Adŭ ti djiêu jing ƀai hĭn ƀrư̆ ƀrư̆ mơ̆ng tal sa truh ti tal tlâo, tui si mnơ̆ng bi êbeh mơ̆ng sa tal truh kơ sa tal mkăn jŭm dar sang yang. Ti djiêu sang yang mâo êñan đĭ phă dlông, snăn arăng đĭ mơ̆ng tal ti gŭ truh kơ tal dlông hĭn găn tal ti krah. 8. Msĕ mơh kâo ƀuh sang yang mâo sa anôk gưl jŭm dar, tur gơ̆ adŭ ti djiêu arăng mkă mâo sa giê mkă si tô hmô 6 heh sa pah. 9. Boh kpal mtih ti êngao hlăm adŭ ti djiêu mâo 5 heh, leh anăn kdrêč anôk gưl ăt dôk mâo 5 heh ti plah wah anôk gưl hlăm sang yang. Leh anăn 10. Adŭ ti wăl boh ƀai mâo 20 heh jŭm dar sang yang ti grăp djiêu. 11. Ƀăng bhă hlăm adŭ ti djiêu pŏk ti kdrêč anôk gưl êbeh, sa boh ƀăng bhă phă dưr, leh anăn sa boh ƀăng bhă mkăn phă dhŭng, leh anăn boh ƀai kdrêč êbeh anăn mâo 5 heh jŭm dar. 12. Sang phă ƀô̆ hŏng wăl sang yang tĭng djiêu yŭ mâo 70 heh boh ƀai, leh anăn mtih sang anăn mâo 5 heh kpal jŭm dar, leh anăn boh dlông ñu mâo 90 heh. 13. Leh anăn ñu mkă sang yang, boh dlông 100 heh, leh anăn wăl, leh anăn sang mbĭt hŏng mtih ñu mâo 100 heh boh dlông. 14. Msĕ mơh boh ƀai anăp sang yang phă ngŏ leh anăn wăl mâo 100 heh. 15. Leh anăn ñu mkă boh dlông sang ƀô̆ phă wăl dôk tĭng nah yŭ, leh anăn mtih ñu ti jih dua nah mâo 100 heh. Adŭ êtŭng sang yang, leh anăn adŭ ti lam, leh anăn adring ti êngao. 16. Arăng luôm kyâo leh anăn jŭm dar jing tlâo boh adŭ anăn mâo ƀăng bhă điêt, mâo griŏ tĭng lam. Sang yang arăng luôm hŏng kyâo jŭm dar mơ̆ng tria truh ti ƀăng bhă điêt. Arăng guôm ƀăng bhă điêt. 17. Truh ti anôk ti dlông ƀăng bhă, truh ti adŭ ti lam, leh anăn adŭ ti êngao, ti jih jang mtih jŭm dar adŭ ti lam leh anăn adŭ êtŭng arăng kač. 18. Rup čêrubim leh anăn rup ana boh đung. Sa boh rup ana đung bi kmlah hŏng rup čêrubim. Grăp rup čêrubim mâo dua ƀô̆ mta. 19. Ƀô̆ mta sa čô mnuih dlăng phă rup ana boh đung tĭng sa nah, leh anăn ƀô̆ sa drei êđai êmông gu dlăng phă rup ana boh đung tĭng sa nah mkăn. Arăng kač rup anăn tar ƀar sang yang jŭm dar. 20. Mơ̆ng tria truh ti anôk ti dlông ƀăng bhă arăng kač ti mtih rup čêrubim leh anăn rup ana boh đung. 21. Gơ̆ng ƀăng bhă adŭ êtŭng jing 4 mta dhar, leh anăn ti anăp adŭ doh jăk mâo mnơ̆ng msĕ si. 22. Knưl ngă hŏng kyâo, tlâo heh dlông, dua heh dơ̆ng, leh anăn dua heh găn. Kkiêng gơ̆, tur gơ̆, leh anăn mtih gơ̆ arăng ngă hŏng kyâo. Ñu lač kơ kâo, "Anei jing jhưng dôk ti anăp Yêhôwa." 23. Adŭ êtŭng leh anăn adŭ doh jăk mâo dua ƀăng bhă mbĭt. 24. Grăp boh ƀăng bhă mâo dua pŏk kyăng, dua pŏk kơ grăp ƀăng bhă. 25. Arăng kač rup čêrubim leh anăn rup ana boh đung ti ƀăng bhă adŭ êtŭng msĕ si arăng kač ti mtih, leh anăn mâo tria ti dlông ngă hŏng kyâo ti anăp adring ti êngao. 26. Mâo griŏ ƀăng bhă leh anăn rup ana boh đung ti jih dua nah ti mtih adring. Kdrêč 42, êlan 1. Leh anăn ñu atăt kâo kbiă leh anăn mŭt hlăm adŭ wăl ti lam phă dưr, leh anăn ñu atăt kâo kơ adŭ phă hŏng wăl sang yang leh anăn phă hŏng sang mkăn tĭng dưr. 2. Boh dlông sang anăn tĭng nah dưr mâo 100 heh, leh anăn boh ƀai mâo 50 heh. 3. Sô̆ hŏng wăl sang mâo 20 heh ti lam, leh anăn phă hŏng êlan prŏng hlăm wăl ti êngao mâo adŭ điêt sô̆ hŏng adŭ điêt mkăn hlăm tlâo tal. 4. Ti anăp adŭ mâo êlan êbat ti lam, mâo 10 heh boh ƀai leh anăn 100 heh boh dlông, leh anăn ƀăng bhă digơ̆ tĭng dưr. 5. Adŭ ti dlông jing điêt hĭn, kyuadah adŭ điêt mă anôk lu hĭn ti dlông kơ anôk digơ̆ mă ti tal gŭ leh anăn tal krah sang. 6. Kyuadah mâo tlâo tal, leh anăn digơ̆ amâo mâo kmeh msĕ si kmeh hlăm wăl ti êngao ôh. Snăn adŭ tal dlông ƀhuêč hĭn kơ adŭ tal gŭ leh anăn adŭ tal krah. 7. Mâo mtih ti êngao tui hlue adŭ phă wăl ti êngao, phă hŏng adŭ, 50 heh boh dlông. 8. Kyuadah adŭ hlăm wăl ti êngao mâo 50 heh boh dlông, êjai adŭ phă hŏng sang yang mâo 100 heh boh dlông. 9. Ti gŭ adŭ anei mâo sa anôk mŭt tĭng djiêu ngŏ, msĕ si arăng mŭt adŭ anăn mơ̆ng wăl ti êngao. 10. Msĕ mơh tĭng ngŏ ti anôk dơ̆ng mâo mtih phă hŏng wăl leh anăn phă hŏng sang mâo lu boh adŭ. 11. Mâo êlan êbat ti anăp digơ̆, digơ̆ jing msĕ hŏng adŭ tĭng dưr, boh dlông leh anăn boh ƀai jing msĕ mơh. Mâo anôk kbiă êlan leh anăn ƀăng bhă msĕ. 12. Ti gŭ adŭ dhŭng mâo anôk mŭt tĭng djiêu ngŏ, tơdah arăng mŭt anôk arăng êbat, leh anăn phă hŏng digơ̆ mâo mtih kgăn. 13. Leh anăn ñu lač kơ kâo, "Adŭ tĭng dưr leh anăn adŭ tĭng dhŭng phă hŏng wăl jing adŭ doh jăk, tinăn phung khua ngă yang nao giăm Yêhôwa srăng ƀơ̆ng mnơ̆ng myơr doh jăk hĭn, tinăn diñu srăng dưm mnơ̆ng myơr doh jăk hĭn, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, kyuadah anôk anăn jing doh jăk. 14. Tơdah phung khua ngă yang mŭt hlăm anôk doh jăk, diñu amâo dưi kbiă mơ̆ng anăn mŭt hlăm wăl ti êngao ôh, tơl diñu dưm tinăn čhiăm ao diñu hơô êjai mă bruă, kyuadah čhiăm ao anei jing doh jăk. Brei diñu hơô čhiăm ao mkăn êlâo kơ diñu nao giăm kơ anôk pioh kơ phung ƀuôn sang. 15. Tơdah leh jih ñu mkă ti lam sang yang, ñu atăt kâo kbiă ƀăng jang phă ngŏ leh anăn mkă anôk sang yang jŭm dar. 16. Ñu mkă tĭng djiêu ngŏ hŏng giê mkă, mâo 500 heh tui si giê mkă. 17. Leh anăn ñu wir mkă djiêu nah dưr, mâo 500 heh tui si giê mkă. 18. Leh anăn ñu wir mkă tĭng djiêu dhŭng, mâo 500 heh tui si giê mkă. 19. Leh anăn ñu wir phă djiêu yŭ leh anăn mkă, mâo 500 heh tui si giê mkă. 20. Ñu mkă anôk anăn jing pă bĭt djiêu, mâo mnư̆ jŭm dar anôk anăn mâo 500 heh boh dlông, leh anăn 500 heh boh ƀai, čiăng bi mbha anôk doh jăk hŏng anôk phung ƀuôn sang. Kdrêč 43. Klei guh kơang Yêhôwa bi bŏ sang yang. Êlan 1. Êdei tinăn ñu atăt kâo kơ ƀăng jang phă ngŏ. 2. Nĕ anei, klei guh kơang Aê Diê Israel hriê mơ̆ng ngŏ, leh anăn ênai klei ñu hriê msĕ si ênai lu êa, leh anăn lăn ala ktlă mngač hŏng klei guh kơang ñu. 3. Klei kâo bi ƀuh msĕ si klei kâo bi ƀuh leh tơdah ñu hriê bi rai ƀuôn Yêrusalem, leh anăn msĕ si klei bi ƀuh kâo mâo leh giăm êa krông Kêbar, leh anăn kâo buôn kŭp ƀô̆ ti lăn. 4. Klei guh kơang Yêhôwa mŭt hlăm sang yang ti ƀăng jang phă ngŏ. 5. Mngăt Myang pŭ kâo phă dlông, leh anăn atăt kâo mŭt hlăm wăl ti lam, leh anăn nĕ anei, klei guh kơang Yêhôwa bi bŏ leh sang yang. 6. Êjai êkei anăn dôk dơ̆ng ti djiêu kâo, kâo hmư̆ sa čô blŭ kơ kâo mơ̆ng sang yang. 7. Leh anăn ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, anei yơh jing anôk kơ jhưng mtao kâo leh anăn anôk kơ plă jơ̆ng kâo, anôk kâo srăng dôk ti krah phung anak čô ƀuôn sang Israel hlŏng lar. Sang Israel amâo srăng lŏ bi čhŏ ôh anăn doh jăk kâo, diñu amâodah phung mtao diñu, hŏng klei diñu ngă knhông leh anăn hŏng asei mlei djiê phung mtao diñu. 8. Hŏng klei diñu mdơ̆ng anôk mŭt sang diñu giăm anôk mŭt sang kâo, leh anăn mdơ̆ng gơ̆ng ƀăng bhă diñu giăm gơ̆ng ƀăng bhă kâo. Mâo knŏng sa boh mtih ti plah wah kâo hŏng diñu, diñu bi čhŏ anăn doh jăk kâo hŏng klei jhat kâo bi êmut kheh diñu ngă leh. Snăn kâo bi rai diñu leh hlăm klei kâo ngêñ. 9. Ară anei brei diñu lui hĕ klei diñu kkuh rup yang, leh anăn bi kbưi mơ̆ng kâo asei mlei djiê phung mtao diñu, leh anăn kâo srăng dôk ti krah diñu hlŏng lar. Klei bhiăn kơ sang yang leh anăn kơ knưl. Êlan 10. Bĕ ih, Ơ anak mnuih, mblang bĕ kơ sang Israel si sang yang srăng jing leh anăn rup čih kơ gơ̆, čiăng kơ diñu hêñ kyua klei soh diñu. 11. Tơdah diñu hêñ kyua jih klei diñu ngă leh, čih rup sang yang, hdră ngă gơ̆, anôk kbiă gơ̆, leh anăn anôk mŭt gơ̆, rup kluôm gơ̆, brei phung ƀuôn sang Israel thâo jih klei mtă leh anăn jih klei bhiăn sang yang, leh anăn čih klei anăn ti anăp ală diñu, čiăng kơ diñu dưi djă pioh leh anăn ngă tui si jih klei bhiăn leh anăn jih klei mtă. 12. Anei yơh jing klei bhiăn kơ sang yang: jing anôk lăn jŭm dar ti dlông čŏng čư̆ srăng jing anôk doh jăk hĭn. Nĕ anei klei bhiăn kơ sang yang. 13. Anei jing klei mkă knưl hŏng heh. Heh anăn jing sa heh leh anăn sa pah. Tur gơ̆ srăng mâo sa heh ti dlông, sa heh găn, mâo griŏ sa kgam jŭm dar. Anei srăng jing boh dlông knưl. 14. Mơ̆ng tur ti lăn truh kơ griŏ ti gŭ mâo dua heh boh ƀai sa heh, leh anăn mơ̆ng griŏ điêt truh kơ griŏ prŏng mâo pă heh boh ƀai sa heh. 15. Leh anăn anôk dưm pui ti knưl mâo pă heh, leh anăn mơ̆ng anôk dưm pui ti knưl truh phă dlông mâo pă ƀĕ ki. 16. Anôk dưm pui ti knưl srăng jing mta dhar, 12 heh dơ̆ng leh anăn 12 heh găn. 17. Griŏ msĕ mơh srăng jing mta dhar, 14 heh dơ̆ng leh anăn 14 heh găn. Mâo griŏ jŭm dar sa mkrah heh boh ƀai, leh anăn tur ñu sa heh jŭm dar. Êñan đĭ ti knưl arăng srăng dưm tĭng nah ngŏ. 18. Leh anăn ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, snei Yêhôwa Aê Diê lač: Anei jing klei mtă djŏ kơ knưl ti hruê arăng mdơ̆ng gơ̆, čiăng myơr mnơ̆ng myơr čuh ti dlông gơ̆, leh anăn čiăng tuh êrah ti gơ̆. 19. Ih srăng brei sa drei êmô knô pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh kơ phung khua ngă yang Lêwi hlăm găp djuê Sadôk, phung hriê giăm čiăng mă bruă kơ kâo, Yêhôwa Aê Diê lač. 20. Brei ih mă đa đa êrah gơ̆ leh anăn mia ti pă ƀĕ ki knưl, leh anăn ti pă bĭt kiêng griŏ, leh anăn ti griŏ jŭm dar, snăn diih srăng bi doh knưl leh anăn ngă klei bi doh klei soh kơ gơ̆. 21. Msĕ mơh brei ih mă êmô knô pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn arăng srăng čuh gơ̆ ti anôk bi kčah leh giăm sang yang ti êngao anôk doh jăk. 22. Ti hruê Tal dua, brei ih myơr sa drei bê knô amâo mâo anôk jhat ôh pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn arăng srăng bi doh knưl msĕ si arăng bi doh leh hŏng êmô knô. 23. Tơdah diih bi leh bruă bi doh gơ̆, brei diih myơr sa drei êdam êmô knô amâo mâo anôk jhat ôh, leh anăn sa drei biăp knô mơ̆ng biăp amâo mâo anôk jhat ôh. 24. Brei diih myơr mnơ̆ng anăn ti anăp Yêhôwa, leh anăn phung khua ngă yang srăng pruê hra ti dlông mnơ̆ng myơr anăn, leh anăn myơr mnơ̆ng anăn jing mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa. 25. Êjai kjuh hruê brei diih pioh brei grăp hruê sa drei bê pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Msĕ mơh brei diih pioh brei sa drei êmô knô leh anăn sa drei biăp knô mơ̆ng biăp amâo mâo anôk jhat ôh. 26. Êjai kjuh hruê brei diih ngă klei bi doh klei soh kơ knưl leh anăn bi doh gơ̆, snăn diñu srăng pioh brei gơ̆. 27. Tơdah diñu bi ruê̆ jih hruê anei, snăn mơ̆ng hruê tal sa păn kơ anăp phung khua ngă yang srăng myơr ti dlông knưl mnơ̆ng diih myơr čuh leh anăn mnơ̆ng diih myơr kơ klei êđăp ênang, leh anăn kâo srăng tŭ diih, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 44. Bruă hlăm sang yang. Êlan 1. Leh anăn ñu atăt kâo lŏ nao kơ ƀăng jang ti êngao adŭ doh jăk, ƀăng jang anăn phă ngŏ leh anăn arăng kđăl gơ̆ leh. 2. Yêhôwa lač kơ kâo: Ƀăng jang anei ăt srăng kđăl nanao, đăm brei arăng pŏk gơ̆ ôh, leh anăn amâo mâo pô dưi mŭt tinăn ôh, kyuadah Yêhôwa Aê Diê Israel mŭt leh tinăn, kyuanăn gơ̆ ăt dôk kđăl nanao. 3. Knŏng pô jing khua dưi dôk gŭ ti ƀăng jang anăn čiăng ƀơ̆ng ti anăp Yêhôwa, brei ñu mŭt ti êlan adring ƀăng jang, leh anăn kbiă ti êlan anăn mơh. 4. Leh anăn ñu atăt kâo ti êlan mơ̆ng ƀăng jang dưr truh ti anăp sang yang, leh anăn kâo dlăng, nĕ anei, klei guh kơang Yêhôwa bi bŏ leh sang yang Yêhôwa, leh anăn kâo buôn kŭp ƀô̆ ti lăn. 5. Yêhôwa lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, ksiêm bi nik, dlăng hŏng ală ih, leh anăn hmư̆ hŏng knga ih jih jang klei kâo srăng hưn kơ ih djŏ kơ jih jang klei mtă bruă sang yang Yêhôwa leh anăn jih jang klei bhiăn ñu. Ksiêm bi nik anôk mŭt sang yang leh anăn jih jang anôk kbiă mơ̆ng adŭ doh jăk. 6. Lač bĕ kơ sang khăng bi kdơ̆ng, kơ sang Israel, snei Yêhôwa Aê Diê lač: Ơ sang Israel, brei diih lui hĕ jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh diih ngă leh. 7. Êjai diih jum phung tue, phung amâo mâo khăt klĭt hlăm ai tiê leh anăn hlăm asei mlei, brei mŭt hlăm adŭ doh jăk kâo, bi čhŏ sang yang kâo tơdah diih myơr kơ kâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kâo, prăi leh anăn êrah. Diih gao leh klei kâo bi mguôp êjai diih ngă jih jang klei jhat kâo bi êmut kheh. 8. Leh anăn diih amâo kiă kriê ôh mnơ̆ng doh jăk kâo, ƀiădah diih mdưm phung tue kiă kriê bruă adŭ doh jăk kâo. 9. Kyuanăn snei Yêhôwa Aê Diê lač: Đăm brei sa čô tue mŭt hlăm adŭ doh jăk kâo, phung amâo khăt klĭt hlăm ai tiê leh anăn hlăm asei mlei ôh, hlăm jih jang phung tue dôk ti krah phung ƀuôn sang Israel. 10. Ƀiădah phung Lêwi klah đuĕ leh kbưi mơ̆ng kâo čiăng tui hlue rup yang diñu tơdah phung Israel klah đuĕ leh, srăng klam klei bi kmhal kơ diñu pô. 11. Diñu dưi jing phung mă bruă hlăm adŭ doh jăk kâo, kiă kriê ƀăng jang sang yang leh anăn mă bruă hlăm sang yang. Diñu dưi koh mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng ngă yang kơ phung ƀuôn sang, leh anăn diñu dưi đru phung ƀuôn sang čiăng mă bruă kơ digơ̆. 12. Kyuadah diñu mă bruă leh kơ digơ̆ ti anăp rup yang diñu, leh anăn jih klei soh bi têč hnêč kơ sang Israel. Kyuanăn kâo kat asei leh kơ diñu, Yêhôwa Aê Diê lač, čiăng kơ diñu klam klei bi kmhal kơ diñu pô. 13. Diñu amâo dưi hriê giăm kâo ôh čiăng mă bruă khua ngă yang, kăn hriê giăm kơ mnơ̆ng doh jăk kâo leh anăn mnơ̆ng myơr doh jăk hĭn, ƀiădah diñu srăng klam klei hêñ diñu, kyuadah klei jhat kâo bi êmut kheh diñu ngă leh. 14. Ƀiădah ăt kâo srăng mdưm diñu brei kiă sang yang, ngă jih jang bruă djŏ kơ sang yang, leh anăn ngă bi leh jih jang bruă hlăm sang yang. 15. Ƀiădah phung khua ngă yang jing phung Lêwi, phung anak êkei Sadôk, phung kiă kriê bruă adŭ doh jăk kâo, tơdah phung ƀuôn sang Israel klah đuĕ mơ̆ng kâo, srăng hriê giăm kơ kâo čiăng mă bruă kơ kâo, leh anăn diñu srăng đru kâo êjai myơr kơ kâo prăi leh anăn êrah, Yêhôwa Aê Diê lač. 16. Knŏng diñu dưi mŭt hlăm adŭ doh jăk kâo, leh anăn knŏng diñu dưi nao giăm jhưng kâo čiăng mă bruă kơ kâo, leh anăn kiă kriê bruă kâo. 17. Tơdah diñu mŭt ƀăng jang hlăm wăl ti lam, brei diñu hơô čhiăm ao kbuă. Diñu amâo dưi hơô ao mlâo biăp ôh, êjai diñu mă bruă ti ƀăng jang hlăm wăl ti lam, leh anăn hlăm lam sang yang. 18. Diñu srăng păn boh kŏ diñu hŏng čhiăm kbuă, leh anăn čŭt čhum kbuă. Diñu amâo dưi hyuă ôh k'iêng diñu hŏng mnơ̆ng bi ƀlĕ kơhŏ. 19. Tơdah diñu kbiă kơ wăl ti êngao truh kơ phung ƀuôn sang, brei diñu toh hĕ čhiăm diñu hơô êjai mă bruă, leh anăn dưm čhiăm ao anăn hlăm adŭ doh jăk, leh anăn brei diñu hơô čhiăm ao mkăn, huĭdah diñu bi truh klei doh jăk kơ phung ƀuôn sang hŏng čhiăm ao diñu. 20. Diñu amâo dưi kuêh ƀŭk diñu amâodah lui ƀŭk diñu dlông ôh. Diñu srăng knŏng kăp triêl ƀơ ƀiă ƀŭk diñu. 21. Đăm brei sa čô khua ngă yang mnăm êa boh kriăk ƀâo ôh tơdah ñu mŭt hlăm wăl ti lam. 22. Diñu amâo dưi dôk sa čô mniê djiê ung amâodah sa čô mniê arăng lui ôh, ƀiădah knŏng sa čô mniê êra hrông mơ̆ng phung găp djuê sang Israel, amâodah sa čô mniê djiê ung mô̆ sa čô khua ngă yang. 23. Diñu srăng mtô kơ phung ƀuôn sang kâo klei mdê mnơ̆ng doh jăk leh anăn mnơ̆ng yang đar, leh anăn bi êdah kơ digơ̆ si dưi tĭng ksiêm mnơ̆ng amâo doh hŏng mnơ̆ng doh. 24. Hlăm klei phat kđi, phung khua ngă yang srăng jing phung khua phat kđi, leh anăn diñu srăng phat kđi tui si klei bhiăn kâo. Diñu srăng djă pioh klei bhiăn kâo leh anăn klei kâo mtă hlăm jih jang hruê knăm kâo bi kčah leh, leh anăn diñu srăng hdơr mpŭ kơ hruê sabat kâo doh jăk. 25. Diñu amâo dưi bi čhŏ ôh diñu pô êjai nao giăm kơ sa čô mnuih djiê, ƀiădah diñu dưi bi čhŏ diñu pô kyua ama amĭ, anak êkei amâodah anak mniê, kyua ayŏng adei amâodah amai adei ka mâo ung ôh. 26. Tơdah leh bi doh ñu, brei ñu dôk guôn êjai kjuh hruê, leh anăn kơh ñu srăng jing doh. 27. Ti hruê ñu mŭt hlăm anôk doh jăk hlăm wăl ti lam čiăng mă bruă hlăm anôk doh jăk, brei ñu myơr mnơ̆ng myơr kyua klei soh kơ ñu pô, Yêhôwa Aê Diê lač. 28. Diñu amâo srăng mâo ngăn dưn ôh, kâo yơh jing ngăn dưn diñu. Đăm brei lăn hma kơ diñu ôh hlăm čar Israel, kâo jing lăn hma diñu. 29. Diñu srăng ƀơ̆ng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng myơr kyua klei soh, leh anăn mnơ̆ng myơr kyua klei gao klei bhiăn, leh anăn jih jang mnơ̆ng arăng pioh brei kơ Aê Diê hlăm čar Israel srăng jing dŏ diñu. 30. Leh anăn mnơ̆ng jăk hĭn hlăm jih jang boh hlâo hlang mơ̆ng djăp mta mnơ̆ng, leh anăn jih jang mnơ̆ng myơr djăp mta mơ̆ng jih jang mnơ̆ng diih myơr srăng jing dŏ phung khua ngă yang. Brei diih brei mơh kơ phung khua ngă yang boh hlâo hlang kpŭng ƀhĭ diih, čiăng kơ klei jăk jĭn dưi dôk hlăm sang diih. 31. Phung khua ngă yang amâo dưi ƀơ̆ng ôh sa mta mnơ̆ng djiê kmăp amâodah mnơ̆ng mkăn kĕ hiêk, thâodah čĭm, čap amâodah hlô mnơ̆ng. Kdrêč 45. Klei bi mbha lăn čar leh anăn klei mtă hnơ̆ng djŏ. Êlan 1. Tơdah diih bi mbha lăn jing ngăn dưn hŏng klei mđăo, brei diih pioh mdê kơ Yêhôwa sa kdrêč lăn jing kdrêč doh jăk, 25.000 heh dơ̆ng leh anăn 25.000 heh găn. Kdrêč anăn srăng jing doh jăk kluôm. 2. Mơ̆ng kdrêč lăn anei brei diih pioh kơ adŭ doh jăk sa kdrêč lăn mđơr dơ̆ng găn 500 heh, mbĭt hŏng kdrêč lăn 50 heh jŭm dar jing anôk êhŏng. 3. Hlăm kdrêč doh jăk anăn brei diih mkă sa kdrêč 25.000 heh dơ̆ng, leh anăn 10.000 heh găn. Kdrêč anăn srăng pioh kơ anôk doh jăk, jing anôk doh jăk hĭn. 4. Kdrêč anăn srăng jing kdrêč doh jăk hlăm čar, pioh kơ phung khua ngă yang, phung mă bruă hlăm adŭ doh jăk, leh anăn nao giăm Yêhôwa čiăng mă bruă kơ gơ̆. Leh anăn kdrêč anăn srăng jing anôk pioh ngă sang diñu, leh anăn anôk doh jăk pioh kơ adŭ doh jăk. 5. Kdrêč mkăn 25.000 heh dơ̆ng, leh anăn 10.000 heh găn srăng pioh kơ phung Lêwi, phung mă bruă sang yang, jing ngăn dưn diñu, ngă ƀuôn kơ diñu dôk. 6. Ti djiêu kdrêč diih pioh brei jing anôk doh jăk, brei diih bi kčah kdrêč pioh kơ ƀuôn 5000 heh găn leh anăn 25000 heh dơ̆ng. Kdrêč anăn srăng pioh kơ jih sang Israel. 7. Brei diih pioh kơ pô jing khua lăn ti djiêu jih dua nah kdrêč doh jăk leh anăn lăn pioh kơ ƀuôn. Ti djiêu kdrêč doh jăk leh anăn lăn pioh kơ ƀuôn tĭng nah yŭ leh anăn tĭng nah ngŏ. Mđơr hŏng dơ̆ng sa kdrêč pioh kơ sa găp djuê, dơ̆ng mơ̆ng kdriêl yŭ truh kơ kdriêl ngŏ čar. 8. Lăn anăn jing ngăn dưn ñu hlăm čar Israel, leh anăn phung khua kâo amâo srăng lŏ ktư̆ juă phung ƀuôn sang kâo ôh, ƀiădah diñu srăng brei sang Israel mâo lăn tui si găp djuê digơ̆ mdê mdê. 9. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Man leh, Ơ phung khua Israel, lui hĕ klei ngă ƀai leh anăn klei ktư̆ juă, leh anăn ngă klei djŏ leh anăn klei kpă. Mdei hĕ klei suôt phung ƀuôn sang kâo mơ̆ng čar, Yêhôwa Aê Diê lač. 10. Brei diih mâo knăng mkă djŏ, êphah djŏ, leh anăn ƀat djŏ. 11. Êphah leh anăn ƀat srăng mâo hnơ̆ng msĕ, sa ƀat mâo sa kdrêč hlăm 10 hômer, leh anăn êphah mâo sa kdrêč hlăm 10 hômer. Hômer srăng jing hnơ̆ng arăng mkă. 12. Ênoh sekel srăng jing 20 gêra, 20 sekel kƀĭn hŏng 25 sekel kƀĭn hŏng 15 sekel srăng jing 1 mina. Mnơ̆ng myơr leh anăn klei huă mnăm. Êlan 13. Anei jing mnơ̆ng diih srăng myơr: sa kdrêč hlăm năm êphah mơ̆ng grăp hômer mdiê ƀlê, leh anăn sa kdrêč hlăm năm mơ̆ng sa êphah mơ̆ng grăp hômer mdiê ôrgơ. 14. Leh anăn hnơ̆ng bi kčah êa boh ôliwơ, sa kdrêč hlăm 10 ƀat mơ̆ng grăp kôr, kôr msĕ si hômer mâo 10 ƀat. 15. Leh anăn sa drei biăp mơ̆ng kdrăn rơ̆k biăp mâo 200 drei hlăm phung Israel. Anei jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, čiăng ngă klei bi doh klei soh diñu, Yêhôwa Aê Diê lač. 16. Jih jang phung ƀuôn sang hlăm čar srăng brei mnơ̆ng myơr anei kơ pô jing khua hlăm čar Israel. 17. Srăng jing bruă pô jing khua brei mnơ̆ng myơr čuh, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm êjai hruê knăm, ti mlan mrâo ƀlĕ, leh anăn ti hruê sabat. Jih jang hruê knăm bi kčah leh kơ sang Israel, ñu srăng brei mnơ̆ng myơr kyua klei soh, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, čiăng ngă klei bi doh klei soh kơ sang Israel. 18. Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Hlăm mlan tal sa, ti hruê tal sa mlan anăn, brei diih mă sa drei êmô knô êdam amâo mâo anôk jhat ôh, leh anăn bi doh adŭ doh jăk. 19. Khua ngă yang srăng mă đa đa êrah mơ̆ng mnơ̆ng myơr kyua klei soh leh anăn mia êrah anăn ti gơ̆ng ƀăng bhă sang yang, ti pă bĭt kkiêng griŏ knưl, leh anăn gơ̆ng ƀăng jang hlăm wăl ti lam. 20. Diih srăng ngă msĕ snăn mơh ti hruê tal kjuh mlan anăn kyua pô ngă soh leh hŏng klei čhuai amâodah amâo thâo săng ôh. Snăn diih srăng ngă klei bi doh kơ sang yang. 21. Hlăm mlan tal sa ti hruê 14 hlăm mlan anăn, brei diih hdơr mpŭ hruê knăm klei găn, leh anăn brei diih ƀơ̆ng kpŭng amâo mâo kpei êjai kjuh hruê. 25. Ti hruê anăn pô jing khua srăng myơr kyua ñu pô, leh anăn kyua jih jang phung ƀuôn sang hlăm čar, sa drei êmô knô êdam jing mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 23. Êjai jih kjuh hruê knăm brei ñu myơr jih jing mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa kjuh drei êmô knô êdam leh anăn kjuh drei biăp knô amâo mâo anôk jhat ôh, ti grăp hruê êjai kjuh hruê anăn, leh anăn sa drei bê knô grăp hruê pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh. 24. Brei ñu myơr jing mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ sa êphah kơ grăp drei êmô knô, sa êphah kơ grăp drei biăp knô, leh anăn sa hin êa boh ôliwơ kơ grăp êphah. 25. Hlăm mlan tal kjuh, ti hruê 15 hlăm mlan anăn, leh anăn êjai kjuh hruê knăm anăn, brei ñu brei mnơ̆ng msĕ pioh kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh, mnơ̆ng myơr čuh, leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, leh anăn pioh kơ êa boh ôliwơ. Kdrêč 46, êlan 1. Snei klei Yêhôwa Aê Diê lač: Ƀăng jang hlăm wăl ti lam phă ngŏ arăng srăng kđăl êjai năm hruê mă bruă, ƀiădah ti hruê sabat leh anăn ti hruê mâo mlan mrâo ƀlĕ arăng srăng pŏk gơ̆. 2. Pô jing khua srăng mŭt ti adring ƀăng jang mơ̆ng êngao, leh anăn srăng dôk dơ̆ng giăm gơ̆ng ƀăng jang. Phung khua ngă yang srăng myơr mnơ̆ng pô jing khua myơr čuh leh anăn mnơ̆ng ñu myơr kơ klei êđăp ênang, leh anăn ñu srăng kkuh mpŭ ti mbông ƀăng jang, leh anăn ñu srăng kbiă, ƀiădah đăm brei arăng kđăl ƀăng jang ôh tơl tlam. 3. Phung ƀuôn sang hlăm čar srăng kkuh mpŭ ti anôk mŭt ƀăng jang anăn ti anăp Yêhôwa hlăm hruê sabat leh anăn hlăm hruê mlan mrâo ƀlĕ. 4. Mnơ̆ng myơr čuh dŏ pô jing khua myơr kơ Yêhôwa ti hruê sabat srăng mâo năm drei êđai biăp leh anăn sa drei biăp knô amâo mâo anôk jhat ôh. 5. Leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mbĭt hŏng biăp knô srăng mâo 1 êphah, leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mbĭt hŏng êđai biăp srăng jing mdŭm tui si ñu dưi, mbĭt hŏng 1 hin êa boh ôliwơ kơ grăp êphah. 6. Ti hruê mlan mrâo ƀlĕ, ñu srăng myơr sa drei êmô knô êdam, năm drei êđai biăp, leh anăn sa drei biăp knô, jih jang mnơ̆ng anăn amâo mâo anôk jhat ôh. 7. Bi kơ mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, ñu srăng myơr 1 êphah mbĭt hŏng êmô knô, leh anăn 1 êphah mbĭt hŏng biăp knô, leh anăn mbĭt hŏng êđai biăp mdŭm tui si ñu dưi, mbĭt hŏng 1 hin êa boh ôliwơ kơ grăp êphah. 8. Tơdah pô jing khua mŭt, ñu srăng mŭt ti adring ƀăng jang, leh anăn ñu srăng kbiă êlan anăn mơh. 9. Tơdah phung ƀuôn sang hlăm čar hriê ti anăp Yêhôwa kơ hruê knăm bi kčah leh, hlei pô mŭt ti ƀăng jang dưr čiăng kkuh mpŭ srăng kbiă ti ƀăng jang dhŭng, leh anăn hlei pô mŭt ti ƀăng jang dhŭng srăng kbiă ti ƀăng jang dưr. Amâo mâo sa čô dưi lŏ wĭt ti ƀăng jang ñu mŭt leh ôh, ƀiădah grăp čô srăng kbiă kpă ti anăp ñu. 10. Tơdah diñu mŭt, pô jing khua srăng mŭt mbĭt hŏng diñu, leh anăn tơdah diñu kbiă, pô jing khua srăng kbiă. 11. Hlăm klei knăm leh anăn yan bi kčah leh, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mbĭt hŏng sa drei êmô knô êdam srăng jing 1 êphah, mbĭt hŏng sa drei biăp knô srăng jing 1 êphah, leh anăn mbĭt hŏng êđai biăp srăng jing mdŭm tui si ñu dưi brei, mbĭt hŏng 1 hin êa boh ôliwơ kơ 1 êphah. 12. Tơdah pô jing khua myơr mnơ̆ng myơr êngiê kơ Yêhôwa, thâodah mnơ̆ng myơr čuh amâodah mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, arăng srăng pŏk kơ ñu ƀăng jang phă ngŏ, leh anăn ñu srăng myơr mnơ̆ng ñu myơr čuh amâodah mnơ̆ng ñu myơr kơ klei êđăp ênang msĕ si ñu ngă ti hruê sabat. Leh anăn kơh ñu srăng kbiă. Tơdah leh ñu kbiă, arăng srăng kđăl ƀăng jang. 13. Brei diih myơr sa drei êđai biăp mâo 1 thŭn amâo mâo anôk jhat ôh, pioh kơ mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa grăp hruê, grăp aguah ñu srăng myơr mnơ̆ng anăn. 14. Leh anăn brei diih myơr mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ mbĭt hŏng mnơ̆ng anăn grăp aguah, sa kdrêč hlăm 6 êphah, leh anăn sa kdrêč hlăm 3 hin êa boh ôliwơ čiăng bi msah kpŭng ƀhĭ. Anei jing klei mtă kơ klei myơr mnơ̆ng kpŭng ƀhĭ grăp aguah hlŏng lar. 15. Snăn êđai biăp leh anăn mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn êa boh ôliwơ arăng srăng brei grăp aguah pioh myơr nanao mnơ̆ng myơr čuh. 16. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Tơdah pô jing khua brei mnơ̆ng kơ sa čô hlăm phung anak êkei ñu mơ̆ng ngăn dưn ñu, dŏ anăn srăng jing dŏ phung anak čô, dŏ anăn jing ngăn dưn kơ digơ̆. 17. Ƀiădah tơdah diñu brei sa mnơ̆ng mơ̆ng ngăn dưn ñu kơ sa čô hlăm phung dĭng buăl ñu, dŏ anăn srăng jing dŏ dĭng buăl ñu truh kơ thŭn klei bi êngiê. Hlăk anăn dŏ anăn srăng lŏ bi wĭt kơ pô jing khua. Knŏng phung anak êkei ñu dưi djă pioh mnơ̆ng brei mơ̆ng kngan dưn ñu. 18. Pô jing khua amâo dưi mă ôh sa kdrêč mơ̆ng ngăn dưn phung ƀuôn sang, suôt digơ̆ mơ̆ng lăn hma digơ̆. Ñu srăng brei ngăn dưn phung anak êkei ñu mơ̆ng lăn hma ñu pô, čiăng kơ amâo mâo sa čô hlăm phung ƀuôn sang kâo srăng luč ngăn dưn gơ̆. 19. Leh anăn ñu atăt kâo găn anôk mŭt ti djiêu ƀăng jang truh kơ pruê̆ dưr adŭ doh jăk pioh kơ phung khua ngă yang. Tinăn kâo ƀuh sa bĭt anôk ti knhal yŭ adŭ anăn. 20. Ñu lač kơ kâo: Anei jing anôk phung khua ngă yang srăng tŭk mnơ̆ng myơr kơ klei gao klei bhiăn leh anăn mnơ̆ng myơr kyua klei soh. Leh anăn anei jing anôk diñu srăng ăm mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, čiăng kơ diñu amâo ba mnơ̆ng anăn kơ wăl ti êngao ôh, huĭ bi truh klei doh jăk kơ phung ƀuôn sang. 21. Leh anăn ñu atăt kâo kơ wăl ti êngao, leh anăn atăt kâo kơ pă bĭt kkiêng wăl, leh anăn hlăm grăp kkiêng wăl mâo sa wăl. 22. Hlăm pă bĭt kkiêng wăl mâo wăl điêt, 40 heh dơ̆ng, leh anăn 30 heh găn. Jih pă wăl điêt anăn mđơr sơăi. 23. Hlăm lam jŭm dar grăp pă wăl điêt mâo sa pruê̆ boh tâo, mâo kpur ti gŭ pruê̆ boh tâo jŭm dar. 24. Leh anăn ñu lač kơ kâo: Anei jing sang knă kơ phung mă bruă hlăm sang yang srăng tŭk mnơ̆ng ngă yang kơ phung ƀuôn sang. Kdrêč 47. Êa klei bi hlao đoh mơ̆ng sang yang. Êlan 1. Leh anăn ñu atăt kâo lŏ nao kơ ƀăng bhă sang yang. Leh anăn nĕ anei, êa kbiă mơ̆ng ti gŭ mbông sang yang đoh phă ngŏ, kyuadah sang yang ƀô̆ phă ngŏ, leh anăn êa đoh trŭn mơ̆ng ti gŭ djiêu hnuă mbông sang yang tĭng dhŭng knưl. 2. Leh anăn ñu atăt kâo kbiă ti êlan ƀăng jang dưr, leh anăn atăt kâo dar ti êngao ƀuôn truh kơ ƀăng jang ti êngao. Ƀăng jang anăn ƀô̆ phă ngŏ, leh anăn êa kbiă hriê tĭng hnuă. 3. Ñu êbat phă ngŏ djă sa aruăt klei, leh anăn mkă 1000 heh, leh anăn atăt kâo găn êa, êa anăn êlam truh ti kliăng jơ̆ng. 4. Ñu lŏ mkă 1000 heh, leh anăn atăt kâo găn êa, êa anăn êlam truh ti kơŭt. Ñu lŏ mkă 1000 heh, leh anăn atăt kâo găn êa, êa anăn êlam truh ti kơiêng. 5. Ñu lŏ mkă 1000 heh, leh anăn êa anăn jing êa krông, kâo amâo dưi găn ôh, kyuadah êa đĭ leh, jing êlam dưi luê sa hnoh êa krông, arăng amâo dưi găn ôh. 6. Leh anăn ñu lač kơ kâo: Ơ anak mnuih, ih ƀuh leh mơ̆ dŏ anei? Leh anăn ñu lŏ atăt kâo wĭt hlue hang êa krông. 7. Êjai kâo wĭt, kâo ƀuh ti hang êa krông lu snăk ana kyâo ti jih dua nah hang. 8. Ñu lač kơ kâo: Êa anei đoh phă krĭng ngŏ leh anăn đoh trŭn kơ krĭng lăn dap, leh anăn tơdah êa anăn mŭt hlăm êa ksĭ čhŏ mrŏ, êa anăn srăng bi mlih jing êngeh. 9. Grăp anôk êa krông đoh, jih jang mnơ̆ng thâo kpư̆ srăng hdĭp, leh anăn srăng mâo lu snăk kan, kyuadah êa anei đoh phă anăn čiăng kơ êa ksĭ dưi jing êngeh. Snăn jih jang mnơ̆ng srăng hdĭp ti anôk êa đoh. 10. Phung trah yao srăng dôk ti hang êa ksĭ mơ̆ng ƀuôn Êngêdi truh kơ ƀuôn Ênêglaim srăng jing anôk pioh ƀhu ñuăl. Kan ñu srăng mâo lu mta mdê mdê, msĕ si kan hlăm êa ksĭ prŏng. 11. Ƀiădah čuôr leh anăn trăp amâo srăng jing kba ôh, arăng pioh diñu kơ hra. 12. Ti hang jih dua nah êa krông, djăp mta ana kyâo mâo boh ƀơ̆ng srăng čăt. Hla diñu amâo srăng dliu ôh, boh diñu kăn srăng kƀah rei, ƀiădah grăp mlan diñu srăng mâo boh mrâo, kyuadah êa pioh kơ diñu đoh mơ̆ng adŭ doh jăk. Boh diñu pioh jing mnơ̆ng ƀơ̆ng, leh anăn hla diñu pioh kơ klei bi hlao. Knông lăn leh anăn klei bi mbha čar. Êlan 13. Snei Yêhôwa Aê Diê lač: Anei jing knông lăn tui si diih srăng bi mbha lăn jing ngăn dưn ti krah 12 găp djuê Israel. Yôsep srăng mâo dua kdrêč. 14. Brei diih bi mbha gơ̆ mđơr, kâo kat asei leh čiăng brei lăn anăn kơ phung aê diih, leh anăn lăn anei srăng lĕ kơ diih jing ngăn dưn diih. 15. Anei srăng jing knông lăn tĭng dưr mơ̆ng êa ksĭ prŏng hlue êlan ƀuôn Hetlôn truh kơ anôk mŭt ƀuôn Hamat, leh anăn nao truh ti ƀuôn Sêdat. 16. Ƀuôn Bêrôtha, ƀuôn Sibraim dôk ti knông plah wah ƀuôn Đamas hŏng ƀuôn Hamat, truh ti ƀuôn Hasêrathikôn. Ƀuôn anăn dôk ti knông ƀuôn Hauran. 17. Snăn knông lăn srăng dơ̆ng mơ̆ng êa ksĭ truh kơ ƀuôn Hasêrêônôn, dôk ti knông dưr ƀuôn Đamas, mbĭt hŏng knông ƀuôn Hamat tĭng dưr. Anăn jing knông lăn tĭng dưr. 18. Tĭng ngŏ knông srăng dơ̆ng mơ̆ng plah wah ƀuôn Hauran leh anăn ƀuôn Đamas, čar Galaat, leh anăn čar Israel hlue êa krông Yurdan. Diih srăng mkă mơ̆ng knông dưr truh kơ êa ksĭ ngŏ, anăn srăng jing knông tĭng ngŏ. 19. Tĭng dhŭng knông lăn srăng dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Tamar truh kơ êa Mêribak Kades, mơ̆ng anăn hlue êa hnoh Êjip truh kơ êa ksĭ prŏng, anăn srăng jing knông tĭng dhŭng. 20. Tĭng yŭ jing êa ksĭ prŏng mơ̆ng knông dhŭng truh kơ anôk phă hŏng anôk mŭt ƀuôn Hamat, anăn srăng jing knông tĭng yŭ. 21. Snăn brei diih bi mbha čar anei hdơ̆ng diih tui si phung găp djuê Israel. 22. Brei diih bi mbha čar anăn jing ngăn dưn kơ diih pô leh anăn kơ phung tue dôk ti krah diih, leh anăn kkiêng leh kơ phung anak ti krah diih. Brei diih yap diñu msĕ si phung anak êkei čar pô hlăm čar Israel. 23. Mbĭt hŏng diih arăng srăng bi mbha ngăn dưn kơ diñu ti krah phung găp djuê Israel. 24. Hlăm ya phung găp djuê pô tue srăng dôk, tinăn yơh brei diih bi kčah ngăn dưn kơ ñu, Yêhôwa Aê Diê lač. Kdrêč 48, êlan 1. Anei jing anăn phung găp djuê dơ̆ng mơ̆ng knông dưr mơ̆ng êa ksĭ giăm ƀuôn Hetlôn truh kơ anôk mŭt ƀuôn Hamat, truh kơ ƀuôn Hasarenon dôk ti knông dưr ƀuôn Đamas, phă hŏng ƀuôn Hamat, leh anăn nao mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ, pioh kơ phung Dan sa kdrêč. 2. Sô̆ hŏng lăn phung Dan, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ, pioh kơ phung Aser sa kdrêč. 3. Sô̆ hŏng lăn phung Aser, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ, pioh kơ phung Naptali sa kdrêč. 4. Sô̆ hŏng lăn phung Naptali, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ, pioh kơ phung Manasê sa kdrêč. 5. Sô̆ hŏng lăn phung Manasê, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ, pioh kơ phung Êphraim sa kdrêč. 6. Sô̆ hŏng lăn phung Êphraim, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ, pioh kơ phung Ruben sa kdrêč. 7. Sô̆ hŏng lăn phung Ruben, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ, pioh kơ phung Yuđa sa kdrêč. 8. Sô̆ hŏng lăn phung Yuđa, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ srăng jing kdrêč diih pioh mdê, 25.000 giê mkă găn, leh anăn dơ̆ng mđơr hŏng kdrêč pioh kơ sa phung găp djuê. Mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ mbĭt hŏng adŭ doh jăk ti krah kdrêč anăn. 9. Kdrêč diih srăng pioh mdê kơ Yêhôwa srăng mâo 25.000 giê mkă dơ̆ng, leh anăn 10.000 giê mkă găn. 10. Anei srăng jing klei bi mbha pioh brei kơ kdrêč doh jăk. Phung khua ngă yang srăng mâo sa kdrêč arăng bi mbha mkă leh mâo 25.000 giê mkă tĭng dưr, 10.000 giê mkă găn tĭng yŭ, 10.000 giê mkă găn tĭng ngŏ, leh anăn 20.000 giê mkă dơ̆ng tĭng dhŭng. Mâo adŭ doh jăk Yêhôwa ti krah kdrêč lăn anăn. 11. Anei srăng jing kdrêč djŏ kơ phung khua ngă yang pioh brei jing doh jăk, phung anak êkei Sadôk, phung kiă kriê leh bruă kâo, amâo klah đuĕ ôh tơdah phung ƀuôn sang Israel klah đuĕ leh, msĕ si phung Lêwi klah đuĕ leh. 12. Kdrêč lăn anăn srăng pioh kơ diñu sa kdrêč mdê mơ̆ng kdrêč doh jăk hlăm čar, sa anôk doh jăk hĭn, sô̆ hŏng lăn phung Lêwi. 13. Sô̆ hŏng lăn phung khua ngă yang, phung Lêwi srăng mâo sa kdrêč bi mbha 25.000 giê mkă dơ̆ng, leh anăn 10.000 giê mkă găn. Tuč dơ̆ng srăng jing 25.000 giê mkă, leh anăn tuč găn mâo 20.000 giê mkă. 14. Diñu amâo dưi čhĭ amâodah bi mlih sa kdrêč lăn anăn ôh. Diñu amâo dưi brei phung mkăn dôk hlăm kdrêč lăn jăk hĭn hlăm čar, kyuadah gơ̆ jing doh jăk kơ Yêhôwa. 15. Lăn ăt dôk 5.000 giê mkă găn, leh anăn 25.000 giê mkă dơ̆ng srăng pioh kơ anôk ngă ƀuôn, kơ anôk ngă sang, leh anăn kơ anôk kdrăn rơ̆k. Ti krah lăn anăn arăng srăng mdơ̆ng ƀuôn. 16. Anei srăng jing klei mkă ƀuôn tĭng dưr 4.500 giê mkă, tĭng dhŭng 4.500 giê mkă, tĭng ngŏ 4.500 giê mkă, tĭng yŭ 4.500 giê mkă. 17. Ƀuôn srăng mâo lăn hma, tĭng dưr 250 giê mkă, tĭng dhŭng 250 giê mkă, tĭng ngŏ 250 giê mkă, leh anăn tĭng yŭ 250 giê mkă. 18. Dơ̆ng lăn ăt dôk hlue kdrêč đoh jăk srăng mâo 10.000 giê mkă phă ngŏ, 10.000 giê mkă phă yŭ, leh anăn lăn srăng hlue kdrêč đoh jăk. Boh mơ̆ng lăn anăn srăng jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ phung mă bruă hlăm ƀuôn. 19. Phung mă bruă hlăm ƀuôn mơ̆ng jih jang găp djuê Israel srăng ksul lăn anăn. 20. Kluôm kdrêč diih srăng pioh mdê anăn srăng mâo 25.000 giê mkă mđơr dơ̆ng găn si thâo hmô kdrêč doh jăk mbĭt hŏng kdrêč lăn pioh kơ ƀuôn. 21. Lăn ăt dôk jing dua nah kdrêč doh jăk leh anăn kdrêč pioh kơ ƀuôn srăng pioh kơ pô jing khua dơ̆ng mơ̆ng 25.000 giê mkă mơ̆ng kdrêč doh jăk phă knông ngŏ, leh anăn phă yŭ mơ̆ng 25.000 giê mkă truh kơ knông yŭ hlue kdrêč kơ phung găp djuê. Kdrêč anăn srăng pioh kơ pô jing khua, kdrêč doh jăk mbĭt hŏng adŭ doh jăk sang yang dôk ti krah. 22. Leh anăn kdrêč pioh kơ phung Lêwi, leh anăn kdrêč pioh kơ ƀuôn srăng dôk ti krah kdrêč pioh kơ pô jing khua. Kdrêč pioh kơ pô jing khua srăng dôk plah wah lăn phung Yuđa leh anăn lăn phung Benjamin. 23. Bi kơ phung găp djuê ăt dôk, mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ pioh kơ phung Benjamin sa kdrêč. 24. Sô̆ hŏng lăn phung Benjamin mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ pioh kơ phung Simêôn sa kdrêč. 25. Sô̆ hŏng lăn phung Simêôn mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ pioh kơ phung Isakar sa kdrêč. 26. Sô̆ hŏng lăn phung Isakar mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ pioh kơ phung Sabulôn sa kdrêč. 27. Sô̆ hŏng lăn phung Sabulôn mơ̆ng tĭng ngŏ truh kơ yŭ pioh kơ phung Gat sa kdrêč. 28. Sô̆ hŏng lăn phung Gat, phă dhŭng knông lăn srăng nao mơ̆ng ƀuôn Tamar truh kơ êa Mêribat-Kadês, mơ̆ng anăn hlue hnoh êa čar Êjip truh kơ êa ksĭ prŏng. 29. Anei jing lăn diih srăng bi mbha jing ngăn dưn ti krah phung găp djuê Israel, leh anăn anei jing kdrêč diñu mdê mdê, Yêhôwa Aê Diê lač. Ƀăng jang leh anăn anăn ƀuôn. 30. Anei srăng jing anôk kbiă mơ̆ng ƀuôn, tĭng dưr arăng mkă mâo 4.500 giê mkă. 31. Tlâo boh ƀăng jang: ƀăng jang Ruben sa, ƀăng jang Yuđa sa, leh anăn ƀăng jang Lêwi sa. Arăng bi anăn ƀăng jang ƀuôn tui si anăn phung găp djuê Israel. 32. Tĭng ngŏ arăng mkă mâo 4.500 giê mkă. Tlâo boh ƀăng jang: ƀăng jang Yôsep sa, ƀăng jang Benjamin sa, leh anăn ƀăng jang Dan sa. 33. Tĭng dhŭng arăng mkă mâo 4.500 giê mkă. Tlâo boh ƀăng jang: ƀăng jang Simêôn sa, ƀăng jang Isakar sa, leh anăn ƀăng jang Sabulôn sa. 34. Tĭng yŭ arăng mkă 4.500 giê mkă. Tlâo boh ƀăng jang: ƀăng jang Gat sa, ƀăng jang Aser sa, leh anăn ƀăng jang Naptali sa. 35. Jŭm dar ƀuôn srăng mâo 18.000 giê mkă. Anăn ƀuôn mơ̆ng anei kơ anăp srăng jing Yêhôwa dôk tinăn.